Күөрэгэйдэтии уонна хаастатыы оҕоро курдук. Ити сапка биһиги оҕоруону эбэр курдук киһи. Сөп. Аны Обычно бу туох эмит композициями толорон иһэллэр оҕолор, онтон түргэн баай тардыыга киирэллэр да, ити үгэс тардыыга. Диэҥҥэ түһэллэр да. Ити уже аныгылыы тарды буолар. Инники киилэрдин даҕаны ити аныгылыы тарды диэн ааҕыллар. Ону хас биирдии дьүүллүүр сүбэ ону холобур бэлиэтээн истэр да. Бу тэтими хомуска Альбина Дегтярева киллэрбитэ да. Именно бу сылгы ат сүүрэрин тэтимэ буолар да. Ол иһин маннык тардыыны үгэс күрэххэ киллэрдигит даҕаны, по идее, эһиги положениеттан тураан хаалаҕыт да? Ол аата эһиги оҕолор композицияларгыт кыттыыгыт баала намнан биэрэр да? Намтаан биэрэр. Ити эҕэрийии диэниэн тааһаттыҥ сөп. Ити эҕэрийии Иван Егорович Алексеев систематыгар баар. Ох, эҕэрийии диэн арый атын. Бу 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 тардыыны именно бу тэтимнээх тардыыны хөп туох Дегтярева бэйэтэ туох эрэ диэн туспа ааттыыр. Эҕэрийии буоллаҕына туох арый да иһин биир уоскулан холку тардыыга тутталлар дии. Уопсайынан ити табыгыры эмиэ араартыахха наада да. Иван Егорович киллэрбит табыгыра, онтон ити сэбиэскэй кэмигэр туттар табыгырдара арый да эмиэ холку, спокойнай этэ да. Онтон бу табыгыранан эһиги түргэн тэтими биэрэр буоллахтына, да, ити уже аныгылыга киирсэр. Тоҕо диэтэр, тоҕо биһиги маннык араара-араара ырытабыт да? Хим бир бу музыка, хомус тардыыта музыка буолар буоллаҕа дии. Онтон музыкаҕа хайа ханнык баҕарар музыкаҕа араас жанрдар бааллар, да? Ханнык баҕарар даҕаны культураны ыллахха, холобур нууччалыы ыллахха традиционнай нууччалыы фольклора эмиэ туох соҕус уратылаах, онтон аныгылыы музыка олох атын буолар, да? Тэтимнэрэ да араас, матыыптара да араас, да? Холобур, бу түргэн матыыбы эн биэрэр буоллаххына, эн уже атын жанрга көһөн хаалаҕын, да? Ол иһин итини чуолкайдык арартыахха наада. Бастатан туран салайааччылар, руководителлэр да оҕону үөрэтэр буоллаххытына, ити жанрдары эмиэ араарарга үөрэтиэххитин наада. Да? Холобур, билигин мин үгэс тардыыны толорор буоллахпытына, мин определенный принциптары тутуһуохтаахпын диэн кинилэргэ өйдөбүл үөскүөхтээх да. Онтон мин тугура абстрактнайы дуу, аныгылыыны дуу түргэн, түргэн тэтимнээҕи туруору буоллахпытына, дьэ онно именно барыта түргэн, күүстээх тыыныылаах и так далее буолуохтаах диэн. Туох барыта логикалаах, да, жанр барыта, музыка жанра барыта логикаттан, определенный логикаттан үөскүүр, да. Холобур, атын да инструменнарга оонньоотоххо, да, холобур, бу гитараны ыллахха, ааспыкка мин эмиэ бу холобур курдук аҕалбытым дии. Бу гитаранан мин лиричнэй ырыаны оонньуохпун сөп. Ол эбэтэр лиричный диэн тугуй? Ол аата определенный логикалаах музыка эмиэ. Да, барыта холку, наҕыл, тэтимнээх, нотаҕа-нотаҕа переходтар барыта бу маннык плавнай соҕустар. Онтон мин рок-музыканы оонньуур буолуохпуна, ити же гитаранан, да? Мин дьэ күүстээх тэтимнэри биэрэбин, аҕыйах нота хардыылара аҕыйах буолар, да, үксэ онно акцена, суолтата барыта тэтимҥэ барар, онно и так далее. Өйдөнөр дии. То же самое хомуска. Биһиги үгэс тардыыны толору буоллахпына. Конечно, сыыйа тардыы куруутун бытаан буолбат, да? Куруутун сыыйаллан испэт, да? Эмиэ түргэн түгэннэрдээх буолар. Гынан баран суолтата онно сыппат. Суолтата именно наҕыл, холку, бытаан соҕус туохха настроениеҕа, атмосфераҕа бар, да? Сөп, эмиэ өйбүттэн көтөн хаалла. Ыйытыылар бааллар да? Эбэтэр пожелание, еще тугу этэрбин. Просто тиэмпэтин, ритмин түргэтэтиигин эн ону араардын эрэ. Охсуу бытаан тиэмпэ, ортоку тиэмпэ уонна түргэн тиэмпэ ритмическэй. Ол онтугатын эн ити араардын. Ол гынан баран, конечно, былыр барыта бытаан, наҕыл намчы буолар этэ. Ол иһин итиэн бытааҥҥа олоҕура сатыыгын, былыргылыы сыыйа кууга. Ити хааллар итирдик сөп. Онтон туран современныйга буолла, конечно, джаз, рок музыкаларга барыта современный музыкаҕа уонна хомус музыкатыгар барыта ритмэ, темпэтэ түргэн. Вот да. Ол иһин итиэн современныйга итилэри киллэрэ сатаатым. Сөп, дьэ хорошо. Итинтигэр арыы үөрэниэххэ наада оччоҕуна оҕолор. Ритмический рисуногын хороҕо бытаан, хороҕо түргэн буолар дии. Ырыа буоллаҕына холобура тэтимэ эмиэ тус-туспа. Дэгиэрэҥ ырыаҕа эмиэ тус-туспалыыбыт ээ биһи. Дэгиэрэҥ ырыаҕа две четверти. Дэгэрэн дэгэрэн Размером эти дэгэрэн тардыы диэн араараллар дии хомуска. Оннук статьялар бааллар. Тоҕупсайынан бу үгэс хомус тардыыта, да, бу ырыаны тойугу кытта үксэ ыкса ситимнээх буолар, да. Биһиги бу бүлүлүү сыйа тардыы холобур оһуокай матыыгы тэтимигэр, да, олоҕуран тардыллар. Холобур бу иһитиннэрим дии. Бастаан ыллаан иһитиннэр эрэ оһуокай матыыбын Бүлүүкэни. Ох, бу кэнтэн ыллаан иһитиннэр. Бастаан хомуһу истиннэрэ. Дьэрэ, бастаан хомуну тыатаан. Диэн буолар. Оҕокай матыыбын иһиттигит? Хо кайдыра хуа кый хэ кайдыра хия кый чэйин чэйин чэ кыйдыр и так далее, да? Ити тетиме, ити матыыба бу манна основной базата буолар. Да, ити туох көтөр туох тардыытын иһитинэн көрдөрдүм дии. Эмиэ бу базовый дорҕонноох буолар. Манна буоллаҕына биир эрэ дорҕоон буолбакка именно тэтимэ бэйэтэ база курдук баар да. Музыкальная фраза диэн. Ол основной структураҕа биһиги дьэ араас эмиэ бу сапка курдук араас оҕуруолары, хоронкалары эбэн биэрэбит да, красотаны эбэн биэрэбит. Сөп? Ону кытта ити дэгэрэн тардыы баар диэн эппиттин. Дэгэрэн тардыаттан арый да бу маннааҕар сыыйа тардыытааҕар быдан түргэн тэтимнээх буолааччы. Тоҕо диэтэр ити ырыаны кытта ситимнээх диэбитим дии. Холобур, ырыаҕа тойукка эмиэ музыковедтар дьиэрэтии ырыа диэн араараллар. Ол эбэтэр ити олоҥхо ылланар тойук ырыата барыта дьиэрэтиинэн толороллор дии. Онтон дэгэрэн тардыы диэн, дэгэрэн ырыа диэн бар дии. Ол эбэтэр онно киирбэт арый да чэпчэки настроениелаах түргэн арый да нык түргэн тараҕан тэтимнээх ырыалар дии. Чэ бары биэркэ билэбит. Норуот ырыалара. Ити тэтимнэргэ олоҕуран биһиги тардар буоллахпытына, в принципе, ону дэгэрэн тардыы диэн, диэн ааттыахха сөп да. Холобур. Ханнык эрэ матыыба иһиллэр да? Үүрүмэччи маҥанатта. Үүрүмэччи маҥанат. Сөп. Ол курдук. Холобур, чэ, конечно, билиҥҥи күннэргэ биһиги үксэ именно сэбиэскэй кэмигэр айыллыбыт ырыалары толоробут да, ону народ ырыалара диэн ааттыыбыт. Ол барыта ыры үксүтүн ааптардара тиэкиһин ааптардара биллэр, уонна матыып ааптара эмиэ хороҕор биллээччи да. Хоро үөрэмэччи маҕанаат күннүк урастыырап тылларыгар матыыбын ким айбытын өйдөөппүн, баҕар норуот матыыба иннин по-моему хуруйааччы бар да. Гынан баран ити мааран эппитим курдук сэбиэскэй да кэмигэр туох олох условията уларыйан хаалбыт да биһиги хахаларга былыргы кэмигэр буоллаҕына ааптар тугу эмит хим биэрити норуот хайа ханнык баҕара норуот ырыатыгар хаһаан эрэ хаһаан эрэ былыр ханна эрэ бастакы ааптар баар этэ. Просто кини бу Радио, хаһыат, письменность суох буолан кини ааптарствота умнуллан хаалбыт да. Бэйэтин кэмигэр дьон, конечно же, өйдүүр этэ. Бу киһи ылан саҕалаабыт этэ диэн ханнык эмит ырыаны, да. Но в принципе дореволюционный ырыалары биһиги хомойуох иһин мөлтөхтүк билэбит, да. Аҕыйах ырыаны толоро сылдьабыт. Оннооҕор иһин бир онно ааптарды биллэ сылдьаллар, да. Именно маннык анонимный соҕус норуот ырыалар биһиэхэ аҕыйахтар. Вот. Оннук ырыалары биһиги матыыптары толорор буоллахпытына, дэгэрэн тардыы диэн аттыахха сөп, эбэтэр ыллатан тардыы диэн тардыахха сөп, эбэтэр туотан тардыы диэн аттыахха сөп да. Ол эбэтэр биһиги именно бу норуот ырыатын матыыбын таһаарабыт. Онно хас да эмиэ техника өттүнэн көрүннээх буолар да. Дьэ, ол истиили диэххэ саамай сахалартан баһылаабыт киһи Спиридон Шишигин буолар да. Кини ханнык баҕарар былыргы даҕаны, аныгылыы даҕаны соҕус ырыа матыыбын кимнээҕэр үчүгэйдик таһаарар да истибикит буолуо записьтарга да бар истиэххитин сөп интернеккэ бар тыыннаахтык да элбэх киһи истибит буолуохтаах да бу манна биһиги бу оҕолорго артикуляцияны үөрэтэбит дии Холобур, А дорҕоону таһарыахха сөп, О дорҕоону таһарыахха сөп да. Инан баран, холобур, ити А да дорҕоон үрдүтэ араас буолуон сөп да. Ону биһиги хонтуруолуурга бэйэбит да үөрэниэхтээхпит, оҕолору да үөрэтиэхтээхпит да. Холобур, бу көннөрү А да. Үрдүк А. Намыһах. Онтон бу үс основной балаһыанньа. Саамай намыһах балаһыанньата саамай үрдүк онно ортоку дии. Ол ыккардыгар переходной туохтар бааллар. Үрдүк балаһыанньа бар да. Биһиги ону тардарга эмиэ холобур саамай үрдүк балаһыанньатын плавно да аллараатыгар холобур намыһах балаһыанньатыгар түһэриэхтээхпит. Ол ити дорҕоон үрдүгүн биһиги хайдах хонтуруоллуубутуй да? Бу биһиги куолайбыт, бэлэспит туох балаһыанньата эмиэ бу үөһэ аллара хамныыр кыахтаах буолар дии. Холобур биһиги даже куолаһынан хаҥарар буоллахпына аа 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 диир буоллахпытына куолайбыт балаһыанньата уларыйар да. Гынан баран бу хомуска утрированный буолар. Биһи күстээхтик онну эҕиллэн биэрэбит да. А а а Бастаан үөрэнэргэ даҕаны, үөрэтэргэ даҕаны холобур олох именно оннук утрированно биэрэхтээхпит да. Онтон дьэ ити более сглаженный формата кэлиэҕэ. Диэн да. То билигин бу саҥарабын гынан баран хомуска өйдөнөр дьыала саҥата ох биһиэн хонторуубут барытын. Ол именно ырыа матыыбын таһаарарга наада да. Биһи куолайбыт бу активно хамныыр матыыбы таһаарарга как будто биһиги про себя ыллыр курдукпут. Онтон уже ити самое основное ырыы матыыбын таһаарарга. Онтон биһиги холобур күөрэгэй эбэтэр хаастаты ньыматын тутта-тутта ити матыыптары таһаарыахпытын сөп да. Холобур ити үрүмэччи маҥан аат матыыбын күөрэгэйдэн таһаарыахха сөп. Ол курдук хаастаты ньыманан эмиэ таһаарыахха сөп. Онон баран саамай основное бу иһин бир бэлэспэ сытар да. Бэлэһим хамсыырын иһин ити дорҕоон үрдүтэ уорыан иһэр да. Диэн. Анда сити хаастатыыта күөрэгэйэ суох эмиэ тыһатыахха матыыбын. Сөп. Онтон Еще вопрос баар да. Ырыа таһаарар ити норуот ырыатын таһаар. Ата ырыа таһаарарга ырыа тыла иһиллиэхтээх дииллэр дии. Ини туох диэн? Аха, ол эмиэ араас подходтаах буолан да. Аҥардас биһиги ырыа матыыбын таһаарыахпытын сөп. Онтон ырыа тиэкиһин эмиэ ыллыы-ыллыы толоруохтаахпыт диэн дии. Холобур ити кымыс ырыата баар. Мин хаһан эрэ ити Зинаида Николаевна бүгүн эһиэхэ бу лекция ааҕыаҕа. Кини оҕолору миэхэ туохха Тааттаҕа лааҕырга үөрэммиттэрэ. Онно дьэ ити кымыс ырыатын толорорго үөрэммиппит. Обычно ханнык эмит ырыаны толорорго оҕолор аҥардас декламацияны оҥороллор. Да? Толору кымыстаах чорону туох да бу биир нотаҕа матыыба иһиллибэт буолар. Ону буоллаҕына иппилиин быһаарбытын курдук биһи билэһинэн үлэлииргэ үөрэниэхтээхпит да. Толору кымыстаах чорону көтөҕүн дойдубут тугар доҕотторум иһэҕин. В принципе, именно текстэн саҕалыахха сөп, да? Бастаан биһиги көннөрү декламацияны үөрэтэбит. Бастаан оҕо ырыа тиэкиһин үөрэтэр, онтон көннөрү декламациялар да хомуһунан. Туох да матыыба суох. Ол кэнниттэн биһиги болҕомтону бэлэспитигэр уурабыт да. Бу эҕэллэ иһэн именно матыыбыгар чугаһата сатыыбыт. Гынан баран ити биир да сыл холобур, биир үөрэх сыла кылгас, особенно оҕоҕо, да. Улахан да киһи хас да сыл иһигэр сразу үөрэммэт, элбэх практика, элбэх дьарык наада манна. Онтон ити бэлэһи баһылаатахха уже андас тыла суох тыһатыахха сөп да. Онно ол сайынан холобур ити дэгэрэн тардыы диэн этэн ааспыппын дии. Ханнык эмит биир эрэ ырыаны толоруохха сөп да. Обычно биһиэхэ наһаа поппурины сөбүлүүллэр. Онон баран холобур биир ырыаны толорорго араас-араас ньымалары тутта-тутта бастаан холобур Бастаан матыыбын биэрэбит, онтон биир куплеты тыалынан толоробут, онтон холобур проигрыш курдук ити матыып туохтарын туруорабыт, киллэрэн биэрэбит да. Сөп. Өйдөнөр ини, да? Өссө биир ыйытабын. Ити хомустуу хомустуу ырыаларын тыла иһиллээччи дьэ тэҥҥэ ыллаһааччылар дьэ. Ол Туох диир? хайдаҕай олуона олуона баайтык көстөрдө. Хомус тарда тураннар тэҥҥэ же ырыатын ыллыыллара иһиллэр. Ыллыыллар конкретно. А, хомус нөҥүө ыллыылларын да. Хомус тарда тураннар ыллыыллар. Диэн да. Оннук аһа. Аа. А то оннук да холобур по крайней мере советский кэмигэр тардар дьон хомусчуттар баар этилэр да. Оннооҕор ити маарын толору аатын өйдөөппүн, к сожалению, Птицына диэн эмээхсин баар этэ Мэҥэ Хаҥаласка. Кини оннук тардар этэ диэн Иван Егорович кэпсээччи. Уонна ити Эдуард Ефимович Алексеев элбэх киһини записьтаабыт музыковед Хаҥалас улууһугар оннук эмиэ толорор эмээхсини записьтаабыта. Да? Эдуард Ефимов, эй, Эдуард Ефимович Алексеев сайтыгар ол запись баар. Эдуард Алексеев сайт диэн Гуглга суруйдаххытына кини сайтын булуоххут. Киирэн көрөөрүн, сүрдээҕин интэриэһинэй элбэх материаллардаах сайт кини научнай үлэлэрэ, записьтара онно то барыта да буолбатар, ну, элбэх материал баар онно. Эркин Павлович, ити Иван Егорович статьятын ханна бэчээттэммитэйэн бар диэбитиҥ дии. Иван Егорович статьята туохха Варган оҕон аҕыс сыллаах конференция сборнигар бар Варган диэн. Мин саҥа статья буоллаҕа диибин. От күөх дьүһүннээх кинигэ. Билигин буоллаҕына бу буквально бу күннэргэ биһиги музейбыт таһарбыт Евдокия Павловна үлэлэспит Иван Егорович хомуурунньуга тахсыахтаах. Куйаартан кутуллар дорҕооннор диэн, по-моему, уже этэ сылдьыбытым ол кинигэ туһунан. Иван Егорович бу, по-моему, 60 сыл иһигэр хомус туһунан суруйбут статьялар барыта бүтүнүү онно киирэн, киирэн биэрдилэр. Да? Отору ити кинигэ тахсыаҕа, презентацията буолуоҕа, уонна атыыга эмиэ тахсыахтаах. Так что следите за новостями. Үчүгэй. Сөп, бириэмэбит хомойуох иһин бүттэ. 5 мүнүүтэ перерыв уонна Артур Нюргустанович Семенов эһиэхэ 11 аҥаарга ровно аныгыс паараны биэриэҕэ. Чатка ыйыппыттар, эҕирийии ньыматын көрдөрүөххүт да дии. Эҕирийии диэн, эҕирийии диэн оттон эҕирийэн, салгыны эҕирийэн иһиэххит буоллаҕа дии. Салгыны эҕэрийэн иһэҕит көннөрү да а то араас тэтимнээх ити гыныахха сөп да эмиэ холобур көннөрү уһун эҕэрийии эбэтэр хаста даҕаны мин кылгатаммын тэтим биэрэбин да Сөп. Тоһорохтор этэллэр дьэ эҕэрийбэккэҕит наоборот эһиги таһаарыахтааххыт ити эҕэрийээһин сыыһа оонньуу диэн биир ханныгар халайааччы диэн конкурстарга инник кытталлар ити сыыһа дии хайаабыт уступайдаабыт ити туоҕа эбитэ буолла. Ким оннук диэбитий? Олсайынан тыыныы, тыыныы туох естественный соҕус буолуохтаах да? Күүскэ тыыныы бу именно бу уос аттыгар үгэс тардыытыгар редко туттуллар да бу основном биһи испитинэн. Тыынабыт дириҥник да? Мин аҥардас наар эҕирийэ сырыттахпына эбэтэр наар салгыммын таһаара сырыттахпына хайдах тыыныахпыный? Киһи бу салгыны киллэрэ таһаара тыынар буоллаҕа дии. Хомуска Онон муунан тыыныахтаах үгүн уонна типа ол хомус через тыыныахтаах үгүн диэн дьэ дойҕохтообуттаах биир Кини современная эппитэ буолуо, современный эҕэрийин. Түргэн ритмнээҕи. Ону эппитэ буолуо, били Дегтяревалаах диэни. Ону эппит Үгэс буолуохтаах. тардыга тыныы баар Олор буолла. былыргы киирбэттэр. Эн тыммакка тыммакка эрэ аата хайдах хомустуохпунуй? Тыыны хаайан баран, конечно, аҕыйах кэмҥэ хомустуохха сөп. Бу тыыным бүтэн хаалар, да? Манна либо мин мунну через тыынабын, Холобур, ити күөрэгэй хаастаты ньыматын туттар буоллахпына, эбэтэр ити ити уже ньымаларынан мин матыыбы таһаарар буоллахпына, да? Гынан баран ити сыыйа тардыыга тыыныы активно баар. Оо, эҕэрийии кэллэ. Хайдах Былыргылыы эҕэрийии. Вот хомус тылынан через эҕирийэххэ сөп диэн анаҥардастыы муннун эрэ буолбакка диэн дуо? Ону Эҕирийэххэ сөп бөҕө просто ньыматтан тутулуктаах. Баҕар ол жюри туоҕун туох диэн быһаарбыта буолуо киһи биир строканы ыллаан баран тыынара ордук мелодияны таһаарар. Холобур эн тылын ортотугар тыыннаххына искажение звука буолар оһот бите буолуо. А, то баҕар онно эппиттэрэ буолуо, аха. Именно ити матыыбы таһаарар буоллаххына билигин мин айаҕынан через тыыммаппын, да, муннунан тыына турабын. Бу ону хайдах гынабытый да? Хомуһу айахпытын атан биэрэбит, Уонна муннуну через тыынабыт, да? Маннык үөрэтэбит оҕолору. Ол кэмигэр биһиги бу күөрэгэй ньыматын оҥорорго үөрэтэбит, да? Да? Куолайбыт параллельно муннун тыыныны кытта үлэлииргэ үөрэниэхтээх. Оччоҕо бу дорҕоон ыраас буолар, да? Күөрэгэй уонна Онтон бу күөрэгэйгэ айаҕынан через тыыннахпына Иттийэн хаалар дорҕооно. Бу момент эпиттэрэ буолар. Оннук. Уонна тимин туоҕу тиэхпин баҕарабын, Эркин Павлович. Ити наар этэллэр дии, учталлар дьэ буһуйааччылар сыыһа үөрэтэннэр дьэ тыыныыны буккуйааһын игин диэбит курдук. Ити мин санаабар жюрилар эмиэ улахан сыыһаны-алҕаһы таһаараллар, тоҕо этэргин традиционнай ньыманан оонньооһун диэн буолар уонна дьэ ким төһө ойуһутан оонньуура дьэ ким төһө аҕалыыра, ким төһө түргэнник табыгаратара дьэ ол сыаналанар буолан хаалар дии. Ол иһин вынужденно олор оннукка тардыһар буолаллар. Бэйэлэрэ айан оонньооччу олор. Таах норуот ырыатынан дьэ оонньообукка эмиэ онолуйан бардылар аата бытаанын аата нуутунайын диэн буолар. Биһи холобур инникитин ити традиционнай ньымаларбыт хаалыахтарын баҕарар буоллахпытына Наар традиционнай ньымаларга олох туспа компетентнай жюрилар уонна оннук же оонньуур ирдиэххэ наада. То ити ханнык баҕарар куонкурустарга биһиги элбэхтэ сылдьар буоламмыт өрүү кэтээн көрөбүт. Төһөнөн тыастаах-уустаах да оччонон кыайар таххаллар. Тоҕо инник буолуохтааҕый холобур традиционнай ирдии олорон. Ол иһин биһи эмиэ вынужденно оннук диэки араас Тыыныыны да киллэрэн ылабыт, араас охсууну да киллэрэн ылабыт. Бу оҕолор сатыыллар эбит диэбит курдук. Ону эмиэ учуоттуохха наада. Ханнык баҕарар күрэх олох туспа оҥоруохха наада. Ханнык баҕарар күрэх хим бир туох человеческий фактордаах буолар да. Хим бир ханнык баҕарар дьүллүүр хүбэ, ханнык баҕарар тэрийээччи идеальный буолбат. Хим бир бары туспа-туспа соҕус көрүүлээхтэр. Ол иһин онно проблемалар баалар конечно. Ханнык баҕарар конкурска оннук музыка өттүгэр да буоллун, изобразительное искусство да өттүгэр буоллун. Оннук түгэннэр химмис баар буолаллар да. Ону суох гынар баҕаттан холобура билигин эһиги постоянно кини үлэлии сылдьыахтааххыт. Семинардаргыт, лекциялэргит итиннэн ырыттаахай Үлэлии эбит уран туран үлэлиэхтээххит. Потому что былыргылыы сыыйа-куга хомуһун кытта звучаниета, интонацията олох атын ээ. Современный хомуһун олох атын. Оннук отто. Былыргы хомус тыа олох атын. Симикти симик буолар. Гынан баран хомус эмэ миэстэҕэ турбат буоллаҕа дии. Билиҥҥи киһи вкусовой Дьиҥнээх сыыйа тардыы, дьиҥнээх сыыйа тардыы былыргылыы хомуска таххыан наада. Мин кими ыҥыра бардым. Артур Ньугустановиһы. Эмиэ манна кэлэр буолла кэлбэтин. Олох иһиллибэт. Бу микрофон үлэлээбэт. Үчүгэй үчүгэй микрофоҥҥа бардым. Дальше баран иһиэххэ. Барабыт барабыт. Өтүн миэхэ. Тохтуу-тохтуу кэлэр. Чэ, төһө кыалларынан түргэн соҕустук бириэмэни таппаккабыт баран иһиэххэйин. Аа, ол бу арас диэбэккэбит истэ истэ барабыт связь биһигиттэн тутулуга суох. Ол иһин салҕыыбыт. Артур Ньургустанович билигин эһиэхэ бэйэтин лекциятын практикатын саҕалыыр. Оннук. Колледжтан аҕалаабат да мантан кэлэр да. Үтүө күнүнэн. Зугун бара-бара кэлиэҕэ дьэ. Билигин сордоон аҕай биэрдэ. Тугу да истибэтибит биһи холобура. Наһаа үчүгэйдик тыаһатта Эркин Павлович быһылаа биһи тугу да истибэтибит. Онон билигин бары билэргэ курдук сетьпит оччото суох. Хантан да таҕыстахпына иһин биир инники иһиллиэҕэ. Оттон Билигин манна куоракка саамай оптимальное место быһыдьар. Бу Оскутун арыычча биһиэхэ да сирэйгит көстөр гына олорбоккут да олох ыһырбыт дьон курдук ойоҕоскутунан олороҕут дии. Zoom нөҥүө мин биир звук итинник буолар. Камераны Таатар кэрэ сэбэрэҕитин көрөн астыныаҕы. Хомустуубутугар баһаалыста иччи хомустуоххут дуо микрофоҥҥа наһаа чугаһаатаххытын биһиэхэ отой туохтаан хаалар. Хэп. Бэҕэ хэп хомустуубут этэйээриҥ баһаалыста. Темабыт туох диэн этэй умнан кэлсиппин. Биһиэхэ тоҕо көрө олорбоккутуй, ойоҕоскутун олороҕут. Бу камераны маннык устанавливайдаабыттар Мин миэхэҕэ хайаанан организатордарга инниттэн этэрин. Биитикки хайыһыы бидик. Маннык олорон үөрдүм да. Бу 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 дьэ көрдүбүт. Туох диэн этэй? Бу камера хайдахтаана маннык кэлбэт. Составление концертного номера. Аха, аха. Ол турар дии камера. Манна хайдахта кэлбэттээ дии. Аха. Концертного номера. Вот. Бихолана хайалар дии конкурстарга эн обычно номер оҥороччубут дии. Антон билигин булаана биһиэхэ концертный номер диэн баар. Концертный номер диэн ол эбэтэр зритель ирдиир номера. Микрофоҥҥуттан баһаалыста тэйэн биэр наһаа хаттах баҕайыный. Хадьыгыныыр. Аһа. Звугун саҥарар саҥан эмиэ хардьыгыныыр. Наһаа чугас ол иһин. Олох бүгүн табыллымаары гынныбыт. Сыгырдык кытаһыаххайын билин камераны туруруктара. О, микрофону хуа исинник хаҥардаха үчүгэй баҕайы. Тэйиччи олоротой микрофон. Тэйиччи оҕус олорор эбит ойун. Бэҕэһээҥилэр үчүгэй баҕайы иһиллибиттэрэ Иван Егорович. Аа, бээһэ наһаа үчүгэй. Эһу бээһэ диэлэриттэн этилэр бары. Аппаратурата атын буолла бэйэлэрин интернеттэриттэн, Отон компьютериттэн. чону түлүпүөннэригэр киирэн кэпсээтинэрэ лучше. Ити ити туохтара куһаҕан аппарааттара. Дьэ, баһаалыста араастык ырытыһан бүтүөххэйин, Артуру истиэххэйин, атын темаҕа халайан биспэккэ. Иһиллибэт буолла хайдах манна биһи олоруохпутуй? Кэлэҕэй киһи курдук иһиллибэт буолан хаалар. Итак олордубут бот эйин кэтэһэммит көрөн истэ. Кыыһыраары гынным мин эмиэ. Остуол Олох эрэ иһиллибэт. Олох иһиллибэтэ. Остуол эрэ аһаҕар иэн сөп этэ дьиҥэ үчүгэй туруо. Биһи хаҥабыт эһиэхэ наһаа үчүгдүк иһиллэр диэ. Эһи буолла хаҥаҕыт кэлэҕэй киһи курдук быста-быста хаҥарар. Кэлэҕит. Хомуска тыаһа вообще иһиллибэт. Хас да организатордарга ити этэҕит да миэхэ манна этимэн һэ бэҕэт санааларгытын. Бу именно бу туох тематынан эрэ быһарсаххайын. Концертный номер. Концертнай номера биһи зритель көрдүүр эрэ номерын холобура диэн. Зритель буллаҕына биһиэхэ билигин билиҥҥи үйэҕэ тугу көрдүүрүй? Үчүгэйдик иһиллэр да? Иһиллэр курдук. Мгм. Иһиллэр, иһиллэр. Хөп, аныгылыы тэтимнээҕи көрдүүр дии. Бары билэрбит курдук. Холобура, концертарга иһин биир таҕыстахпытына, сыйа таттахпытына, олорор буолааччылар, зрителлэр өйдөөбөтөх байтык көрөн бараннар. Өйдүүр дьоннор өйдүүллэр, онно сыйа тардыыны, холобура, хомус эйгэтигэр сыһыаннаах дьоннор, музыканнар өйдүүллэр. А так боростуой көрөөччү иһин биир хаһан даҕаны хайдах да түгэҥҥэ хайда турар, онно аныгылыыны ирдиир. Хөп, ол иһин концертный номер хайыхпыт Анкайбытыгар буллаҕына в основном кыыс аҥалара, в основном фонограмманан, минусовканан оонньооһун, в основном тэтимнээх оонньуулар буолаллар дии. Ол иһин улаана билигин икки темамын иккиэннэрин холбоон биир тема оҥоробун. Голосовые имитации диэн когда биирин. Оҕоҕо голосовой имитацияны үөрэтии. Син биир оҕолору концертка таһаарабыллаҕа дии. Ол иһин. Маннык диэн холобура этническэй күрэхтэһиилэр буолаллар һэп. Этническэй концерттар буолаллар, этническэй күрэхтэһиилэр международнайдар. Онно иһин биир улахан аҥара музыкалааҕы көрдүһэтааччылара һэп. Мин бэйэм опыппыттан этэбин. Оннук түгэҥҥэ буоллаҕына биһиэхэ мин бэйэм номердарбын хайдах оҥоробунуй концертнай номердарбын. Биһи иһин биир национальнай колориттаахпыт, онно иһин биир бэйэбит национальнай тохторбутун тутуһанабыт сөп. Аныгылыы диэтибит даҕаны харазы барыта аныгылыы буолан хаалыктаах диэн буолбаттах. Барда. Аныгылыы буолан хаалыктаах диэн буолбатах. Хайаан даҕаны ол ыллыбыт даҕаны дискотечнай музыканан аанньаатыбыт диэн буолбатах. Иһин биир национальнай колориппытын угабыт туохпутугар концертнай номербутугар һэ. Концертнай номерга холобура маннык ылан көрдөхпүтүнэ концертнай номердар эти биһиэхэҕэ оттон мин бэйэм Альбина Михайловнаахха үөрэммитим, ол иһин Альбина Михайловнаахха, Варвара Александровналаахха, Вероника Сумлаахха, иһин ол иһин музыкальнай колледжка Айархан школата бар дии, бары билэргэ курдук. Уонна ол школаҕа иһин бир концертнай номеры барытын үөрдэбит. Биһиэхэ буоллаҕына маннык диэн өйдөбүл баар. Номер оҥорорбутугар бары даҕаны билэргит буолуо дии. Киириитэ, сүрүн чааһа, ону түмүк дии. Мына микрофон. А? Үчүгэйдик иһиллэр да? Дара хаҥас. Иһиллэр видео тоҕо көстүбэтий бу? Бу Иһиллэр. камера камерабытын Көстүбэт устубут камерабыт аһи баҕарбыкка кудуманы иннибэр кэлиэхин баҕарабын мин. Айаҕастыы олорохпун баҕарбаппын. Иһиллэр гынан баран көстүбэт. Кэлиэҕэ. Звук кэлэр үчүгэйдик оттон мен туох экран кэлбэт. Хөп, холобура музыкалаах концертнай номер диэххэйин дии. Музыкалаах концертнай номерга ыллыбыт даҕаны били туох энергичнэй музыка буолуохтаах диэн буолбатах буллаҕа дии. Хэпхин бир темалаах буолар дии барта. Тематыгар буллаҕына холобура мин маннык диэн бэйэм талабын. Ханнык эрэ норуот ырыатын талабын, именно темабыттан таһаарабын сөп. Темам буллаҕына миннэрэ улахан аҥардара барта мифологиянан сибээстээх. Хомустарга барта мифологиянан булар этническэй артистарга. Араас дойдуларга даҕаны хайдаххына бэйэлэрин мифологияларын ыланнар номер, музыкальный номер оҥороллор. Ну, мифологиянан ылан хөп түбэһэр дьэ кэллэ дии видеот. Сөп түбэһэр матыыптарбытын көрдүүбүт. Хахалыы атын омук буолбатах. Хахалыы матыыптары ылабыт, онно ол хахалыы матыыптарбытын биһиэхэ билигин билиҥҥи үйэҕэ тохтор диэн бааллар, битмейкердэр уонна диджейдэр, аранжировщиктар диэннэр бааллар. Это музыканы хайыыллар. Хаҥаттаан хаптаан оҥороллор, аныгы аныгы тэтимҥэ ууран биэрэллэр, хөп, холобура норуот ырыаларын. Биттарын эбэн биэрэллэр, хайыыллар. Үчүгэй фонограмма качестволаах фонограмма оҥороллор. Хайдаҕый өссө чугаһатабыт ту хөп буолар дуо? Эмиэ көстүбэт буолла. Көстөр видеобыт. Оһуобай. Үчүгэй буолла. Э, пахай, бара-бара кэлэ. Эптэ. Харазы манна вопростаргытын ыйытан иһин сөп. Иһим. Биги видео ол гынан бара. Холобура битмейкердэр диэннэр бааллар, онно диджейдэр диэн бааллар, аранжировщиктар диэннэр бааллар. Биһи буллаҕына хайыбытый, хайдах гынабытый, бу мин кэнники ханнык конкурска көрбүппүнүй? Ырыһыттар фонограммалары ким эрэ хомсу турар этэ. Онно холобура маннык ылан көрдөхпүтүнэ, бу биһи концертнай номерга уже биһи бэйэбит оҥорбут, таһаарбыт номеру буолуохтаах буоллаҕа дии. Ким эрэ үтүктэн иһин буолбатах. Ол иһин оҥостон оҥотторон иһиэххэ наада дии саныыбын. Атын дьону, атын дьон киэнин ылбакка. Ханнык эрэ международнай күрэххэ Бурятияҕа ханнык эрэ билбэппин кимин, но хаха эртэн сылдьар кыыс хомусчуттар фонограммаларынан оонньуулар этэ. Кимиэхэ оҥоттороҕутуй? Холоро туохха оҥотторобун мин Андрей Тэтим диэн уол баар, Тэтим продакшн диэн кинилэргэ оҥотторобун. Эрдэ буоллаҕына кимиэхэ оҥотторооччубут. Номох диэн эмиэ саха уола баар этэ. Инник аны бары оҥорботтор. Любой фонограммщик, любой аранжировщик оҥорбот. Тоҕо хадна этническэй фонограмманы оҥорор наһаа ыарахан. Станислав диэн битмейкерга оҥотторобун, туохха Санкт-Петербурга оҥотторобун. Инник бартын көрдөтөхпүтүнэ биирдэрэ буолабыт. Син биир маннык КПК-нан конференциялар через үөрэтэллэр, ол онно бэйэлэрин контактарын бир хааларааччылара. Аны таһынан интириэһинэй буолуохтаах зрительгэ дии. Зрительгэ интириэһинэй буоларын курдук иһин биир туох эрэ впечатление хаалларыахтаахпыт. Уонна миэнэ в основном онно звукпунан оонньооһун диэн дии. Холобура любой хомуска оонньуурбутугар холобура маннык наһаа распространенный сыһалардаахтар хэп харахтарга улаана нар биир тэтими оонньоо музыканан оонньууллар. Только биир тэтимник оонньоо оонньоо биир тэтиминэн тарда-тарда тураллар. Ол онкайдара эмиэ туох атын баҕайытык иһиллэр. Тохтук звуктарбытын уларытыахтаахпыт. Холоро биһиэхэ звук диэн бар дии. Туохпутугар резонатордарбытын уларыта-уларыта оонньуубут дии. Кыччатан, улаатынаран, динамикатын күүһүрдэн иһин. Вот. Так, Андрей диэн буллаҕына, билин этиэм. Өлүөхүмэ, Өлөөн, Өлүөхүмэ уола. Андрей Федотов диэн. Ол уолга оҥотторобут. Да билигин хомусчуттар барыта, хомусчуттар улахан аҥара бары киниэхэ оҥоттороллор. Өссө баар Иванов, Игорь Иванов диэн. Номердара бааллар, если что, мииттэн ылаары. Холобура, а звукпутугар звукпут булана маннык тардалар дии музыкалаахтар, онно музыкаларыгар маннык Никогда тураллар, ха? Аны син бир музыкаҕынан ааһан бэйэн эмиэ мастерствоҕын көрдөрүөхтээх буоллаҕыҥ дии. Ол иһин звуккутун эмиэ ким үөрэппитэй артикуляционный диэни ким үөрэппитэ? Ким үөрэптэҕэ? Аха. А, вот, артикуляция бар дии. Чоҕуна маннык тылбынан быһаарыам, помстаабаккабын сөп иһиллэр буоллаҕына. Артикуляция иһин биир куоласпыт курдук хомус эмиэ настраиваемай һэ бэйэбит топпутунан куоласпытынан дии һэ бүтүн бэйэбит топпутунан аппарааппытынан иһин биир настройкалыыбыт хомуһу ол иһин артикуляционные звуки диэннэр бааллар. Холобура артикуляциятын уларытаҥҥыт звуккутун динамикаҕытын эбэн биэриэххитин сөп. Так, өссө биир номер чэ оҥорон көрүөххэйин дии. Нык тын холобура билигин буллаҕына наһаа оннук ол тэтимнээх буолбакка эрээри боростуой чэ туох номер оҥорон көрүөххэ. Наһаа оннук күүстээх туохтаах музыкалаах буолбакка да боростуой в основном приветственный концертный номер диэн буолара буолуо дии. Биир матыып ылабыт сөп. Любой матыып. Мин холобура икки матыыбы. Сөп, хорошо, диэтибит. Икки матыыбы ылабыт сөп. Оһуохай матыыба уонна любой народнай ырыа. Мин холобура инник ылан оҥоробун. Оһуохай матыыбыгар хаҕаланыытыгар син биир музыкалаах, ону манна бэйэм оҥорбут музыкам хатаан ханна эрэ холбонон иһиллэрэ дуу суоҕа дуу. Иһиллибэт баһылаах. Үлэһиттэр кэллэхтэринэ иһитиннэриэҕим. Оһуохай матыыбын киллэрбитим. Манна билим манна тыһатан иһитиннэриэм хөп, ону иһиллэр буллаҕына этээрин, иһиллибэт буллаҕына оттон айыахпыт. Ким эрэ көрдөһүөхпүт. Иһиллэр дуо? Иһиллэр. Ийэҕэ иһиллибэт. Чыычаах оҕотун курдук. Хэп ити холобура туох киириитэ эрэ буллаҕа дии хэп. Кстати, бу Дархаҥҥа оҥотторбутум. Дарханы билэргит буолуо дии, Дархан диэн эрэ үһү. Киниэхэ оҥотторбутум. Киириитигэр инник холобура оһоҕой матыыбынан киллэрэбин. Манна хомуһа суох бу минус бэйэтэ эрэ сылдьар чистайынан хэп. Уонна бүтүүтүгэр ортотун диэкинэн биир эмитэ ырыаны эбэм биэрэбин. Холобур, бу мин бэйэбэр диэн оҥотторботам, бу мин үөрэнээччи диэн оҥотторбутум. Уонна бу манна холобура туох ити норуотун ырыатын матыыба уонна оһуохай эрэ матыыба уонна артикуляционнай үлэлэр. Бүттэ. Ханан эмитэ син биир импровизационнай курдук буолар постоянно биири оонньуу-оонньуу турбаттар ити холобура улартан иһиэхтэрин сөп. Сөп. Кыыл хаҥата, кыыл үөл хаҥата голосовые имитации оҕону хайдах үөрэтэбитий диэн дии. Оҕону үөрэтэр наһаа ыарахан. Раз тэби. Потому что биһи голосовой связкабыт оҕолор голосовой связкалара оннукка пока хайда илик буллаҕа дии. То оҕо гиэнэ оҕо барта кэбирэх. Холобура онно сыыһа үөрэтэн кэбистэхпитинэ кэнэҕэски өттүгэр куолаһа алдьаныан сөп индин. Конкурстарга обычно баар буолааччы. Кыркы оҕолор такаан баранар кыыл хаҥатын таах кутан күһэллэр, онон кэйдэрэ неправильно постановленное диэн буолар. Харазы ыйытан иһэҕит да тугуй хайырбын дальше кэпсиирбин кэпсээн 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 баран манна олоруоҕум. Ол иһин лучше ыйытан иһин. Кыыл хаҥата. Чэ боростуойтан хаҕалаан хаҕалыыбыт сөп. Оҕону үөрэтэргэ иһин биир бастаан распевкалартан связкатын барытын ылытан хайаан баран үөрэтэбит. Ыллыбыт даҕаны ол маннык хаһата диэн кэбиспэппит сөп. Онно холобура маннык дииллэр. Мин хаһан эрэ Биир оҕо үөрэнэ кэлэ сылдьан миэхэ туох диэбитэ: «Ох, учууталым хассын хатаан кэлээр диэбитэ, ол иһин үөрэтэ сатыыбын» диэбитэ. Оннук эмиэ холобура эһиги оҕоҕо срок биэрэн кэбиһэҕит дии. Срок биэрэн кэбиһэр эмиэ куһаҕан. Хатыр булаһаты оһох булаҕа оһох буллаҕа дии. Барылары хайаан даҕаны кыыл хаҥата хатанар диэн буолбатах. Инник доктор уһуйааччылар эмиэ бааллар эбит диэн саһайбытым. Ылытабыт, разогрев голосовых связок оҥоробут, ол кэнтэн хайыыбыт. Оҕо номерга сүрүннээн хас ньыманы биэрэҕиний оҕоҕо? Кыыл хаҥата кыыл хаҥата биир-икки сөп буолар. Наһаа элбэҕи хайаабаппын. Уопсайынан оҕолорго кыыл аҥатын наһаа хайыһатаабаппын сөп, но мин биир билиэхтээхпит буоллаа дии. Холобура, мин бэйэм студеннарбар студеннарым булаан имиэннэрэ оҕолор то есть 18 саастарын туола иликтэр, ата 18 ара саастарын буолуо дуо. Уопсайынан туох улаатар периода мутационнай периода ааспыт былаана хайдах баҕара үөрэтиэххэ сөп. Оттон мутационнай периода ааһа илик буоллаҕына дьэ оо онно ыарахаттардаах. Маны. Оттон уже по мере хатаан истэҕин аайы хаҥа ньыманы үөрэтэн иһэбит холобура мин. Уже оҕоттон тутулуктар индивидуальнай. Хайаан даҕаны ыллын даҕаны бүгүн маны хатыыгын, ахсын маны өртөбүт, өйүүн маны өртөбүт диэн буолбатах. Биир номерга төһө хатыырын концертнай номер. А то вообще опсайынан конкурс булла. Конкурс ата конкурс, конкурска эн бэйэн үчүгэйгин бэйэн тугу хатыргын көдүрөхтааххын. Ол эбэтэр максимум бартын биир номерга уган слав тохтук музыкально грамотно биир номерга бартын уган кибиһиэхтээхтэр. Ол иһин хатыыр нөматын бартын уга хатыыбыт. Ол боростуой атын мин санаабар хатыйаҕа буллаҕына үчүгэйдик үөрэммит буллаҕына киниэхэ ыарахан оһох булар оҕоҕо. Голосовой имитацияны холобура ол чэ мутационная ааста ол кэнтэн төһө баҕара үөрэтиэххэ сөп мутационнай диэн уже олоҕорбут куолаһа буолар оттон төрүт мутационный голоска ыарахан буолар Бэйэбинэн билэбин, мин мутациялыам иннинэ хас даҕаны кыыл хаҥатын хаҥарар этим. Мутациялааппыт кэттэн ол кыллар сүтэн хаалбыттара. Ол иһин уонна плюс өссө куолас алдьанар. Оҕоҕо буллаҕына чэпчэкилэри үөртэбит. Оҕоҕо оҕо куолаһа и так үрдүк, ол иһин в основном үрдүк Хаҕыс тохторо үөртүбүт сөп. Ол эбэтэр көтөрдөр хаҕалара кэҕэ ону үчүгэйдик быһааран этэбит мээлэ-мээлэ иһин биир итэҕэл диэн баар иһин биир ыллын даҕаны мээлээх кыыл хаҕатын онно-манна таһаара сылдьыахтааххын тутунуохтааххын иҥин баар сөп. Ол оннукка холобура Үчүгдүк эрэтэн, үөрэтэн, эрэтэн баран видео үөрэтэбит оҕону. Үчүгэй руководитель ону үчүгэй баайтык быһааран биэрэр. Оҕо. Номердаргын хаалларан хаалларыгым. Туох бүтүүтүгэр, лекция бүтүүтүгэр сөп баҕайытык ханатаарын биэртэлиэм. Холобура, чэ, бастатан туран булана кэҕэ дии. Кэҕэни булана хайдах үөрэтиэхтим? Эмиэ үти үөрэтиэхпит иннинэ разогрев голосовых связок оҥоробут хайаан даҕаны һэ. Потому что он ката любой ыллырбытар даҕаны хайыыбыт да распевкалыыбыт диye оннук курдук. Мин холобура так, эрчиллии распевка Распевканан үөртэбит холобура голосовые связки распевката бааллар дии. Холобура биһиги буллаҕына тойук оһуохай матыыптарынан үөртэбит да. Тональностарынан улаатыннаран иһэбит. Холобура биһиэхэ мин фортепианоҕа распевкалыыбын. Ол иһин фортепианонан в основном хайан биэрэбит. А так, туох диэн баар экстремальная распевка диэн. Экстремальная распевка это когда били уоспутун босхо делают на диэн баар дии. Бу маны алларааттан үөһээ таһаарабыт. Диэтэ. Эдинник хас даҕаны подход, үс-түөрт подход оҥоробут, ол кэлэн өссө ыр буквалар баалар дии. Тылбытын эмиэ инник Эмиэ итинник же алларааттан үөһээ Кстати, ити бие биир кыыл хаҥата сылдьар үөһээҥҥитэ. Араас кыыл хаҥата буолла. Просто голосовые имитации диэн элбэхтэр буллаа дии. Ыарахаттар да бааллар, чэпчэкилэр да бааллар. Голосовые имитация это когда эти ыр букваҕа диэн баар дии. Ханна өтө истибиккит биир тоққа. Холобура биһиги бары эти туоҕу туттабыт сөп, холор хомустуу туран туттабыт. Билигин этээрин дии хомус иһиллэрин иһиллибэтин. Иһиллэр да? Иһиллэр. Иһиллэр. Билигин аанньаан аанньуу тураммын ити р диэни хайыаҕым иһитинэриэҕим антон дальше баран иһиэхпит сөп. Олор итинник Ити бастакы тохпут сылдьар. Ити мээлээх боростуойдары көрдөрөбүн сөп. Ити оҕолорго боростуойдар быдан үчүгэйдик иһиллэллэр. Ыарахан маайалар хадары кыракый баа оҕоторо онно улахан баайтык хайыр. Өссө биир разогрев холобура туох диэм Били маннык туох бар дии, илиибит маннык гынан сылытабыт дии. Это бу простой разогревтар бар, таһа бары билэр, бары билэр тохтор ньымаларбыт сөп. Любой тохха үөрэтэллэр. Музыкальный, музыкальный, музыка урогар үөрэтэллэр этэ. Маны сылытабыт, ааламмыт, туспутун бэйэбитэр ааламмыт, уонна маны гынан баран бу тохтоппутун связкаларбытыгар маннык ууран киирбит. Очоҕону бэйэтэ сылыйар. А то эмиэ хас даҕаны подход оҥоруохха наада эмиэ. Ону таһынан холобура боростуойдарга өссө мин билим аны туга киллэрэбин. Диэн баар. Бу туох мин улар хаҥата диим. Улар хаҥата баһылааҕыттан. Бэйэм да билбэппин тугу тугу хандах хайдах кыл хаҥатын таһаарарбын сөп. Улар хаҥата Холоро маннык уолаттарга бассар. Это кыргыттарга эмиэ бассар, но в основном уолаттар генера тоҕо эрэ мин практикалар быдан түргэнник оҥоһуллар уолаттарга һэ. Барыста уу диибит уонна маннык ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху диэн таһаартарабын оҕолорго һэ. Аны туохпутун иһин биир манан ыгылларын Кэпсээбитим да манан кыыс аҕатын хаҥарабытыгар барытын ыгабыт дии. Халара маннык Салгыны тахсар дуу, ноҕуруот обороҕот дуу? Дьааһыйар курдук позицияны ылабыт. Дьааһыйабыт, дьааһыйдахпытына аллараа түһэн хаалар дии связкабыт. Өйдөөн көрбүккүт да, хаатар бу хаддара Инник бу холоро кадыкпыт бар дии миэхэ кадыгым көрдөрөрө буолду хата. Бу кадыкпыт бар, ону кадык мин чаһайдахпына бу кадыгым аллараа түһэн хаалар. Онно итинник позицияҕа олорор. Ап, Ол аата салгыҥҥын обороҕун дуу, үрэн таһаараҕын дуу номрот үрэн таһаарабын. үрэн да. Диэн оҥораахтаан иин. Ити үрэн таһаарабын дии холоро ху-ху диибин. Просто банан позициям туохпун дьаһайар курдук оҥоробут. Оччоҕуна звукпут барыта маннык округленный буолар. Так, салгыы кыыл хаҥаларын эһи миэхэ ыйыталаһан ыйыталаһан иһэҕит да ханнык кыыл хаҥатын хайыырбын? Эһиэхэ интэриэһинэй буоллаа дии. Кэҕэни хайыгыт? Кэҕэ. Кэҕэни буллаҕына маннык гынабыт. Кэҕэҕэ туохтардаах, нюанстардаах Халгыммытын испитинэн ылабыт. Оннук гынан испитинэн ылабыт уонна преспитин тутан тураммыт испитинэн ыгаммыт үрэн таһаарыахтаахпыт сөп. И в то же время бу голосовой связкабытын барытын күрдэбит. Күрдэбит, то есть манан ыгыахтаахпыт. Син биир күрүрдэхпитинэ биирдэ туохпут связкабыт хайыыр. Эбэтэр буллаҕына ити мин боростуой туон этэбин. А так в основном хайыахтаахпыт, свисток курдук оҥоруохтаахпыт. Ол эбэтэр ти дьааһыйабыт дии. Дьааһыйаммыт дьааһыйаммыт связкабыт барыта маннык свисток курдук буолан хаалта. Онно кук холобура мин оҥоробор маннык кук-кук диибин. Табырсайды кук-кук диибин. Ол онно халгын эбэн биэрэбин маннык ку-ку диэн маны халгыны Хук хук диэн үрэн таһаарабын. Онтукайым маннык буолар. Плюс туоҕум итиннэ буоллаҕына плюс кыргыттар быдан үчүгэйдик хатыыллар. Уолаттарга ыарахан соҕус буолар. А то уже мутациятын ааспыт уолаттарга хэп үөрэҕэ холобура иһин бир музыкальнай үөрэх иһин бир наада. Управление голосом иһин бир наада. Мин холобура маннык суон баайдык хаҥара олороммун голоспун хиннитэн иши таһаарабын. Маннык ху-ху диэбэппин дии. Ху-ху. То есть манан уларытабын голоспун. Оонньуу олорон холоро оннук буолар. Манна уже практика надо оонньуу оонньуу хомуска арба ыллыбыт даҕаны эмиэ хатаан хомуһу кытта голосовой имитацияны хатаан холбообоппут сөп, потому что эмиэ ыарахаттардаах. Кыыл хаҥатын маннык таһаардыбыт, уонна хомуска оонньуу тураммыт таһаарарга эмиэ хорохторго табылааччыта суоҕа. Ити уже практика, ини уже бэйэҕит өсөһөн туран оонньоотоххутуна хатылаа хатылаа буоллаххытына табыллар иһин биир. Кыыл хаҥатта ат кистиирэ ыарахан буолуо дии саныыбын. Оҕолорго атын үөртэххэ үөртэйик буолуо. Диафрагмабыт туох баар тыынар органмытыттан, салгын киирэр органыттан, тыҥабытыттан да барытыттан салгыммытын үрэн таһаарабыт. Голосовой связкабытын күүрдэбит. Онно эмискэ иҥэрийэн салгыны оморон ылабыт. Маннык. То есть халгыны бастаан амарга үөрэниэхтээхпин гынан да бир аҕа бартын маннык ылла даҕаны кистээх кистээх ыллаҕына куолаһа бу ат кистиирэ диэн голосовой связканан чытаҕыт кстати хайдах да гынан улахан да киһи буолун кыракый оҕо да буолун мин биир голосовой связкаатын алчытаҕыт Туох эрэ үчүгэй оҥоро булаханан киһи биир туох эрэ куһааннаах буолар. Холобура итинник сылгы кистээһинин үөрэтэрбитигэр халгыммытын барытын үрэн таһаарабыт. Онно халгыны эмискэ оҥоробут. Ол оҥоробутугар иҥэрийэн маннык гынан оморобут. Диэн эмискэ омордохпутуна бэйэтэ ити үрдүк туохха таххар. Өссө голосовой имитация диэн хайаан даҕаны кыыл хаҥата диэн буолбатах. Ол кыыл хаҥатын хайахтаахпыт чомотох. Есть такие голосовые имитации, которые диэннэр дии. Бары билэрги полу айархаан этинэ бэлэх туттар туоҕа. Холоро көҕүс дорҕоону туран да? Диэн итинник киллэрэр этэ дии. Ити боростуой халгыны маннык эҥэрийэн диэҥҥин. Боростуой тохтор хөп. Бааллар эссе туох? Дьиҥинэн туох элбэх маннык туоҕу өйүн киллэриэхпитин сөп ити блядь северное дыхание или севернай тыыны баар дии маннык ити эмиэ иннэ иннэ же киирэ сылдьар оонньуу тураҥҥыт маннык да дииргит итиннэ эмиэ киирэр туох биэрэр. Өссө ыйыталаһан иһин. Салгынына оонньотууну оборуу таһаарыы диэн салгын оонньооһунун эҕирийии тугун Эҕирийии да. Салгын. Холоро да салгын. Салгынынан эҕирийэн оонньооһун диэн ыйытаатта театр. Оннук курдук. Голосовой имитацияҕа аһалгын. Дьэ. Э, имеется в виду тэтимнээх оонньууну этэҕиттэ. Өйдөөбөтүм. Үчүгэйдик быһараат то любовь. Онто дьэ халгынынан хайааны идибиритэннэр хайыылар батта. Оонньуу таһаараллар батта. Вибрацияны этэр. Инэ даатта. Аха. Ити халгыны оморон үрэн маннык. Быстах-быстах оморон. Хайдах баһаран тэбиний? Тараһаҕынан тыынаҕын. Халгына хачайдаан. Диэн маннык ыт сүүрэн баран һылайан аҕалыыр бытта. Диэн. Вот ол оннук тыынаҕын. Мин ыйытабын. Аха. Концертнай номера төһө өр бириэмэҕэ туруораҕытый? Э, чиэппэр аайы уларыйа сылдьар гынаҕыт дуу, эбэтэр сылы быһа чочуйаҕыт дуу? Э, Ох, аһыатыннык айдаан сылы быһа чочуйаҕыт диэн буолбатах. Чиэппэр аайы хаҥаны диэн буолбатах. Оҕо хатаата даҕаны полностью хатыыр буолуор дылы үөрэтэр. Оттон полностью хатыыр буолуор дылы үөрэтэбит сөп. Полностью хатаатаҕына биирдэ атыҥҥа барабыт. Онкайа оҕоттон тутулуктаах. Индивидуальный подход, индивидуальный план. Оҥорогут болоди индивидуальный план холобура музыкальный музыкальный школаҕа үлэлиир булахтына школаҕа үлэлиир булахтына индивидуальный план оҥоро булуктааххыт. Хас оҕо аайы. Олор оннук Срок биэрбэккин холоро. Оҕо иһин биир туох буллаа дии. Хрупкое создание. Ол иһин оҕо бэйэтэ үөрэтиэр дылы бэйэтэ хатыар дылы биирдэ. Психологиянан иин тут хэбээстээх этиһэ. Билигин требование бөҕөтө баар дии. Холоро ол оннук ыллын даҕаны хайа диэн буолбатах. Биир сылы быһа биир тыл теманы үөрэтэр эмиэ хайдах эрэ буолуо. Усталы көрдөрүүтэ эмиэ баар буолуохтаах ону. Атын меннера холобура Миэтэ меннера төрт сылы быһа үөрэнэллэр. Аны төрт сыл иһигэр хас даҕаны номеры үс төрт номеры полностью чочуйан оҥоруохха сөп. Полностью. Полностью диэн ол эбэтэр Бастакы курстарбар бастаан иһин биир дыханиятын туоҕун эрэ үөрэтэбин. Основно основное эрэ үөрэтэбин. Онно элбэх туох киирбэт. Иккис курс. Итинник барытын инник эбэн иһэбин. Эһиэхэ эмиэ оннук буолуо дии. Кружоктаргыт холобура бастакы, иккис, үһүс, төрдүс класс диэннэр буолуо дии. Кружокка бастакы тохторгыт эмиэ оннук үөрэн хаамай сильнайдаргыт төрдүс иин класстар буолуо. Холобура оннук курдук иин биир. Ыллын даҕаны барыларыгар хайаабаккын. Оҕоттон бэйэттэн тутулуктаах. Өссө тоҕо вопрос баар? 12 биэһин Аха. Ча ыйытылаһан хаал. Публикациялааххын да? Туох? Публикация баар да туох эмит методическай холобур биһиэхэ көмө буолар. Так, публикациялар буллаҕына меннерэ скорее всего ити туох өттүнэн буолбатахтар. Голосовой имитация өттүнэн буолбатах. Миэнэ нотнай өттүнэн. Үлэбинэн нотанан үөрэтэбин мин хомуска ол иһин барыта нота өттүнэн. Холобура, ылан көрөххө, махин биир номер туруораргытыгар эһи хайдах хайаан туруораҕытый бэйэҕит? Били маннык оҕолорго обычно маннык диэн этэбит дии. Үстэ биэ-биэ диэ, онтон түөттэ оннук диэ, онтон биэстэ маннык гын, онтон бырыаны иккитэ хатылаа, манкатын үстэ хатылыахтааххын диэн да. Эһи хайдах гынаҕытый? Оннук, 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 ровно оннук үөрэтэбит. Ровно оннук үөрэтэҕит диэхэп. Ол оҕолоргут биһиэхэ үөрэнэ кэлэллэр хэп уонна тугу да хатаабаппын диэн баран тураллар. Хайдах хатаабаккыт бэйэҕит импровизациялаан аанньаан эдиим. Ол хатаабаппыт. Тугу үөрэппиккитин маннык маннык үөрэппиппит диэн этэллэр үчүгэй баайдык. Тон фегин бартын оонньоон исэйдим. Связкалаан кибиһин онно оонньоон кибин. Просто оҕо бэйэтэ айар, наһаа үчүгдүк айар оҕо бэйэтэ. Анары үчүгдүк айар. Оҕо фантазията диэн үчүг бээ уллаа дии, Бэйэтэ үчүгэй баайдык айан оонньуур, ону просто биһи улахан дьоннор ылан рамкалаа иһэбит уонна маннык оонньуубун, маннык оонньуубун бүттэ, онтон атыннык оонньоотоххо уже куһаҕан диэн өйдөбүллээх буолаалар оҕо. Ото ансамбльга буолуон сөп, ансамбльга. Антон ансамбльга ансамбльга аха ансамбльга ансамблевая игра диэн баар наһаа үчүгэй тема. Дьигинэн наһаа үчүгэй тема. Биһи буллаҕына ол хас даҕаны оҕолоохпут ансамблга онтон така оҕолоохпут барыларын биир гына оонньотобуппут да. Холобура маннык ансамблга ылабыт уонна киириитигэр маннык оонньуубут да би-би-би, бы-бы-бы, хор-хор-хор диэн барыларын оонньотобут дии. Онтон бары маннык гынабыт, онтон бары бу ырыаны оонньуубут да. Хин бир хин бир ону же расклад дии. Ансамбл диэн наһаа үчүгэй маннык туохтааха. Хомустарын тыаһын араарабыт. Хин бир как туох курдук, хор курдук. Ансамблевое пение диэн баар дии. Колоскар аран оонньууларын ыллылар бытта. Хомуска эмиэ оннук же партияҕа арааран оонньуохха сөп. Кимнээх эрэ манна хомугу бэйэлэрэ чэ ылан боростуойдук ылан хас да хааны тураллар һэ бу хастыы тоҕоон оттон бу кимнээх эрэ табыгырдыы тураллар да атылла даҕаны массово сүүрэн киирэн барбат массово онно хайаан киирэн барбат ким эрэ турар син биир онно оннук курдук буолуохтаах естественный буолуохтаах биһиэнэ улаана хайдаҕай биһиэнэ бары раз два три бары сүүрдүбүт ыныр түгэн сүүрэллэр разы эмискэччи да разгон ин диэн бир айылҕаҕа холобура оннук суох бутта айылҕаҕа баара оҥоро сатыахтаахпыт биһи саҥа тэринэр хомус ансамблыгар холобурдары Ата ти хаҥа тэринэ сылдьар хомус ансамблларыгар маннык диэн баар үчүгэй баҕайы. Ылын уонна хара маҥнайгыттан туохтарын атыннык партиянан оонньото сата. Партиянан оонньуур наһаа үчүгэй. Биһиэхэ олоро партияларынан оонньотобут. Ким эрэ манна күөрэгэйдэтии күөрэгэйдии туран сөп. Холобура сыйы тардыыга Сыйы тардыыга ыллаана бары бытаан баран сыйы тарда турбаттара. Сыйы тарды ансамблевайга нырык чүйдүк иһиллэр. Били маннык бидии-бидии киирэллэр, квадратынан киирэллэр, иһин бир музыкальнай грамотнаһан эмиэ көрөхпүтүн наада да, кулгаахпытыгар минньигэстик иһиллиэн наада. Бидии-бидии киирэллэр, барыта хайаан даҕаны намыһах хомус буолуохтаах диэн буолбатах, ханна эрэ үрдүк хомус туоҕа атын буолар. партията атын буолар. Холобура, если намыһах хомус кэнэн намыһах хомустар түргэнник хатаан анньаабаттарын билэбин. Холобура, намыһах була маннык гына гына туруон сөп. Намыһах аннык гына гына туруон сөп. Ол намыһаххар орто тыастаах хомускутун эмиэ биэрэҕит Эти орто тыаскытыгар үрдүк тыастаах хомустары эбэн биэрэҕит. Бу барыта тэҥҥэ холбонноҕуна үчүгэй баҕайытык иһиллэр. Үрдүк хомус үрдүк тыастаах хатыгар мелодия эбиэххитин сөп. Холоро намыһах хомус намыһах тыастаах хомускут инник гына турар. Основа да основатын тута турар. Орто орто хомускут буллаҕына орто тыастаах хомускут динамикатын күүһүрдэр. Онтон бу үрдүк хомускутугар холоро матыып эбэн биэриэххитин сөп да. Любой матыып. Оһуохай матыыба холоро. Простойдук оһуокайдыыр оһуокай эһэкэйдиир эһэкэй, оһуокайдыыр оһуокай эһэкэйдиир эһэкэй. Эбэтэр ханнык эрэ норуот ырыатын. Лора инник. Артур этэбин да. Ха? Ити туох оҕону бэйэтэ айымньы туруорарга, айарга үөрэтэр биһи саамай дьэ доҕолоҥнуур боппуруоспут булар. Аата ити наһаа уустук боппуруос уонна ити туһунан кэпсэтиигин да буолбат этэ. Эн ити методикатыгар үлэлиэххин сөп эбит дии санаатым һэ. Уонна хайдах оҕолору бэйэлэрин самостоятельно айарга үөрэтэҕин, ону кэпсээ. Оҕону хайдах самостоятельно айарга? Айымньы айымньы туруорарга. Айарга мин былаана били манна ким бир оҕону үөртэбит бутта дии хомус ньымаларыгар дии холобура көрүгэдэтии баар хасты баар инник барыта үөрэммит оҕо булла дии уже хатыыр булла дии но маннык киибин Тугунан эрэ поощряйдыаххын наада иһин биир. Аннык поощряйдыаххына биирдэрэ оҥорор оҕо. Сөп, сөп. Мин холобура студеннарбар поощряйнием былаана маннык. Айан кэллэххинэ Пенсияны биэрэбин. эбэтэр семестровай оценкаҕын туруоруом диэн. Сөп, сөп. Холобура ыарахан кинилэргэ семестрга оценка ылар диэн ыарахан кинилэргэ. Онно. Нэп ол иһин оҕо толкуйдуур онно свободу фантазии диибин. Тугу да гын мин холобура биир уол билигин үһүс курса, иккис курска сылдьан бэйэн айаан аҕал очоҕуна оценкаҕын хайыахпыт семестрга туруорухпутун хөп диэн этэрин булла дьэ. Кини үчүгэй бады айан аҕалбыт этэ. Фортепиано туһунан. Өссө. Интириэни. Аха, инник оҕо фантазиятын элбэх дьигинэн. Мин бэйэм холобура балтыларым, бырааттарым эмиэ хомустулар. Кинилэргэ эмиэ инник диибин. Бэйэм фантазияҕынан оонньоон көрүй диибин. Ол бииргэ төрөөбүт быраатым холобура тааҥкалар тустарынан айбыта. Атамадыт. Фортепиано туһунан хайдах хомсуох эбий? Ол ол антон хим бир маннык ыйытлаһабын бастатан туран кини үчүгэй баты хомустаан иһитинэрэр хайыр антон кэпсээ диибин тылгынан. Аны ники кырыы бу сапын тэрээтэ бастаан хэп уна маннык звук таһаардайын диэн инни кэпсиир. Именно кинилэр туохтарын фантазияларын Эбэтэр оҕоттон бэйэтиттэн бастаан ыйыталаһаат, тугу оонньуоххун баҕараҕыный игин диэн. Итинтэн эмиэ наһаа тутулуктааҕа. Маннык бэйэтэ баҕарбат уонна дьонун ыккайыытынан, учуутал ыккайыытынан оонньуур эмиэ куһаҕан буолааччы. Биирдэ биир оскуолаҕа манна куоракка уруоктары биэрэр этим биир сыл. Хас даҕаны оскуолаларга онно оҕолор иһин биир сылдьаллар этэ. Онно сылдьан эрэн биир оҕону конкурска кытыннараары гыммыттара. Ол оҕом мин кыттыахпын баҕарбаппын миигин төрөппүттэрим хайыыллара диэбитэ. Хайаллар ол иһин эрэ сылдьабын. А так вообще кыттыахпын оонньуохпун иһин баҕарбаппын, кэлиэхпин иһин баҕарбаппын ээ. Оннук оҕону үөрэтэн туох ох резон ох ол иһин оҕо бэйэтэ баҕарар буллаҕына билдэрэ. Биһи уллаҕына хайыыбыт дии именно на количество харах мин наһаа элбэх учууталлары билэбин именно на количество детей үлэлииллэр, а не на качество. Онтон да Берестов, Николай Берестов айымньыларыттан оонньууллар да сөбүлүүллэр да эн оҕолорун нуотаннан оонньууру А то холобура мин оҕолорум билигин холобура быдан чэпчэтэтэллэр, потому что бастаан киирэллэрэ ыарырҕаталлар. Ким ыарырҕаппатый да бастаан. Антон бүтэһиккэ буоллаҕына Музыкальнай үөрэхтээххин любой композицияҕа любой сиргэ тиийдэххинэ уже квадрат диэн тугун билэҕин, там тональностарын маннык-маннык нотанан там сыалай, четвертной, инник нотанан оонньуохха сөп диэн билин билэллэр халара биһи выпускниктарбыт бары уже маннык номердарын туруоралларыгар даҕаны уже танцевальнай үҥкүү өттүттэн ылан көрөллөр, музыкальнай грамотность өттүттэн ылан көрөллөр. Бартыгар баабыктаах булайы. Ыллын даҕаны ол мин оонньуур хомуһум тыаһа холобура хомус эрэ оонньуу мин эрэ оонньуохтаахпын холобура диэн буолбатах имеет маннык ол же тохпар үҥкүү туруохтаах. Ити же үҥкүү сыалай представление буолуохтаах. Онно барыта восьмерканан ааҕан, барыта нотанан итиннигэ. Оннук буолуо да музыканан Онно Нойусу Сергей ыарахан баабатах да Николай Берестов холобура айымньыларын тыаһатарга мин оҕолорум, например, ыарырҕаталлар экер оҕолор. Нойусу үөрэтэллэр. Наизусть. Ааха. Наизусть үөрэтэр ыарахан. Фортепианоны кытта оонньуурга. Онно наизусть үөрэтэр ыарахан, но требование диэн именно конкурска холобура биһи наизусть көрдөөбөппүт биһи конкурспутугар. Мин бэйэм оҕолорбут даҕаны госэкзаменнарын наизусть туттарбаттар, потому что көрөн туран да нотаттан оонньууллар. Кинилэргэ наизусть диэн вокалист диэн баар онно бүттэ. Көрөн туран оонньуохтарын сөп, оттон Иисус буола ыарырҕаталлар миэннэр, ол иһин экзамены ыйыттым. Берестов киэнин? Наизусть, наизусть, Берестов киэнигэр буллаҕына именно туох диэн дии. Кини буллаҕына фортепиано партиятын кытта тэҥҥэ барбат, кини туспа солирующий инструмент, ол иһин туспа, ол иһин ыарахаттардаах. В том-то Бэйэҥ и хомус дело. Ага. бэйэҥ хомус музыкатын уруйан көрбөккүн да оҕолорго холобура саастарынан манна кыра оҕолорго орто саастаахтарга улахаттарга диэн музыкальнай үөрэхтээх дьоннор үөрэтиэхтэрэ Детсадка Чурапчыга үлэлии сылдьан детсадка үлэлээбитим 5 сыл. Оҕолору үөрэппитим. Кыркый оҕолору. Ол онно холобура оҥорор этим аха номердары туруорталыыр этим. Отто ол онкайым оннук же баара улаханнара просто методичка гына оҥорон таһаараххара буолар. Уопсайынан методическайга дьэ үчүгэйдик үлэлиэхтээх эбиккит. Вот ону таһынан холобура маннык диэн бар дии конкурстарга обычно хайааччылара оҕо били возрастной категория категорияҕа арахсаллар бытта. Онно возрастной категория кып-кыркы оҕо үрчүдүк оонньообутун оҕо бээтин күүһүнэн оонньоотоҕо дии. Ону дэлби сыаналааччылара кырдара хатаабат эбит инниппа диэн. На самом-то деле оҕо бэйэтин хаачыдык оонньообут туоҕун. Ити инникке эйин доктор руководителлэр жестко поддержка буолуохтаахтарын ааспыкка биир конкурска биир руководитель оҕотун хатыгнаҕа турар этэ. Төт сыллааҕыта баһааҕа. Оҕонньук оонньоотун сыһа оонньоотун бутта дии. Ити өттүттэн көрө сатаан, психология өттүттэн, потому что оҕо гиэнэ наһаа үчүгэй. Ото туох оҕо интэн тутулуктаах им бир. Өссө туора вопростар бааллар? Тема арыйыытыгар айымньы туруорутугар тема арыйыыта диэн баар эмиэ биир уустук дьыала. Тема. Именно айымньыгыт туох тематтан тулукта. Атын мин мааран эппит мин холобура мифологиялары алабын. Хахалы миф, мифтер баалар хахалы тохтар. Олор алабын. Холобура маннык атын мин бэйэм гиэним уже улахан булла атын буллаҕа дии оҕолор гиэннэрэ уотах булла дии Бу үөрэнээччим гиэнэ буллаҕына киниэхэ именно сыйа тардыы диэн хайааттара традиционная игра диэҥҥэ сөп оннук били кыыл хаҥатайын диэҥҥэ буолбатах этэ. Ол иһин музыкатыгар да баар оһуохай матыыба онно Бэйэтэ билэр сахалыы ырыата эт норуот ырыата диэхпин норуот ырыата одах автордаах этэ. Тоҕо эрэ дэйбиир туһунан ырыа. Ити ини иккиэннэрин холбоон ити туох оҥорбуппут фонограммалаах туохха. Онтон мин бэйэм гиэним холобура тохтар бөҕө бохсоруйу диэн баар. Ити буллаҕына былыргы именно тохтон хайаан таһаарбытым. Хэригэ барыхтарын иннэ алгыстаналлар дии. Ол онтон таһаарбытым. Ол алгыс церемонията диэн. Биирим Обрядовый. А? Обряд курдук да. Обряд, аха. Хөп. Биирим буллаҕына ый ойууннара диэн, хөп. Потому что то ол ону икки буолан айбыппыт, ол иһин инниктэн буолбута. Эмиэ оннук же обряд курдук тохтоох. Хас даҕаны туохтарым биирим холобура туох диэн соҕотох туруйа диэн истибиккит мифология баар дии ол ол уже туох мифология Ол оннук баар уонна музыкалаах. Инник айа-айа сылдьаҕын холоро ханнык эрэ мифологияны ыллын даҕаны араас ылан айан иһэбин холоро. Ааҕа-ааҕа. Ити же бэйэҕит фантазияҕытыттан хайдах буолара дии. А так маннык без фонограммы диэннэр бааллар. Ити былаана холобура эмиэ фонограммалаах, конечно, чэпчэки. Ди айаха көмө бөҕөтө олор була. Музыкан бэйэтэ сылай настроениены бере булаа диһэ. Антан без фонограмма хаамы ырахан холобура мен ханаабар фонограммата хоһоонньур оҕолор быдан үчүгэйдик тиэрдэллэр. быдан ыарахан композицияны оонньууллар. Анна оллаҕына маннык туоҕунан хайыыбын били оһохой курдук киириитэ, сүрүн чааһа, көтүтүүтэ, түмүк. Оннук ол оннук же хомустуубун. Мин биири ыйытабын, холобура туох диэн баар ити ханнык баар хомус репертуарыгар темалаах дииллэр дии ити. Аны ыһыах диэн буолла даҕаны оһуокай матыыба тыаһыыр, бары үксүлэрэ оттон ити күөрэгэйдэтии хаастатыы. Ити же дорҕооннор, ити же туохтар баны ол туоххутун музыкальнай туоххутун ааттааҥ игин дииллэр дьоно ити хой баһан ааттыыллар дуу диэхпин баҕарабын сороҕор. Барыта биир була дьигинэн кэлимсэ. Ааттаан диэн хэп имеется в виду эһиэ жюрига то хайыгыт бэйэҕит мнениеҕытын этэҕит ааттаатаххытына. Мин қалар антиаһаныбын. Аата хоқ, да били мын тақалар бутта импровизация на хомуси. Уже маны а хэп понятно а диги. Антон ааттаах булахтарына ол аатын истэҥин ол онкотун хыаналы хатыгын. Ол төһөр ылларын дии. Да. Ааттанара быдан хаайахалара. Ааттамматах буллаҕына ол аата эн тугун хыаналыгын? Мин холора жюри буолан тураммын тугун хыаналыыбыный? Хыаналыырым дьон ол дьэ интонационно артикуляционнай уонна бүттэ. Техника исполнения сыаналыын онон бүтэр. Ага, техника исполнения онно бүттэ. Антон ааттаннаҕына уже уже өйдөнөр уже тугу хыаналыырым да. Мин ол темалаах идеялаах. Ыһыах тематын, ыһыах идеятын уже истэ сатыыбын, анна хайдах Ис хоһооно содержаниета. Ити жюрига наоборот эһиги бэйэҕит санааҕытын этэҕит ааттааҥҥыт. Интэн эмиэ тутулуктаах бай. Боростуой бай аат эттэххинэ эмиэ били постоянно хатланар ааттар баалар бутта дии. Есть такое, билэбин аһаан баар. То ааттыыбыт биир одно и то же оонньуубут индиэн баар аһаа. Только ааттаатаххытына быдан перспектива кыайыыга. Антон олох интэриэһинэй ааттаатаххытына вообще олох кыайыахха сөп диэн хайыгыт. Ырыа аата уох, ырыа уох дии, ол курдук буолла. Ааттаныахтаах, темаланыахтаах, арыллыахтаах. Кыраһыабай ааттаах ырыа эмиэ атыннык киһи истэр буолла ол иһин. Торуун эмиэ айымньы буоллаҕа дии. Оннук. Ол иһин киириилээх, син биир текст буоллаҕа дии. Киириилээх, сүрүн чаастаах, түмүктээх. Мин Оннук этэбин да, мин этэбин да айымньы буолла даҕаны ааттаах буолуохтаах. Оннук ким Никитична уонна Михайловна этиилэригэр мин сөбүлэһэбин маннык диэххэ наада. Уопсайынан киһи бэйэтэ анал ааттаах дии. Мин Антонинабын, эн Евдокияҕын, кини Маарыйа диэн. Ол кэриэтэ дьон болҕомтотугар, тем более жюри дьүүлүгэр тахсар айымньы булгуччу ааттаах киириэхтээх. Кини хайдах даҕаны ньымаларынан сааһыламмыт, химэммит буоллун, онон ити биир курдук позывной курдук буолар. Бу истэн олорор да дьоҥҥо истээччигэ уонна оттон дьүүллүүр киһиэхэ итинник аат тахсан кэллэҕинэ көмөтүн таһынан кини киһи болҕомтотун ылар бэйэтигэр тыый дии түһэҕинэн бу дьээрэ диигин. Аха, онон бу эппитин курдук, бу лектор эппитин курдук уже мин бу айымньыга хайдах сыһыаннаһыахтаахпын уже токкуйдаан кэбиһэбин. Кыһын туһунан аат тахсан кэллэҕинэ мин ханнык эрэ тымныы соҕус дорҕооннорго бэлэмнэнэбин, бэйэбин бэлэмниибин. Уоннаттан тыый диэн аһа онон аны туран хайыны холобур этэр тыллар бу хатыҥ туһунан дуу, күөрэгэй туһунан дуу буолла мин уже атыҥҥыга бэйэм болҕомтобун уже бэйэбин бэлэмнэнэбин оттон дьон кэпсэтиитигэр туойсуу эҥин диэн курдук буоллаҕына эмиэ мин атын бэйэм эйгэбин уже ыҥырынабын онон истээччи даҕаны жюри да дьүүллүүрүгэр ити улахан көмө уонна оттон Бу киһи ханнык истиилгэ үлэлиирэ, кини тугу бэйэтэ кэрэхсиирэ, сөбүлүүрэ кытта катаххан кэлэр. Онон бу хомусчут тардааччы киһи тугунан дьарыктана сылдьарын мин билэн ылабын. Онон эбэһээт наада айымньыга, дьүүллүүр оҕолорго эҥиннэргэ наада диэн. Онон биир курдук биһиги билигин истииллэри олохсута сатыыбыт дии. Онон стилеобразующай дьоннорбут биһиэнэ биир иккитэ курдуктар. Оттон дьэ бу хаҥа тарда тахсар болҕомтоҕуну тарда сатыыр оҕолорго айымньылара ааттаах таҕыстаҕына олох үчүгэй. Онон биһиги итини кириэ суохтаахпыт уонна итини ирдиир да наадалаах курдук мин санаабар. Оннуттан туох диэххэ сөбүй доҕоттор уопсайынан жюрүүгэ мин санаабар Өрүү биир дьоннор эҥин олороллор эти үчүгэй курдук өр сылларга хомуспут биһиэнэ тыаһа-ууһа хайдах хайдыбытын, ханнык дьоннор баалларын бу олор этэн тыынан кэбиспит тыллара да дорҕоонноро даҕаны норуокка хайдах олохсуйан эрэрин уонна оттон билигин образовательнай процесстары бары билэн олороҕут ити Никитична боппуруостара кэппээһиннэрин мин олох өйдүүбүн кини оҕону иитии уонна образовательнай процесска тардыллыбыт онон Биһиги иитэр-үөрэтэр буоллубут да булгуччу хаамҥа киирэбит. Программалар диэн бааллар. Онон дьэ программаларга аныгы ирдэбиллэргэ оҕолор эһиги кулгаахха харахха тэҥҥэ эдэрдэр уже үөрэннэххитинэ үөрэннэххитинэ сатанар. Онон учууталлар буоллубут даҕаны биһиги булгуччу программаҕа хаайарбытыгар тиийэбит. Ирдэбил уонна түһэп даҕаны. Тоҕо диэтэххэ тардыы таһыма эрэ буолбакка били үөрэтэр үөрүйэхтэрбит биһиэннэрэ олохсуйуохтарын наада ол иһин. Ити курдук Мин ити аат туһунан биир холобуру этиим эрэ. Холобура ити үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр диэн баар дии ырыа. Ол арай көннөрү үрүҥ туллук эрэ диэн эбитэ буоллар букатын атыннык киһи настроениеланыа этэ да. Оттон үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр диэн буоллаҕына букатын атыннык иһиллэр, үрдүктүк иһиллэр, өссө лирическэйдик иһиллэр. Аат улахан суолталаах. Сөп. Сөп, аһа, сөп. Мин ыйытабын да үтүө күннэ. Аһа. Ити детсад оҕолоругар холобура ити хомус ити барыта оскуола оҕолоругар сөптөөхтү. Онтон детсад оҕолоругар холобура ити тиистэригэр иҥ куһаҕан диэн дии. Ити хаамай кини хлопа готовка таастахта саамай тииһиир кэмнэрэ. Онно дьэ били хомус үрэтэргэ киһи инньэ тугу хайыан сөбүй? Һэ, итиннэ буоллаҕына этэбин, мин 5 сыл үлэлээбитим. Һэп уонна ол үлэлиирим тухары мин оҕолорбун дьарыктыырбар төрөппүттэртэн көҥүл ылан баран биирдэ дьарыктыыгын. Э, Һэ? Потому что биһи, баҕараллар биһи инструмеммыт вибрирующий инструмент дии. Һэп, детсад оҕото молочнай тиистээх. Коренной тиистэрэ манна сылдьаллар. Бу молочнай тииһин нөҥүө вибрациялаан үөһээ сылдьар коренной тиистэрин деформациялаан кэбиһэр. В будущем ол иһин деформацияламмыт тиистэр тахаллар. Ити иһитини барытын төрөппүттэргэ этэн туран биирдэ, ан баран биирдэ. Онну билбэт буоланнар баһыла хомус диэн буола биир оҕо аҕалтардахына дьукка бара аҕалбыт буоллар. Аха, билигин булаана маннык тип биһиэхэҕэ хаха хэригэр опсайынан хаха хэригэр буотах аан дойду хомус эйгэтигэр хомус наһаа хайдан турар дии. Ол иһин били туох дьаһаналлар бутта гимнастикаҕа холобура оҕолору кыра дьахтартан дьартаахтан билдэр тахалар дии. То же самое хомуска эмиэ кыра эрдэхтэртэн дьартаахтан биирдэ таккыга дьаһаналлар ха. А на самом-то деле оҕолоругар быдан туох информацияламмыт тистээх буолан хаалан сөп дии. Оҕолоругар олен наһаа не рекомендую. Ну, ону таһынан хомус холобура логопедическай өттүнэн наһаа көмөлөһөр. Эти картава, шепелявай оҕолорго наһаа көмөлөһөр. Ырыа да көмөлөһөрө булу. Да, потому что бу биһи хомуска оонньуубутугар барыта тыл көмөтүнэн дии. Вообще детсад оҕотугар мин санаабар тыынааһын, дорҕооннору сөпкө хаҥарыы, ритм, музыкальный слух, ону өйдөөһүн, боростуой ырыалары үөрэтии, оһуокайдан саҕалаан боростуой ырыалары үөрэтии, хамсаныы ити эрэ киириэхтээх. Координация движений Эптэ ол эбэһээччи хомус тутан баран күнү быһа оҕону сордуур диэн ити ыарахан. Потому что вибрацията наһаа ыарахан. Төбөтүгэр охсор, во-первых, центральная нервная система толопчугас, аҥардас тииһэрэ буолбатах. Эптэ ол иһин буоллаҕына музыкальнай ритмическэй өттүн үлэтиэххэ наада уонна артикуляция, тыыныы уонна дорҕооннору сөпкө аһаҥарыы. Логопедия диэн итини сөпкө этэ. Аһаҕас дорҕооннор, бүтэй дорҕооннор. Эп эти холобура оҕолор генергер холобура ити курдук. Тоҕо эмте вопростар бааллар бу бириэмэбит 5 минут хаалла. Телефон номердара диэбиккиттэр ба. Интиэннэ лекция буолла. Махтал. Элбэҕи биллибит. Махтал. Номердары хурунаҕыт да? Андрей Федотов тэтим 8 9 сүүрбэ 8 868 90 92 8 9 Аха, өссө биирэ 8 9 64 424 04 82. Тэтим диэн тэрилтэтэ дуо? Тэтим диэн псевдонима. Ээ. Ити хомуһу талыы баар дии, билигин холобура дьыссаат начальник класс оҕолоругар Алтай хомустарын хайыыллар дии. Кини буолна улаханнык хатабыл тугун били охсоругар хайдах баар оҕустаҕына тыас таһаарар диэннэр Алтай хомуһун ылаллар дии. Аты бэтим опсана хомус талыта диэн индивидуальный хап оҕо бэйэтэ тыһатан көрүөхтээх. Мин холобура хомускутун хомустарын ылалларыгар инник индивидуальный тохтор бастаан тыһатан көрүнэр, потому что иһин бир нервная системаҕа оҕус хомус наһаа оонньуур. Бааллар оннук хомустар. Звуга дьаххай улаханнык оонньуур тональностара. Үрдүк тональность, ортоку тональность, аллара тональность, ну, киһи киһи тус-туспаннык воспринимайды кулгааҕына, истэринэ. Дархан номерын хурнаат да 8 9 14 238 16 18. Бу хан бу туох фонограмма оҥорор дьоннор дии. Аха, бэйэм номерым 8 9 9 6 914 24 97. Өссө биирдэ хатылыгын да бэйэн номергын. 8 9 9 6 914 24 97. Артур ыйытабын. Холобура, мин бу бабушка ол туоҥин диэ фонограмма диэн улаханнык быһаарсыба киһи бу киһиэхэ заказ биэрэр буоллахпына тугу хайдах кэпсэтиэхтээхпиний, тугу быһааран биэриэхтээхпиний? Бэйэн тугу баҕараргын барытын аһаҕастык этэн иһэҕин. Аһаҕастык этэн Оннук гыннаххына биирдэ эрэ, оннук гыннаххына биирдэ эрэ. Уотун тоҕо Оннук хабылаахтык бытааннык этэргин. саҕаланар, түргэнник саҕаланар. Ханна бытаарарын, ханна түргэнин. Аха. Маннык номера баҕарабын. Холобура, Туруоххун баҕараргын, маннык туох туох темаҕа, дии. туох Аны темпэҕэ. аныгы наһаа үчүгэй һырдык маннык тэтимнээх, маннык тохтаах номера баҕарабын. Инник болун наада. Маннык инструмены истиэхпин баҕарабын да, холобура, кырыымпаны истиэхпин баҕарабын номербар, эбэтэр барабаннары истиэхпин баҕарбаппын, ханнары туох флейтаны истиэхпин баҕарабын да, эбэтэр туох диэн. Уонна Инник темабын темабын биэрэбин да уонна тема темабын биэрэбин эбэтэр ырыаҕа оҕотторор буоллахпына ырыам аатын эмиэ этэбин да. Онно куоракка баар буоллаххытына бэйэтигэр бараҥҥыт маннык аттыгар олорон эрэн оҕотторого бүтэн үчүгэй. Куоракка суох буоллахпыт дьоно. Кэлэ бара сылдьыаххытын сөп эмиэ оннук сөп. Холобура итинник. Номох номерын бэйэбиттэн ылаарым, потому что кини мэлээх ылбат заказтары. Көҥүллэттэхпинэ биирдэрэ. Оннук арааһынай дьоннор бааллар. Эти эти номербытын биэриэххин сөп диэбит дьоннор эрэ биэрдим. Атыттар геннэрин ох, Игорь генин эмиэ через меня. Эн Бит айымньыларыҥ бааллар да мин биир эмэ көрөөччүбүн дэгэрэҥинэрэ диэн туохха интернеккэ. Уга хатааччым хуа. Хуоххун биир эмэ баар адьас биир эмэ баар. Отон угуоҥ этэ буолла. Хаһан эбитэ ол? Айымньыларгын угаар эрэ ханна эрэ мин оҕолорбор да иһитиннэрэрбэр наада. Биһи оҕолорго иһитиннэрэбит ээ. Виртуозтар ини боростуой хомусчуттар импровизатордар хомустарын тыаһатарын алдьаххан ырытык иһитиннэрэбит. Онон биһиэхэ вообще хомус тыаһа наада, оҕо истиэн наада. Оҕо истэн үөрэнэр. Аан бастаан истэр киһи көрөр, истэр. Анна Иванов Игорь диэн бэрдигэстээх да? Иванов Игорь диэн. Иванов Игорь диэн Хабаровскайга олорор аранжировщик. Дьэ махтал. Кэпсэ улахан баһыыба. Билигин биһиэхэ объекка перерыв. Икки чааска көрсүөхпүт. Икки чааска Лидия Михайловна Борисова эһиэхэ лекциялаах буолуоҕа. Тахсыаххытын сөп, ону төттөрү бу биржа ссылканан кирэҕит. Хорошо. Махтал оҕолор. Эти баһыыбаларын оҕолор. Дьэ бүгүн уруокпут айдааннаах буолла. Биһиэнэ буолан бара. Үчүгэй, үчүгэй. Бэҕэһээ төннүлэрэх үчүгэй баай. Запись оттон саханяйдаммат да тоҕо холбонон турар. Он начал оправдываться, ну, выгоняя чина, званий. Туох дии? Туй. М. Чэ, бириэмэни мүччү туппакка саҕалан туруохтайын. Билигин эһиэхэ педагогическай мастерской ыытыаҕа Лидия Михайловна Борисова. Кини бэйэтэ Томпо улууһугар Хаандыга ДШИ-тигэр үлэлиир. Уонна Манчаары диэн культура киинигэр сөп. Бэйэтэ хомус өттүгэр үлэлиир. Лука Турнин хомусчут тардыытын утумнааччыта. Улахан уопуттаах киһи, урут эмиэ улахан республикатааҕы күрэхтэр кыайыылааҕа, бэйэтин кэмигэр Алгыс ансаамбылын салайа сылдьыбыта. Так. Темата буоллаҕына туотан тардыы, мелодический стиль игры на хомусе диэн. Вот, уонна Zoom-унан ити Хаандыгыттан олорор буолан үчүгэй техникаҕа доступа суох, ол иһин кини эрдэттэн записьтаан ыыппыта. Бэйэтэ манна баар буолуоҕа, туох эмит ыйытыы үөскээтэҕинэ ити видео тохтоотоҕуна ыйытыаххытын сөп. Уонна бүтүүтүн диэки эһигини да кэпсэтиэҕэ. Онно боппуруостары бэлэмнээн үөскээтэхтэринэ. Стас видео холбугунна. Үтүө күнүнэн! Мин Борисова Лидия Михайловна диэммин, отучча сыл оҕолору уонна улахан дьону хомуска уһуйан үөрэтэн кэллим. Хас биирдии хомусчут бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх буолар. Бүгүн ол уопуппуттан атастыахпын баҕарабын, баҕар кимиэхэ эмэ туһалаах буолаарай диэн. Темабыт аата «Туотан тардыы» диэн, «Песенный говор» диэн. Туотан тардыы икки көрүҥнээх диэххэ сөп. Биир көрүҥэ хомус тарда туран ырыаны саҥа таһааран ыллааһын, урут оннук баар этэ, Аграфена Птицына диэн ыллыырын истибитим. Ол билигин оннук ньыма билигин суох. Уонна иккис хомуһунан ырыа тыла иһиллэр гына тардыы, ол аата туотан тардыы диэн буолар эбит. Туотан тардыы уонна сыыйа тардыы диэн биһиги түҥ былыргыттан тиийэн кэлбит хайысхаларбыт буолар хомус тардыытыгар. Биһиги традициябыт буолар, биһиги уратыбыт буолар. Ол иһин мин бу кырдьаҕас хомусчут санаатахпына биһиги ону утумнааммыт, сүтэриэ уохтаахпыт. Кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдиэхтээхпит. Господи, бырахтарыыза буолар Бу туотан тардыы диэни Туотан тардыы Бэйэҕит звуккутун арааран истэргэ эрэ иһиллэр. сатаан тартахха, холобура ити Лука Николаевич Турнин тардыытын, ырыатын тыла хомуһа суох тарда турар курдук иһиллэрин уонна кини кэрэ хомуһун тембрэ холбоһон мелодияны уонна ырыа тылын саҥарарын киһи дьиктиргии уонна астына истэр. Былыр-былыргыттан туотан тардыы диэн баар эбит. Ол онно хоһуйсуу киириэн сөп, киирэр тапталга билинии, кэп туонуу, үҥкүү ырыата, оһуохай эмиэ бэйэҥ тылын сааһылааҥҥын Дьиэрэтии тардыы да буолуон сөп эбит, холобура бу хомусчут соппуон оннук тардар эбит уонна норуот ырыата буолбут автордаах ырыалар эмиэ бааллар, онтон бэркэ үчүгэйдик билэбит. Бу Хоһуйсуу диэҥҥэ буоллаҕына маннык ырыалары киллэриэххэ сөп. Хоһуйсууттан халан хаалбыт бу билигин биһиэхэ тиийэн кэлбит ырыалар «Быттык-быттык Маарыйабын» диэн. Хоһуйсуу үксэ көр-күлүү, элэк-хаадьы, үгэргээһин курдук буолар. «Быттык-быттык Маарыйабын» диэн уонна «Моотуона» диэн Иттиэ, иттиэ наһаа элбэх варианнаах, биһиги наар биир куплеты тыаһатабыт, наар биирдик тыаһатабыт, наһаа элбэх варианнаах, наһаа элбэх араас түөлбэҕэ араас тыллаах. Бу хоһуйсуга эмиэ бу Өлүөнүскэни киллэриэххэ сөп, Петр Тобуруокап тыла, Сааба диэн ырыа Марфа Бадаева ыллыыр ырыата Маҥан баттах оҕонньор, түөлбэ ырыалара, манна дьэ араас түөлбэ ырыалара барыта киириэн сөп. Бу дьэ наһаа интэриэһинэй норуот фольклора сылдьар. Тоҕо эрэ ким даҕаны ону хомуйбата да, үөрэппэтэ да дии саныыбын. Арай бу мин Антонина Никитина кинигэтигэр «Хомус хоҥкунуур тойуга» диэн кинигэтигэр көрөммүн, сэҥээрэммин аахтым бу кинигэни хайаан даҕаны хомусчуттар булаҥҥыт настольнай кинигэ оҕустуҥ. Бу манна эрэ баар Былыр хайдах хоһуйсубуттарын туһунан, хомуска хайдах туотун оонньообуттарын туһунан. Бу улаханнай кинигэ биһиэхэҕэ настольнай кинигэ буолуон наада хомусчуттарга. Норуот фольклора диэтибит дии. Холобура, нууччаларга частушкалар бааллар дии. Биһиэхэҕэ эмиэ ол курдук ол эмиэ хоһуйсуу буоллаҕа дии частушка. Биһиэхэ эмиэ ол курдук эмиэ жанр баар буола сылдьыбыт эбит сэрии иннигэр. Ол кэнниттэн бу жанр сүппүт, бэлэм ырыалар баар буолбуттар, ол ырыалары ыллыыр, ону хомуска тардар буолбуттар. Сүнньүнэн Тапталга билинии лириката уонна тапталга билинии уоллаах кыыс хомуһунан кэпсэтиэхэ кэпсэтэллэр эбит, даже кэргэн кэпсэтэллэр этэ хомуһунан диэн эмиэ кэпсээн үһүйээн баар. Кэп туонуу диэн эмиэ баар буолар эбит. Ити Баайаҕа Баайаҕалар кэпсээбиттэрин истибитим. Биир киһи кэргэнин улаханнык хомоппуттаах, ону кэргэнэ ону били утары тылынан этиэн тыла тахабатаҕа буолуо, ол иһин хомуһунан этиммит, хомуһу туотан этиммит. Ону Киһитэ ол хомуһун истэн баран, хомуһун тылын тоһутан баран уокка бырахпыт. Ол аата оччолорго хомус хомус ырыа тыла наһаа үчүгэйдик хомуска тардыыга иһиллэр эбит. Атын омуктарга эмиэ баар дииллэр, итинник Иван Егорович кэпсээччи ээ туотан тардыы баар диэн, только аҕыйах быһыылаах. Аны ити Япония императора Хомуһу эмиэ били ол дьэ правительствоны киритикэлииллэрин иһин буоллаҕа ол эмиэ ол хомуһунан онтон сылтаан бобон турардаах эбит, боппут эбит хомуһу. Онон көрөҕүт бу мээнэҕэ Гран Григорян говорящий хомус диэн ааттабатах буолуохтаах дии. Биһиги хомуспут саҥарар, ыллыыр, саҥарар. Ону биһиги үйэтитиэхтээхпит, илдьэ сылдьыахтаахпыт диэн. Бу дьиэрэтиирин эмиэ тардыахха сөп эбит, бу хомусчут соппуон диэн киһи дьиэрэтиирини тардар этэ диэн эмиэ ахтыыларга баар. Аны дьэ бу холкуос ырыалара кэллилэр. Холкуос ырыалара букатын элбэх эмиэ бу үксүлэрэ автордаахтар. Холобура, Уурастыыра, Анна Егорова, Абаҕыыныскай, Олимпадис Алампа Соппуруонап, Серафим Павлов, Христофор Максимов. Ол гынан баран Бу ырыалар эмиэ норуот ырыатын ырыата ырыатын курдук сыаналаналлар. Биһиги хомустуурбутугар бу ырыалары эмиэ киллэрэбит. Кинилэр сүнньүнэн дэгэрэҥ тиэмпэлээхтэр, ол иһин хомуска наһаа барсаллар. Бу эдэр салайааччылар баҕар ырыалары үчүгэйдик билбэттэрэ буолуо, онон мин бу ырыалары ааттаталыахпын баҕарабын. Холобура, Бүтэйдээх диэн бу былыргы баҕайы эмиэ ырыа эмиэ холкуос саҕанааҕы ырыа «Маҥнайгы герой манна баар» диэн тыллаах саҕаланар. Долгунча, Мааппа ырыата, Саас буолаҕа, маны бары билэҕит, кымыс ырыата, тулааһынап тыла, толору кымыстаах чороону көтөҕүн диэн. Оҕо-оҕо эрдэххэ, Алампа Сопрунов, Кырдал кыыһа, Үрүмэччи маҥан ат, Кэҥсик муҥсук сыттардаах, Сааскы күөх сарсыарда, Көлүкэчээн, Үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр, Даайа, Күөрэгэй, Сиэрдиир аппын миинэммин уопсайынан бу ат туһунан, Дьөһөгөй туһунан элбэх норуот ырыата баар, көннөрү да элбэх, дэгэрэҥ ырыа. Кыыс ырыата «Талба-талба Татыйаана», «Сарсын-сарсын сарсыарда», «Татыйык», Кырдал кыыһа Дьэ, билиҥҥи балаһыанньабыт хайдаҕый диэн темаҕа киирэбит. Билигин олох аҕыйахтык иһиллэр ити ырыалаах туотан тардыы. Аны ол киирбит да буоллаҕына Наар били биир оһуохай буолар биир оһуохай биир тыллаах Эллэй эһэ саҕаттан уонна Моҕой оҕонньор саҕаттан диэн тыллаах. Наһаа үчүгэй тыллаах оһуохайдар бааллар. Былыргы оһуохайдар оо дьэ буолунай буоллаа дии. Аны бу былыргы Тылыҥ аныгы тылтан букатын атыннаах, атын. Кини музыката иһиллэрэ дорҕоонноро букатын атын. Онон сэргэхситэ сатаан оһуохайы оонньуур буоллаххытына, былыргылыы тыллааҕы тыаһата сатааҥ. Бу холобура Платон Ойуунускай оһуохайа баар үһү бурдук диэн. Чэйиҥ-чэйиҥ чэкэйдэр чэчир курдук тэнийэн, кытыан курдук кыттыһан, кындал хонуу үрдүгэр, үрдүк үөмэр ньууруттан, үллэр-мөҥөр буоруттан, көлүөһэлии эргийэн, көтөн-мөҥөн биэриэххэ. Торҕо түргэ тулалаах, томоон-имээн дойдубут сэттэ чэчир анньыллан, сэлэ тоҕой тутуллан, уйгу-быйаҥ баһынан, улуу тунах салаллан, дьоллоох ньуура тупсубут, дьоһун дьолу тутуспут. Бу ити саҕаланыы саҕаланыытын эрэ аахтым. Биллэн турар уһун уһун бөҕө буоллаҕа дии оһуохай. Вот уонна буоллаҕына тыллаах оонньоотохпутуна даҕаны тыла иһиллибэт, тыла чуолкайдык иһиллибэт, чуолкайдык эрэ иһиллэр буоллаҕына киһиэхэ тиийимтиэ буолар. Ити Лука Николаевич Турнин ырыалаах туотан тартарын истээриҥ эрэ, олох дьикти, киһи иһиттэр истэ истэ олоруон курдук. Былыр былыр буолуо дуо, урут кырдьаҕастар элбэх эрдэхтэринэ, кэнсиэр буоллаҕына, хомусчуттар хомус оонньообут хомуска оонньообут дьону хайдах сыаналыыллар этэ дии. Кырдьаҕастар этэллэр этэ наһаа үчүгэйдик оонньоото, тыла наһаа үчүгэйдик иһиллэр диэн. Ол аата кинилэр ону истэ үөрүйэхтэр, ол аата кинилэр ону сөбүлүүллэр. Ону дьэ бу хайдах тылбытын үчүгэйдик иһиллэр гына оҥоробут диэн. Бу методикалаахпын. Бу элбэх маннык элбэх туох хатыламмыта брошюрка хомус музейа хатыламмыта. Методика обучения акустика артикуляционным приемам игры на хомусе диэн. Сөп. Онно буоллаҕына ис хоһооно диэн тугуй диэтэххэ бу Ото биллэн турар киһи саҥарар уоргана бүөс бүтүннүүтэ талымас сайдыылаах буоллаҕына киһи сатаан үчүгэйдик саҥарар, сатаан үчүгэйдик хомуска оонньуур уонна хомуһу ыллатар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына мин тем более бастаан саҕалыыр оҕолору аан бастакыттан Уһуннук, ылыһыллаан, бу схеманан үөрэтэбин сөп, аан бастаан дьэ бу уоспутун эрчийэбит. Уоспут үчүгэйдик хамсыыр буолуохтаах. Онтон тылбыт төбөтүн эрчийэбит. Онтон тылбыт көхсүн эрчийэбит. Онтон тылбыт төрдүн эрчийэбит. Манна «г» уонна «ҕ» дорҕооннору таһаара үөрэнэн. Онтон өссө аллараа түһэбит, манна кэҕэни, манна оҕуруо «х», «х» дорҕоону манна «х-кык» диэн манна эрчийэбит. Уонна дьэ бу бэлэс дорҕооно бурдук. Маннык систиэмэлээн үөрэтэҕин. Оттон сорох хомусчуттары көрдөххө, үчүгэй баайгайдык оонньууллар уонна или уостарын хамсаппаттар. Уоскунан артикуляциялыыгын көстөр-көстүбэт курдук да гына. Холобура мин эбэтэр эбэтэр бу күөмэйдэрин эмиэ эрчийбэтэх буолаллар, онтуйаларын эмиэ аһан аспат аспаттар, аспакка оонньууллар. Сөп, уоспутугар аҕыйах эрчилиини көрдөрүөм. Бастакыта Ити курдук бэйэҕит эмиэ элбэх туох эрчиллии оҕуруоххутун сөп толкуйдааҥҥыт таһаараҥҥыт, араастаан оҥоһо хамсатан. Ону дьэ бу туох диэн маннык Оннук тыла аны ыга бу. быччыҥнарын күүрдэ сылдьан оонньууллар оҕолор. Аннык. Оччоҕуна буоллаҕына дорҕоонуҥ антах хаалан хаалар. Тахабат. Аны наһаа маннык аспаккын гынан баран уоскун өйүү тутаҕын олох сып-сымнаҕастык хомускар өйүү тутаҕын. Эгэччи. Уонна буоллаҕына биллэр-биллибэттик артикуляциялыыгын. Ити дьэ туохпун дорҕооммун көҥүл ыыттым дии, көҥүл ыыттым ээ. Ото маннык этэ. Уоһуҥ наһаа сымнаҕас ээ подвижнай буолуохтаах. Бу бу уоһуҥ уонна хомуһуҥ икки ардынан маннык салгыннаах бу эгэччи буолуохтаах. Ити курдук онтон дьэ аны уоска эрчиллибитэ элбэх. Аны дорҕооннору таһаарарга эмиэ эрчиллиилэри оҥоробут А, О, У сүрүн аһаҕас дорҕооннору. Ы, И, Э. Адьас чуолкай буолуохтаах. Точнай. Онтон ити дифтоннар бардылар. Сэ мин билигин бу Бадаев ырыатын тыаһытан иһитиннэриэм төһө үчүгэйдик хайдах иһиллэрин истиҥ. Кини бу ырыаны ыллааччы, ону бу кини ыллаабыт матыыбыгар бу ырыатын хомуска туотуом. Сааба диэн. Ити курдук чуолкайдык иһиллэр буолуохтаах диэтибит. Тылбыт. Аны бүтэй дорҕооннорго бүтэй дорҕооннору искажайдаан саҥарабыт эмиэ хомуска холобура тыны ч диэн ыл дорҕоону өл диэн иһиллэрин оҥоробут. Ээ Холобура охсуллаахтыыр диэҕим билин ээ били өл дорҕоонунан. Дьэ бу хомуска мэһэйдэтэллэр ээ ону олох хомуска мэһэйдэппэккэҕит Хомус суоҕун курдук ыллыы турар курдук оҕоруҥ диигит сөп. Сөп, онон охсуллаахтык диэн наар тыаһатыахтарын сөп. Холобура, укулааттаан диэни Ити туох баар дорҕоонноро барытын чуолкайдык оҥороҕут. Аһаҕас да дорҕооннору, онон бүтэй дорҕоону укулаат бастаан театр оҕолор укулаатчаан диэн холобура таххар, маннык таххар мэһэйдэтэн мэһэйдэтэллэр хомустарыттан. Уонна Уонна биир эмэ уустук түгэн тыл бүтүүтүн түһэрэн кэбиһээччибит. Холобура, салаллан диэн салаллаа диэн хаалан хаалар, ыһыаҕар диэн ыһыаҕаа диэн иһиллэр. Ону ити итини эмиэ олох скрупулезно оҕотторуохха наада үчүгэйдик иһиллэр гына. Буот уонна буоллаҕына бу саха ырыата дэгэрэҥэ кылаахтаах. Ол иһин биһиги сахалыы ырыаны тардарбыт быһыытынан биһиги кылаахтаан тардыахтаахпыт. Ону эмиэ туспа эрчиллии оҥоһуллар. Холобура, бурдук Переменное дыхание диэн. Дьэ итиннигэр чиэн-чиэн бараҥын дьэ кылаататаҕын холобура оһуохайга кылыһаҕа курдук билигин кылыһаҕа суох оонньоон иһитинэриэм. Онтон кылаахтыыбыт. Ити кылаахтаатыбыт. Чээ доо Быдан дорҕоон байытыллан музыка буолан иһиллэр. Ити курдук уонна ити ырыаҕа эмньи оҕуруу оҕолорго наһаа наадалаах. Тоҕо диэтэххинэ оҕо элбэх сахалыы норуот ырыатын билэр, үөрэтэр. Онон кыра оҕолорго особенно кыраларга, орто саастаахтарга эбэһээт баар буолуохтаах ити ырыалаах тардыы, туотан тардыы. Специально итинник анаан куонкурустары да оҥоруохха сөп, туотан тардыы диэн оҕолорго. Оччоҕуна болҕомтолорун ууруохтара этэ, салайааччылар эмиэ. Вот ити курдук уонна дьэ билигин ити хайдах айымньы туруорарбын кэпсээн көрүөм. Ырыаҕа ырыаҕа тойукка олоҕуран аан бастаан оһуохай диэн вариациялары вариациябытын көрдөрүөм, ансаамбылга оонньуубут. Онутун биллэн турар киириилээх, онтон оһуохайдар кэлэллэр, араас матыыптаах оһуохай буолуон сөп, араас үчүгэй сиэдэрэй тыллаах-өстөөх уонна түргэн тэтимнээх холобура оһуохайга ойуллар дии, ол ойуулаах, онтон онтон концовкалаах оҥоруохха сөп. Аны биһиэнэ курдук этэ. Ити мин вступление оҥордум, онтон оһуохай таһаарабын, ону үтүктэллэр. Наһаа үчүгэй тыллаах. Иннэ аны биир өссө уустук дорҕоон эмиэ маннык бу хомуска таһаарарга ыс сааман саайын иннэ өйдөөн истээриҥэр өссө өйдөнүүбүн итии куйаас куйаас диэн тылы эргийдэ илгэ сайын дьэ кэллэ. Ити ыс дорҕоон элбэх тренировка кэнниттэн тахсар. Сөп, онтон ити биир куплет эмиэ атын оһуохай били атын оһуохай кэллэр эмиэ. Ону бары тыаһатабыт. Ити мин таһаардым, кинилэр хатылаатылар. Билим була бары тыаһатабыт. Ити курдук бары тыаһаттыбыт, онтон түргэнэ кэлэр, ону ытык тыаһатабыт. Мин бастаан кири оҥоробун курдук. Ити киилэтин оҥордум, сибээскэ итинник буолар Онтон дьэ ойуутугар буоллаҕына бары киирэммит тыаһатабыт. Ити курдук. Аны ити бэйбэрэни бэйбэрэлэстэр ньыманы эмиэ киллэрдибит бу туоха Ити саалыныытыгар та-та-та диэн эмиэ бэрэкилэрин биэрдибит. Онтон билигин концовката кэлэр. Концовката буолан Таатталыы бытаанныы бүтэр эбит. Ити да курдук бүтэрдибит. Аны билигин саалынаҕыттан бүтэрдэр оонньоон иһитиннэрдим эрэ. Сөп. Ити оһуохайы итинник вариация оҥорбуппутун көрдөрдүм. Аны «Отчуттар ырыалара» диэн ырыа баар. Пантелеймон Тулааһынап тыла. Манна буоллаҕына Киириитигэр бу «Отчуттар ырыалара» диэн туох да наһаа үчүгэй сиэдэрэй тыллаах-өстөөх Пантелеймон Тулаанап тыла ырыа Дьоруо-дьоруо аттарбыт тобугунан эриллэр, солко нуолуур отторбут суугунаһан эрэллэр, сиккиэр тыалбыт уһуктан, симэх оппут хоонньугар охсор хотуур тыаһыттан оту кытта оонньоһор Күһүн буолан көлүйэм көҕөн куһун кытары күндү сайын ийэбит көтөн ааһыан дылытын, сүүрүк-сүүрүк аттарбыт сүһүөҕүнэн охсуллар долгун солко оттору доҕотторуом охсуоҕуҥ, кымыһынан үүтүнэн кытыйалар дьалкыйан, дьэдьэн угар үктэнэн тиийэн кэллэ от ыйа Дьэ бу манна биһиги бу бу сайын от ыйын от кэмин дьэ тематын арыйыахтаахпыт. Бу биир ырыаҕа олоҕуран оҥоһуллар ээ Бу маннык нүөмэр. Оттон популярный уруоха сөп, араас ырыалары эмиэ биир майгыннаах, биир характердаах, биир ис хоһоонноох ырыаларынан таҥан оҥоруохха сөп. Это бу былаана биир ырыаҕа оҥоһуллар. Ону дьэ эмиэ араастаан киэргэтэн, киллэрэн таһааран, вступлениелаан, концовкалаан диэбит курдук оҕоробут. Ону буоллаҕына биһиги бурдук мыппыт били саҕаланыытыгар эмиэ туох хотуур тыаһын киллэрбиппит сөп бурдук оҥорбуппут. Ити кэмҥэ буоллаҕына аргыый аҕай ханна эрэ күөрэгэй ыллыыр, ханна эрэ кэҕэ этэр, ону бу уже настроение үөскүүр буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына дьэ ырыабыт ырыабыт матыыбын бастаан тыаһаппыппыт. Онтон бу маннык доҕуһуоллуур инструменнардаах инструменнарынан уонна хомунан доҕуһуоллатынан доҕуһуоллатан ыллаабыппыт. Сиккир тылбыт уһуктан сиимэ хоппут хонньугар охсор хотур тыаттан оту кытта оонньоһор. Онтон туох биһиги доҕуһуоллуу барабыт бары хомуһунан уонна бу инструменнэринэн онно солиспыт буолан ыллыыр. Аны дьэ ол ырыатын эмиэ дьэ күөрэгэйинэн киэргэтэбит сөп. Биир киһи күөрэгэйдэтэр хомуска. Күн буолан көлүйэм көҕөн куһун кытары күндү сайын ийэбит көтөн аһырдылытын Сүүрүк сүүрүк аттарбыт сүһүөҕүнэн охсуллар, долгун солко оттору, доҕотторум охсуоҕуҥ. Сөп ол кэнниттэн былаана дьэ последняя куплетка Бука бары эмиэ били маннык инструменнардаахпыт, онон киирэммит бука бары хорунан ыллыыбыт. Кымыһынан үтүһүнэн кыһытыйалар дьалкыйан, дьэдьэн угар үктэнэн тиийэн кэллэ отыйа. Инньэ диэн бараммыт дьэ бары от охсобут. Инники эмиэ хаста хаста эмит охсоммут бүтэрэбит, онно эмиэ кэҕэбит саҥарар уонна күөрэгэйбит ыллыыр. Ити курдук биир айымньы бүттэ. Сөп ити буоллаҕына ити бэлэм мотивтаах, бэлэм ырыалар буоллаҕа дии сөп. Аны буоллаҕына бурдук Били былыргы ырыалар бөҕө бааллар текстэрэ, ол гынан баран ноталара эҥин суох буоллаҕа дии. Ону туох ол үчүгэй да үчүгэй тыллаах ырыалар бааллар. Ол ону буоллаҕына холобура ити ыһыт тыа диэнинэн элбэх да элбэх текст ылланар. Атын да ырыалары холобура «Быттык-быттык Мария» диэн эмиэ атын текст ырыаланар. Ону билэр норуот норуот били түөлбэҕэ да түөлбэҕэ да гиэнэ буоллун, уопсайынан норуот наһаа биллэр дьон таптаан истэр норуот ырыалара мелодията да буоллун. Олорунан мелодиялаан эмиэ Бу былыргы ырыалары тилиннэрэн киһи эмиэ ырыа гынан ыллатыан сөп сөп. Ыллыахха да сөп, хомустуохха да сөп. Ону бу эмиэ ким ол Антонина Константиновна кинигэтигэр үчүгэй баайы биир ырыаны мин ити оҕобор туруорбутум «Кымыс үрдүн охторуу» диэн. Наһаа үчүгэй тыллаах. Сабыр-самыыр саккыраан, самаан сайын салаллан, саха ыала мунньустан, сайылыкка тахсыыта, саамал кымыс ыһыаҕын саймаардыаҕыҥ атастаар, чороон иһити чохчолоон, бары дьону ыҥыртаан, матаар иһити бааралаан, ыраах ыалы ыҥыртаан, ымыйа иһити ыксалаан, кэрэмэс кытыт үүттэрин кэһии гынан оҥостон, саар ыаҕаска Талаан бастыҥ дьоҥҥо туруорар мааны үгэстээх этибит: аһаак-аһаак-аһаакай, аһаакайдыыр аһаакай, оһоок-оһоок-оһоокой, оһоокойдуур оһоокой диэн. Сөп, бу маны буоллаҕына мин ити ким Марфа Бадаева ити Саабатын ырыатыгар ээ мотивар маарыннатаммын оҥорбутум. Оччоҕуна бурдук тахсар Аһаакай аһаакай диир аһаакай оһоокоокоокой. Оокойдуурокой Сабыр самыр саккырын Саман сайын салаллын Саха ыала мунньустын Сайылыкка тахсыты Самал кымыс ыһыаҕын Саймардыаҕыҥ атастыр, Чороон иһити чохчолун, Тула ыалы мунньуталын, Бары дьону ыҥыртын, Матар иһити баралын, Ыраах ыалы ыҥырытын, ымыйа иһити ыксалын, Кэрэмэс кыты түүттэрин кэһии гынан оҥостон сарыаҕаска кут Таалын бастыҥ дьоҥҥо туруорар, мааны үгэстээх этибит, аакаакакый, аакайдыыракый, оокоококуй Оокойдуурокой Сөп итини буллаҕына бастаан киилитин киилитин буллаҕына Марфа Сергеевна бэйэтин эмиэ матыыптарыттан перебордарыттан киллэрбитим онтон ити бу манна киирбитим ырыатыгар киирбитим Ити курдук бүтүөр диэри бара турар. Сөп. Аны эмиэ былыргы ырыа баар. Дэйбиир ырыата диэн Айархаан репертуара. Ону ити эмиэ бэлэһинэн, таҥалайынан доҕуһуолланар ырыа. Бэккэ үчүгэйдик сатыыр буолуохтааххын. Маннык тураҕас сылгы тууйа мыгыгыр охсу лаахтыр тоҕус тоҥолох инник диэн бара турар толбоннордоох кутуругун торолутан тутан ылан тутумнардаан сэлэйэммин онтон дьэ удьурҕайдыыр мастарынан укулааттаан уктаан биэрэн ону буоллаҕына биһиги. Дьэ кириитин, кириитин буоллаҕына туох ат сүрдээҕин чэ хайдах баҕарар Онтон тугун ити уҥхаа диэн уҥхаа диэнин буоллаҕына маннык оҥорон Эп онтон бытаан чааһа кэлэр Һууть, һууть маннык туох дэйбиир охсор тыас курдук үтүктээх үтүктүллэр эбит сөп. Маннык дииллэр һууть, һууть диэн ырыатыгар гыналлар үһү. Удьурҕайдыыр мастар иһинэн һууть, һууть үчүгэйдик атаабаппын. Укулаттан уктан биэрэн диэн чэ ити курдук ити туга ону булан биһи курдук гынабыт. Дьэ, онтон тэтиннээх баҕайы суола кэлэр. Биһиги солиспыт Андрей Колодезников тэтиҥнээх баҕайытык суолалыыр. Ол кэнниттэн дьэ атыттар атыттар киирэннэр дьэ ат сүүрдүүтүн көрдөрөллөр. Сөп. Туох да баһаам сиэдэрэйдик, тэтимнээхтик, күргүөмнээхтик көрдөрөллөр. Онтон буоллаҕына дьэ аны бу дэйбиирбит тугу гыныахтаах эбитий? Кымаар-кымаар бырдах аймах кыымар кыымар бырдах аймах аймахтаарын кыйдыы-кыйдыы турдун дьирибии дьирибиилэрэ дэйбири дэйбири киэнин бастыҥ бастыҥнаарын дьэрэ дьэрэлиитэн кэби кэбистэ рим диэхтээхпит сөп ону ылан биһиги бибирилтэбит ити диэммитигэр Онтон концовкатын оҥоробут үһү. Концовкатыгар эмиэ туох ким биир солист маннык бырдах көтөрүн сатыыр этэ, хомуска көрдөрөр. Дьэ ону көрдөрөн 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 бырдаҕын көтүтэн көтүтэн баран бырдык гынар онно дьэ концовката буолла. Бырдаҕы өлөрөр бурдук концовката буолла. Ити курдук интеллигеннэй эмиэ ньыманы эмиэ ырыаҕа олоҕуран итинник оҥоруохха сөп. Эмиэ саҥа оҕус көстүү ити таҥалайынан, бэлэһинэн доҕуһуолланан оонньонор вариация тура илик хомуска эмиэ солун көстүү дии саныыбын. Эмиэ ол оннук курдук били Дьааҥы ырыата, Дьааҥы Томская ыллыыр ырыата туох Эмиэ итинник туохтаах доҕуһуоллаах тыла буоллаҕына хаҥырҕастаах хара биэбэр ханыыласта, сиэдэрэйдиир сиэллээх сири тигиилэрдээх сиэллээх сири иһиттэрим сиэрэй биэлиин сэтиилэстэ диэн тыллаах Сарбынньахтыы ойуулардаах саардай ыаҕас сарыа сарыал биэлиин хараласта кымыс ырыата диэн бу Кэриэн иһит кэккэлэстэ, томтурҕалыы ойуулардаах чороон иһит тураҕастыыр биэлэрбэр чуоҕустулар Бу Дэйбиир ырыатын толороммут былырыын хомус кырдалыгар гран-при ылан турардаахпыт. Үчүгэй холоммутуттан үллэһиннэхпитинэ, быйыл буоллаҕына бу маны турарбыт. Маннык эмиэ дьэ ат сүүрэн киирэр, онтон Онтон ат кистиир, дальше барабыт. Сээбэтини бары бары хором тыаһаттыбыт сөп ансамбль. Онтон суолалар бараллар, ол ону сибээскэ тилгэ буоллаҕына дьэ тип-топ тип-топ ат сүүрдэбит үһү. Эп онтон суолабытыгар киирэбит. Онтон аппыт сүүрдүүтүн онтон билигин үһүс солистка иккис солистка кэлиэхтээх, ону аппыт сүүрдүүтүн уустугурдабыт, анныга эмиэ сибээскэ оҥоробут. Сөп суолабыт кэлэр. Уонна биир эмэ уустук түгэн тыл бүтүүтүн түһэрэн кэбиһээччибит. Холобура, салаллан диэн салаллаа диэн хаалан хаалар, ыһыаҕар диэн ыһыаҕаа диэн иһиллэр. Ону итини эмиэ олох скрупулезно оҕотторуохха наада үчүгэйдик иһиллэр гына. Буот уонна буоллаҕына бу саха ырыата дэгэрэҥэ кылаахтаах. Ол иһин биһиги сахалыы ырыаны тардарбыт быһыытынан биһиги кылыһахтаан тардыахтаахпыт. Онно эмиэ туспа эрчиллии оҥоһуллар, холобура, бурдук. Атыыланан эрэр. Истэҕит Биир мүнүүтэлээх холбонуохтаахпын сөп. Онтон дьэ бука бары күргүөм сүүрдүү, ат туйаҕын тыаһа, ат кистиир саҥата, онтон бүттэр. Ити курдук. Чэ, кылгастык уопуппуттан үллэһиннэхпинэ ити курдук таҕыста быһыылаах. Истибиккитигэр Болҕойбуккутугар махтал, айар үлэҕитигэр ситиһиини, дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын. Евгений Михайловна бааргын да? Хата бэйэҕэр махтал. Наһаа Баарбын бу үчүгэйдик иһиттибит. Дьэ бу Наһаа үчүгэй үлэҕин көрдөрдүн видео чааһа бүттэ. иһитиннэрдин. Ону туох эмит ыйытыы вопрос үөскээбит буоллаҕына бу билигин Лидия Михайловна кытта кэпсэтэҕит, вопростары биэрэҕит. Пожалуйста. Мин ити пока вопроскутун толкуйдуоххутугар диэри одоҥ-додоҥ бу семинар түмүгүнэн истибит докладтарын түмүгүнэн туора санаалар киирэн кэлэллэр буоллаҕа диэн ити этиэм этэ. Ити биһиги репертуарбыт наһаа дьадаҥы били этэргэ диэри тура-тура оҕолуун улахан дьоннуун Айархаан репертуарыттан ылабыт уонна туох чэ оһуохай ыһыттыа диэбит курдук сайын диэбит курдук. Ото бу холобура ырыаны ырыаҥ томуҥуруһу элбэх буоллаҕа дии. Билиҥҥи да ырыалары оҕорохо бэдэгэрин ырыалары холобура Ачиров ырыаларын, Христофор Максимов ырыаларын эмиэ итинник ити итинник айымньыгынан оҕорохо сөп. Ырыа тематын арыйар наада. Ити туох маҕан кэпсэппиппит курдук темата суох тугу да оонньуурбут иһиллибэт, тугу аһатырбытын барытын биир били хоспоххо хаалан биэр курдук буолбакка анаан теманы арыйыы диэни оҕуруохха наада. Онно ити ырыа наһаа көмөлөһөр, ырыа бэйэтэ темалаах, вот бэйэтэ тэтимнээх, ол онон ол оҕорорго. Ити курдук уонна буоллаҕына биирэ этиэхпин баҕарабын Били үгэс буолбуттардыы диэҥҥэ, үгэс буолбуттардыы ити билиҥҥи хомустар тустарынан этиэхпин баҕарабын сөп. Хомус оҕоһуута туох даҕаны билэргэ курдук наһаа үрдүк таһымҥа тиийдэ. Араас күн талбыт хомуһун барытын оҥороллор, араас улахан тыастаах, араас вибрациялаах. Ону ити биһиэхэҕэ бу үгэс тардыытыгар традиционнай дорҕоонноох хомус сөп түбэһэр дии саныыбын. Ол иһин онно эмиэ болҕомтоҕутун уруоххутун наада. Холобура, туох Сыыйа тардабыт диэн киирэннэр туох да наһаа уһун тыыннаах, уонна намыһах баҕайы тональностаах уонна наһаа бөдөҥ вибрациялаах хомуһунан хайдах даҕаны бу холобура бу ырыаны киһи ырыа аны киһи тыла иһиллэр гына кыайан оонньообот, мелодията эмиэ выразительнай буолбат. Онон тугар место туттуохха наада. Холобура, аныгылыы тардыга баһаалыста, ону арааһынай хартыыналары оҥорорго, киэргэтэргэ, рисунок оҥорорго, арааһынай теманы арыйарга, арааһынай билиҥҥи тэтимнээх дьэ ити бурҕатан оонньуур. Онно киллэриэххэ сөп буолуо. Оттон туох куонкурустарга мин төрүт тардыы төрүт диэн тардыы диэн буоллаҕына хомус хомуспутун көрүнүөхпүтүн наада дии саныыбын. Олох сөпкө эттин. Олох сөпкө эттин. Ону ити мин холобура ити дьэ сыйалар да диэн таханнар тардаллар дии. Мин тугу көрүөхпүн баарым холобура алаас нуһараҥын көрүөхпүн баарабын, хатыҥ иһипсиирин, түптэ буруотун, ыһыах хартыыната ыраахтан хайдара кэлэр үөһэттэн туора кутул. Вот ити дарыллатан таттахтарына били урут хоппуос саҕана трактор от тиийэн иэрэ харахпар көстөн кэлэрэ. Вот оннук. Туох сирбэппин буотун оттон кыдьык этэргэ диэри сайдыахтаах буоллаҕа дии. Олох хаамыытын быһыытынан баран иһиэхтээх. Ол гынан баран бэйэбит уруккубутун эмиэ дьаһайдьахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ барыта онно олоҕурар буоллаҕа дии. Онтубут били силиспит мутукпут суох буолан хааллаҕына, оннооҕор композитордар ити Гран Григориан иҥин дии дьээ буораас диэннэр наһаа үчүгэй симфониялары оҥороллор дии. Сөп. Аны ити сыыйа тардыы диэн эмиэ ити кэпсэтии буолан ааста дии. Чэ сыыйа тардыы туһунан кэпсэппиппит букатын өр буолла дии. Кыратык кыра-кыратык ким эрэ тыл быктарар, иннэ тыл быктарар, манна тыл быктарар диэбит курдук. Ону ити иһин билигин хайдах эрэ туоҕун олоҕун булан эрэр дии саныыбын. Ити бүлүүлүү тардыы диэн саамай сөпкө. Ити бүлүүлүү тардыы эбэтэр классическай тардыы да классическай сыыйа тардыы диэн буолуон сөп сөп. Оттон сыыйа тардыы диэн дьиҥинэн туох умеренная игра, протяжная игра диэн буоллаҕа диэбэт да. Ону то аныгыга даҕаны, былыргыга даҕаны барытыгар холобура ырыаны биһиги эмиэ сыыйан тардабыт, бытаан ырыаны сыыйан сыыйан тардабыт диэхпитин сөп. Отон Түргэнэ буоллаҕына ити саамай сөпкө этэр Эркин Павлович Дэгирэҥ тардыы диэн ааттаныан сөп. Итиннэ буоллаҕына ходьо ити бэйбэрэбит киирэр. Бэйбэрэ туһунан эмиэ аҕыйах тылы этэр буоллахха, туох Бу биһиги диэки Таатталар диэки дэгэрэҥ ырыа түргэн тэтимнээҕэ сайдыбыт быһыылаах диэн үүммүт. Холобура, Бүлүүгэ Бүлүүлэр диэннэрэ намылхай, туох дьэрэтии иҥин баһыйбыт буоллаҕына биһиэхэҕэ ити туга түргэн тэтимнээҕэ сайдыбытын быһыытынан бу Лука Турнин сөбүлээн тардарыа быһыылаах дии саныыбын. Холобура, ыһыт тыа диэни ити Захарова диэн норуот ырыаһыта Сунтаар дии истибитим ыллыырын бурдук ыллыырга тиэ тиэ сырдык күммүт тиэ тиэ күммүт тыкпыт диэн сыыйан ыллыыр Ото биһи буоллаҕына һытта һытта сырдык күммүт һытта дьэ дэгэринэтэн дэгэринэтэн ыллыбыт дии. Ол иһин буоллаҕына итини ити ити тугун биэрээри тиэмпэтин биэрээри ити дьэ ким турнир наһаа сөпкө киллэрбит эбит дии саныыбын сөп. Аны буоллаҕына ити оҕону хас сааттан киллэрии диэн туох вопрос эмиэ дьүүллэһиллибитэ. Ити саамай сөпкө этэллэр, мин Иван Егоровы кытта сөбүлэһэбин. Тоҕо диэтэххэ, Мин ити оҕолорго кытта үлэлии дьиэ буоламмын билэбин. Эмиэ кырдьык төрөппүттэр баҕаларынан, күһэйиилэринэн даҕаны сорох-сороҕор детсад сааһыттан оҕо тардыбыт буоллаҕына, кини бу начальнай кылааска кэлэн эмиэ дача тардар уонна буоллаҕына били кини бу саҥарар аппарата аанньа сайда илик буолан улахан ситиһиини ситиһиигэ тиийбэт таһыма иһин биир ол хайдах ол первый класска тардыбытын курдук холобура төрдүс класска диэри тарда сылдьан сөп. Ол иһин буоллаҕына кинилэр салҕан хайдах интэриэстэрэ сүтэн иһэн хаалааччы. Онон ити уонча саастарыттан мин аныахпар саамай сөп. Оннук буолуохтаах. Вот ити курдук уонна буоллаҕына ити эмиэ туох туох бити Антонина Константиновна наһаа үчүгэй тэрээһини туохтаата тэрийэн ыытта дии бу Олимпиада оҕолорго. Ити тэрээһин Мин аныахпар араата дьэ традиционнай уонна үйэлээх буолара буолуо. Ону мин аныахпар хайыахха эбит дии санаатым, били хомус декадата буолар дии. Онно дьэ эмиэ толкуй бөҕө буолабыт, мунуу-тэнии бөҕө буолабыт. Дьэ тугу ыытабыт да тугу ыытабыт. Манна били бары күргүөмүнэн тэрээһиҥҥэ кыттар идэлээхпит, күргүөмүнэн хомус тардар идэлээхпит. Онон эмиэ күргүөмүнэн бу хомус декадатыгар оҕолорго бу олимпиаданы рекомендациялыахха наада эбит. Ити үчүгэйдик бэчээттэниэ, методиката барыта баар буоллаҕа дии. Вот уонна буоллаҕына мин Антонина Константиновнаттан көрдөһүөхпүн баҕарабын. Кини ити бу ити мин ыһырдата сатаабыт темабын дьэ үйэтин тухары итиннэ үллэһэн кэллэ. Онон кини санаалардаах буолуохтаах уонна атын даҕаны бу докладтарга эмиэ санаалардаах буолуохтаах. Ону ити бириэмэ биэрэн кини саҥатын-иҥэтин истиэхпин баҕарабын бүтэһигэр. Холобура, төгүрүк остуол игин диэн баар буолааччы дии маннык тэрээһин буоллаҕына. Бу Антонина Николаевна 2004 сыллаахха хаһыакка бурдук диэн ыстатыйа Төрөөбүт түөлбэм төрүт дьонун хоһоонноох тойуктаах хомуһун санааммын диэн бу ыстатыйа бэчээттэппитин илдьэ сылдьабын, саһаран хаалыар диэри аахтым бу уонна наадыйдахпына эмиэ дөрүн-дөрүн буола-буола ылан көрөбүн. Дьэ манна бу араанай сытыы көрдөөх тыллаах хоһооннор, ырыалар иһин бөҕөтө бааллар. Сөп ыйытыыгыт уонча мүнүүтэ хаалла. Ыйытыылааххыт дуо? Үчүгэй баҕайы кэпсээҥҥин иһиттибит, үлэн уопутун туһунан кэпсээтин уонна айымньыларын туһунан кэпсээбитин үчүгэй баҕайы интэриэһинэй баҕайы. Холобура мин улаханнык айымньы үлэлээбэт киһи иһиттэхпинэ үчүгэй баҕайы. Биһиэхэ ити улаханнык айымньыга үлэлиэбэппит ээ, потому что биһиэнэ программабыт олох атын. Эптинигинэн олох атын программаны үлэлии сылдьабыт буолла. Эһи буолла олох дьиҥнээх творческий өттүн үлэлиир дьон буоллааххыт. Биһиги самодеятельностарбыт. Аа, самодеятельность буолан, ол иһин инньэ гына биһиэнэ буолла үөрэтии өттө буолар буолан, инньэ гынан хайысхабыт син биир уратылаах. Эйиэнин наһаа үчүгдүк урут да истэр билигин да үчүгдүк истим, наһаа үчүгдүк кэпсээтин, астынным аҕай, молодец. Уонна да детсад оҕолорун сөпкө этэҕин, детсад оҕолору олох кыра эрдэхтэринэ ырыаҕа тойукка үөрэтиэххэ эрэ наада. Оннук, оннук. Саҥарарга, иҥэрэргэ, оһуокайдыырга. Холобура, Аҥардас ырыалары да үөрэтэргэ элбэххэ бириэмэ бар эрэ. Оһуокайы кими бириэмэ барар? Дьон улахан кылааска таҕыстаҕына, баһаалыста, хомуһу туттардын душа бэлэм буоллар буоҕун. Оннук. Ити туох холобура оҕолорго оонньоторго угадай мелодия диэн оҥоруохха сөп. Холобура нууччалыы да ырыаны киһи тыаһатар хомуска, халык да ырыаны тыаһатар «В родилась елочка» диэн наһаа үчүгэйдик иһиллэр. Уонна былаана мин ити первый класс класстары үөрэтэ сылдьыбыттаахпын. Онно тиистэрэ түһэн хаалбыт дьоннор кэлэллэр, ону хайдах тугу да атыны оҕотторбоппун ол иһин оонньоппоппун буола хомуска ол иһин буоллаҕына остуоруйалыыр этим һэ ол остуоруйаны дьэ хомуһунан доҕуһуоллаан дьэ араас тыаһы-ууһу айылҕа тыаһын арааһын дьэ ол Машенька тыаҕа барбыт дьэ тыаҕа барбытыгар тыал түспүт ардах түспүт эҥин дии дьэ ити курдук аны бартын тыаһатан һэ аны Анан уруһуйдатабын. Ол уруһуйдатан бараммын дьэ ол били маннык картинкаларынан кэпсээн курдук оҕорбут буолаллар дии уруһуйдуулар. Оннук уруһуйдууллар. Һээп туох диэн этэй? Туох онтон ол уруһуйдарын көрөн олороннор кэнники улаатан бараннар тиистэрэ үүннэҕинэ Ханна тугу тыаһаппыппытынан дьэ ол остуоруйаны кэпсии-кэпсиилэр тыаһаталлар холобура. Оннук буолуохтаах. Туох игровой приемунан үөрэтиэххэ наада буолла. Күлэ-үөрэ оонньуу таарыйа. Оннук. Оҕо Ырыатын тойугун, кэпсээнин. Оччону оҕо түргэнник ылынар. Уонна оҕо тииһэ олох кэнники улаатар да. Иккис, үһүс кылааска биирдэ сүрдүк үүнэр. Оннук. Уонна уонна биир илгэ тэпсэҥнии туран хаалан хаалаллар наар биир оҕус тоҕус буолар. Онон ити үһүс төрдүс кылаастан саамай дьикти оптимальнай. Үчүгэйдик сайдыбыт оҕо киэнэ уже иккис, үһүс кылааска үчүгэйдик бүтэрэригэр уже тииһэ плотно таххар. Онон кэм уонна тииһэ оҕону ыллаты үөрэтиэххэ наада буолла. Ритм, ырыа, тойук, оһуокай буолунай чабырҕаҕын ааҕыыта. Онно. Дорхооннору хаҥарыы. Оҕо ырыаны билбэт билигин олох. Олох билбэт. Сахалыы ырыалары вообще билбэттэр. Наар баран хааллылар. Фольклорга сылдьыбыт оҕолор тугу эрэ билэллэр, боростуой Урут өссө иһин билэллэр этэ бастаан, мин бастаан манна оскуола үлэлиирбэр. Онтон кэнники билигин вообще билбэттэр. Улахан да дьоннор орто көлүөнэлэр билбэттэр билигин. Автобуска киирэн кэпсэтээри гыннахха бары нууччалыы эппиэттииллэрэ. Ол сэнэн сахалыы ырыаны билэргэ аҕыйаан эрэр. Ол хаҥараллара да аҕыйаата. Нууччалыы хардараллара. Бу миин эмээххини көрөн тураннар. Мин сахалыы ииттэхпинэ нууччалыы хардараллар. Ону нууччалыы хаҥараллар. Онтон наһаа сөҕөбүн. Улахамсыйаллара чиччэ да эбэтэр үөрэҕимсийлэллэр оччо эбитэ. Киһиттэн саха эмээххин сахалыы хаҥарда да хаҥарар бу биир-икки тылы баар суох дии. Ити наһаа интэриэһинэй баҕайы буолан эрэллэр. Наар нууччалыы бардар. Кыра оҕолор вообще туохтаабаккын. Ону хайдах да гынар кыаҕын суох. Улахан киһи наар ийэтэ аҕата нууччалыы хаҥара турдаҕына оҕото олох нуучча буолар. Просто элбэхтик ыллыахха наада. Просто оччоҕуна эрэ туоратаххар. Сахалыы эрэ тоҕо эмэ музыкабыт төрдө ол ыттаҕа дии. Оннук сөпкө этэҕин. Ол хас кыра дэхтэринэ, акаары дэхтэринэ төргүллэтэ халыхын. Оһуокайдатыахха наада уонна тойуктатыахха наада. Элбэхтик ыллатыахха наада. Дэгэрин ыры буолунай дии. Оһуокай хаамыытын иин олох хатаабаттар улаатан бараннар начальный кылааска. Оһуокай хаамыытыгар биримэ бөҕөнү ыытааччыбыт биһиги. Ону хатаабаттар холобура. Ити мин кэпсээбит туохтарым вариацияларым айымньыларым ити туохха баар буолуохтаахтар. Хомус кырдала диэҥҥэ били конкурс буолбута дии, онно кыттыбыппытын интернеккэ таһаарбыттар этэ. Хомус кырдала диэтэххинэ тахсара буолуо. Онно быйыл ити ити Амгаяна Дегериҥ диэн ыралаах дии, онно Артур ыллааччы дии. Онно онуоха майгыннатан просто то үкчү буолбатах ол матыыптарынан дэгериҥ оҥорбуппут. Дэгэрэҥ диэн ырыаны оҥорбуппут. Тема элбэх ырыа элбэх, төһө элбэх ырыа баар даҕаны, тойук баар даҕаны. Отон кыра уонна орто саастаахтарга а так импровиза улахан киһи импровизациялар буоллаҕа дии. Уонна арбатаҕына ити сыатырдыга эмиэ этэрдээх эбиппин сөп. Биһиги оҕолортон ити ол классическай туох сыйытардааччылар курдук кыайан ирдээбэт буоллахпыт дии сөп. Для этого ити ким Иван Ильич эппитин курдук туох түөһэн тардыыга, философскай хабааннаахтык тардыыга жизнь надо прожить. Вот. Уонна буоллаҕына Төрдүттэн кинилэр дорҕоонноро биһигиттэн букатын атын тоҕо диэтэххэ кинилэр ээ били сахалыы ыллыы быык кэрдэхтэриттэн сахалыы ыллыыр иннэхтэрэ дии. Биһиги буоллаҕына нууччалыы ыллыыбыт сөп айахпыт иһинэн ыллыыбыт дии. Кинилэр буоллаҕына бу туох бэлэстэрин аппаратын барытын туттаннар ыллыы үөрэхтээхтэр сахалыы ыллыы үөрэхтээхтэр. Ол иһин кинилэр дорҕоонноро эмиэ атын билиҥҥилэртэн. Оннук. Атыннык иһиллэр. Аныгылыы уонна маннахпар сыа тардыы диэн уопсайынан аныгылыы, былыргылыы диэн эмиэ арахсыан сөп буолуо. Былыргылыы диэҥҥэ ол били бүлүүлүү тардыы киириэн сөп буолуо. Тоҕо аны бүлүүлүү да бүлүүлүү диигитий? Атын улуустарга как будто хомус суоҕун курдук. Атын улуустарга эмиэ хомус баар этэ. Тааттан Чурапчы Отон ити Нэмэҥиэн былыр хомустаах этилэрэ. Бары били хомустаах отон ону этилэр. Ону ол уонна ону ол түҥ записка хаалбатах буоллаҕа дии. Таатта өттүттэн холобура турнин эрэгиэнэ бар, ол дэгэрэҥ тардыы буоллаҕа дии. Отон бүлүүлэр гиэнэ кырдьык оһобайдаах тардыы, хос дорҕоонноох. Хос дорҕоону хатаҕаппыт ээ биһиги. Ити Монголия ким Антонина Константиновна хатыыр. Уонна ити Монголия эмээхсинэ оонньообута дии истибиккит батта. Ааһа. Манна кэккэлэһэ Ити кини эмиэ бу дьэбэлэһинэн. Ити техникалара букатын атын ити былыргылы былыргылыы ити классическай тардар дьоннор геннэрэ биһигиттэн будын атын биһиги ол кинилэр курдук билигин буолар да кыахпыт суох буоллаҕа дии биһим биирэ аныгылыы тардар. Биһи онно билигин хомуспут атын. Хомуспут Хомуспут атын тыаһа буо олох буо атын. буо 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 хомуспут эмиэ Эптиҥҥинэн атын хайдах да гынаҥҥинэн олох былыргылыы сыыйан тахха тардаргар эрэйдэнэҕин. Былыргы хомус олох атын ээ. Саамай сөпкө этэҕит. Атын. Аныгы хомус тональнаһа дорҕооно наһаа намыһах инньэ гынан киһи куолаһын куруһуната кыайбат, ол иһин ыллаппат. Онон хомустарбыт наһаа намыһах дорҕоонноох оҥоһуллалларын туххары Биһиги хахалыы туотан уонна ыллатан тардыыбыт суох буолуоҕа, тахсыбат кыайан ити. Мин Онно холобур тахсыбат бэйэм уопуппунан гыннахпына үрдүк уонна орто тональностаах хомуска киһи ыллатан туотан тардар. Намыһаҕын кыаммат буолан хаалар, мин намыһах дорҕоонноох хомуһу хомуска тартахпына аҕылыыбын, һылайабын, Уонна оттон сорох ханнык эрэ куолайыҥ туоҕа кыайбат. Онуттан былыр дьоннор куолас куруһуната диэн ааттыыллар эбит. Туоҕа эмэ пружината диэн буолара дуу, или туга буолара дуу. Онон анаан охсор буолаллар эбит. Былыр өссө үчүгэй хомусчукка уустар. Ол ити литератураҕа да баар уонна оттон биһиэхэ иһиллэринэн онон ити 1990 сыллар хаҥаларыгар Уйбаан Дьөгүөрэбистээх туох диэн эппиттэрэ мунньахтарга эҥин намыһах дорҕоонноох хомус уопсайынан туга киэҥ диэн диапазона киэҥ буолан кини туттуллара сүрдээх дьэ туох диэххэ функциональнаһа элбэх диэн эппиттэрэ буолла эһэ ону биһиги быһа быһа өйдөөн кэбистэхпит дии ол аата намыһах тыастаах дорҕоон үчүгэй эбит дии дорҕоонноох хомус диэн онон хоҕотох хоҕус куоластаах эптэ Били элбэх тембральная краската суох хомус ол ыллатарга туотарга ордук. Оннук, оннук сөпкө этэҕин. Он арый симик соҕус буолар кинилэр Оннук оннук. киэнэ. Урукку хомустар буоллаана бүтэҥи хохотох хоҕустар хоонноохтор. Билиҥҥиҥ Оннук оннук буоллаана аха. туох да дьэ таттыҥ даҕаны симфония курдук барылыы түһэр. Инньэ гынан о быыһыгар эн ол ыллыы сатыыр куолаһыҥ матыыбыҥ иһиллибэт да курдук буолан хаалар уопсайынан. Сүтэн Оннук хаалар, камерын сүтэн хаалар. Сөпкө этэҕин. Конечно, тыас өттүнэн таһаарарга, эстрадаҕа туттарга то үчүгэй бөҕө Оо, бу. дьонно үчүгэй. концертнай хомустар дии. Аа, Да, эстрадага билигин үөт. концертнай. Дьонно баҕас барар билиҥҥи хомус. Иэнэ камернай был. Оннук. Ыллатан туотан тардыаҥын олох камернай ити любовнай лирикабыт биһиэн оттон барбах бэйэҕэр анаан буол курдук буолар буоллаҕа дии кыараҕаска. Чааспыт туолла оҕолор. Бааллар дуо салайааччыларбыт? Кэлбитэ Зина Николаевна кэлбитэ. Баарбыт баарбыт билигин 5 мүнүүтэ перерыв уонна ровно киирэбит. 5 мүнүүтэ. Зина Николаевна бааргын дии. Чэ, ким? Лидия Михайловна махтал. Чэ, билигин бу ыарыы хаайан туохха эрэ көрсүһэр буолан хааллыбыт чэ зумҥа эрэ хайды хайдыбыт эмээхситтэр буоллубут. Махтал, Лидия Михайловна, олох наһаа үчүгэй сиһилии дууһаттан олох үөрэх буолла. Наһаа Утары үчүгэй. көрсө олорон кэпсэппит киһи бэт да буолуо этэ. Бэт буолуо этэ буолла. М. Хаһан аһылларбыт арыйаллара буолла, баҕалара ханнаҕына. Оо, олох аһыллыахпыт ыраах оҕолор. Ону иһи аһанааман даҕаны. Чэ, наһаа санааны түһэримэ Никитична. Сотору Оннук ээ. санаабыты Мин түһэртэппит диэн интернеккэ ити кырдьаҕастар улахан дьоннор этэллэрин адьака истэбин, ааҕабын. Олох Вот 25 хаажылыы сатаан баран сөп буолаллар ини аһаллар ини хаһан эрэ. Ээ, Оннук, оннук. 25 олоробут ичэ. Оннооҕор саха ойууна этэн турар. Саха ойууна диэн баар сөптөөх хаамай ынырыктаахай дьоннор буолла саха ойууттара. Олор этэн тураллар. Ону урут даже Кыым хаһыакка кытта таһаарбыттара. Бэчээттээн таһаарыы диэн ынырык батты былыр гыны билигин кэпсээбиттэрин бу биһи курдук чэ биһи миинээр үс аһастаах дьоннор суруйан таһаарбыттар этин диэн таххыбыта. Мин ону ыксааммын бараммын ыйыта сылдьыбытым Кыым хаһыат редакторыттан. Бэ бу маннык ыстатыйа таххыбыта. Ол онтуйбут кырдьык оруннаах дуу, суох дуу диэн. Онтуом оказывается кырдьык оруннаах эбит. Ыарыыбыт тиийэн кэллэ. Дьэ уонна бу олоробут. Аны бу билигин аны сэриибит саҕаланна. Бу 11 чыгыларта. Бу сэрии халканан барар оҕолор. Манан бүтэн хаалбат. Ой, Аны ой, ой. Гулова, Гулова тиитинэн бу ыарыыбыт өссө улахана өссө көбөн кэлиэхтээх. Ковидпыт Эн ыарыыта. эппэтэҕиҥ буоллун. Никитична, олох сүрэхпитин тохтотоору гыннын дии, тохтоо. Оҕолор, оҕолор. Интернеккэ инньэ диэн суруллар, интернеккэ диэн кэпсииллэр. Үөрэхтээхтэр туох да диэтиннэр, биһи сахалыы өйбүтүнэн олоробут, бүгүҥҥү көммүтүнэн. Сэрии Оҕолор сэрии ыйытыым эрэ буолар мин буоллаҕына экономикан, политикан алдьаннаҕына биһи даҕаны соммут уһуна кылгыыр. Ыйытыылаахпын оҕолор һэ. Ити хомус тыаһа зумунан наһаа куһаҕаннык иһиллэрин иһин ити видео уһултарбытым ордук булбат да иһиллэр дии хомуһа. Наһаа Ордук ордук үчүгэйдик үчүгэй иһилиннэ бааттар видеоҕа. Наһаа үчүгэйдик иһилиннэ. Баҕарбыккын дии. Лучше итинник Таппыккын гыныахха э. наада. Аа, Таппыккын аха. эбит диэн наада. Сөп. Чэ, инньэнэ бардыбыт. Сөпкө Давай, гыммыккын. үчүгэй баар. Тэһиҥҥэн аха. Билигин биһи ким истиэхтээхпит? Зинаида Николаевнаны. Бэйэбит коллегабытын олоон ырыттык истиэхпит. Оннук. Оннук туох үлэлээх, анаалаах, оноолоох киһилэн олорорун. Оннук. Хаспыт 18 эбиппит. Киириэхтэрэ, сүүрбэттэн тахсалар этэ билигин. Аа, сүүрбэттэн таххалар этэ. Туох дуу, ынньана бардылар буолуо. Аа, ньыгмыттара буолуо. Үчүгэй уруок буолла. Баргыттар туох диэн ыйытаары баргыт туо бэҕэһээ Уйбаан Дьүгүрэбис истиллибэтэ дии уол уруок ыыта сылдьан. Уйбаан Дьүгүрэбис туох диэтэ да түһү оско били оҕолорун үөрэтиитин түһүмэҕин иҥин диэтэ да. Ханнык оҕолору үөрэтэр иттин диэтэҕин? Ото кини, оо, ото уопсайынан оҕону хааһынан көрөн үөрэтээһин диэн этэ Бириэмэбит буолла. Аа, эппитэ, эппитэ. Тылы биэрэбин Зинаида Николаевна Конечникова ким билбэт буоллаҕына Хатастааҕы оҕо айымньытын дьиэтигэр үлэлиир. Кини онно домбраҕа уонна хомуска оҕолору дьарыктыыр. Зинаида Николаевна, баһаалыста. Махтал. Так, үтүө күнүнэн хомуһу сэргээччилэр, курс кыттыылаахтара, истээччилэр, лиэксийэм аата «Хомус тардыытын ньымаларын музыка тэтимигэр дьүөрэлээһин». Мин Оконешникова Зинаида Николаевна 1976 сыллаахха Дьокуускайдааҕы музыкальнай училище норуот инструменнарыгар, онтон 1990 сыллааҕы культура уонна искусство коллеһын фольклорга салааларын, 2001 сыллаахха Саха государственнай университетын культуролог үөрэҕин бүтэрбитим. 1978 сылтан Хатастаах оҕо искусствотын оскуолатыгар народнай инструменнарын преподавателинэн баччааҥҥа дылы харыс тэһри халбарыйан көрбөккө 44 сылбын этэҥҥэ үлэлии сылдьабын. Учууталларым Римма Романовна Жиркова, Афанасий Семенович Федоров, Ксенофонт Дмитриевич Уткин миигин хомус кэрэ эйгэтигэр киллэрбиттэрэ махтанабын, хайа да түгэҥҥэ кинилэр суолларын тутуһабын. Бастатан туран, хомуһу оҕолорго тириэрдии, билиһиннэрии, хомус көрүҥүн ырытыы ити бары итинник үлэлиир буолуохтаахпыт. Билигин хомуспут аан дойдуну барытын тэлэһийэ көттө, оҕону хомуска тардарга кини ис туругун ыраастааһын, сайыннарыы, сахалыы сиэрдээх майгыга иитии буолар. Оҕо айар-тутар дьоҕурун таһаарыы, туруоруммут соругун ситиһэ сатыыра дьулуурун иҥэринии буолар. Биһиги хомуһу музыканы кытта ситимнээн үөрэтии, аныгылыы музыкаҕа, ритмичнэй охсууга, музыкальнай инструменнары кытары сыһыаран доҕуһуоллатыы хомус кыаҕын эбии кэҥэтэр, күүһүрдэр диибит. Музыкальнай оскуола үөрэнэр оҕо тутта-хапта сылдьыыта, үтүөҕэ, үрдүккэ, кэрэҕэ тардыһыыта күүһүрэн иһэр. Ол курдук ситиһии, иитии улахан суолталаах. Оҕо киэн эйгэҕэ тардыһыыта, тахсыыта эрдэттэн ылсан үлэлээн үөрэтии балайда бэлэмнээх буолууну көрдөрөр. Онно ити билигин слайда курдук бу оҕолору хомуһу кытта инструмены холбоон олорон фото быһыытынан көрдөрөбүн. Так, хомус эйгэтэ үүнэн эрэр оҕо сырдыгы, үтүөнү, кэрэни иҥэрэр. Саха хомуһа бары өттүнэн этигэнинэн, кэскиллээҕинэн, тыына уһунунан биллэр. Саха норуотун сахалыы иитии, үйэтитии кэмэ кэллэ. Ол курдук оҕолору сайыннарар, иитэр норуот педагогикатын көстүүтэ буолар. Хомус музыката оҕо улахан дьайыыта, культураны уонна үөрэҕи биир хайысханан көрүү суолтата. Ритмическэй музыканы истэр оҕо речевой сайдыыта, болҕомтото сайдар эбит. Психологтар оҕону уоскутууга хомуһу туһаналлар, хомуһунан эмтиэххэ сөп дииллэр. Хомуһу аргыс гына илдьэ, айылҕаҕа хомус нөҥүө киирии улахан суолтата. Айылҕа тыллыытын, көтөр-сүүрэр саҥатын дьүһүйэн көрдөрүү, хомуһу уусуран литература нөҥүө хоһоонунан, айымньынан киллэрии, саха омуга түмсүүлээх буолуутун көрдөрүү. Бу хомус күүстээх өйдөтүн көрдөрөр. Хомус уустарын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлээн, искусство быһыытынан сайдыы буолар. Онно киирэр араас сахалыы моһуоннаах оҥоһуктар, көстүүмнэр, кинилэр киэргэллэрэ, дизайна, сахалыы сиэри-туому тутуһуу культура биир көрүҥэ буолар. Уустары кытта ыкса сибээстэһэн үлэлии сатыыбын, быыстала суох дьарыктан хомус тыла тостон ыксаталааччы, онно хомус уустарын көмөтө эрэйиллэр, холобура хомуспут тыла тоһуннаҕына иккис тыынын биэрээччи хомус уустара буолаллар. Чугастык үлэлэһэр маастардарым хомус уустара Уус Алдантан төрүттээх Хотуоһап Роман Ильич, куората Мандаров Афанасий Егорович. Элбэх хомуска иккис тыын укпут абыраллаах маастардарым буолаллар. Иккиэн куоракка бааллар. Бастаан хомуска дорҕоон таһаарыытыгар Мандаров Афанасий Егорович хомуһунан оҕолорбун үөрэтэбин. Кини хомустара саҥа саҕалыыр оҕоҕо наһаа табыгастаахтар, дорҕоону уонна тыаһын таһаарарга, тыла сымнаҕаһынан, Куорпуһун размера оҕо илиитигэр сөпкө сытыыта, тиистэрин хомус сыҥааҕар уурарга табыгастаахтар. Онтон үөрэммиттэрэ икки сылыгар барыыта арыый уһун этигэн хомустарынан уларытан бырааттыы Тарабукиннар, Мальцев, Оһуков, Чөмчөөйөв, Хотуоһов Роман, Христофоров, Бурцев Герман хомустара барсаллар. Итиннэ хомус уустарын туохтарын көрдөттөөн эрэ баҕаласта хомустар Туох туох итини бу били туох кэнниттэн кэлбитий? Аһа уолу ити ити вот ити. Бу холобура мин оҕолорго хубуже хомустар маастарда хомустары ыларабын. Тоҕо диэтэхинэ атын төрөппүттэр ыла сатыыллар боростуой соҕус хомустары. Ону боростуой хомустар туох сувенирнай курдук буолаллар, ону төрөппүттэр биллэн турар хомугу туоҕунан били сыанатыгар улахан оруолу оонньуур. Ону өйдөтөн быһааран биэрдэххэ, бу уже холобура Мальцевтаах, Тарабукиннаах, Ольга, Чемчеев хомустарын ыланнар атылаһан биэрэллэр. Оччоҕуна оҕолорго биллэн турар быдан табыгастаах буолар. Хомуска тардарга үөрэнэр кэмнэригэр бэйэлэрин истэр буолбуттарын кэннэ саха норуот матыыптарын ритмигэр сөп түбэһиннэрэн тардарга үөрэтэбин. Холобура, саха матыыптарын үөрэтэрбэр тылларын сүһүөхтэринэн араарабын. Бу аллара түһүн эрэ кинини били толоргу оһуохай аһаа бу манна. Холобура, бу көстөн турар дьэ оһуохай сахалыы матыыптар бастакы көрүҥүнэн итиннэ тохтобуллаах охсуу диэн түөрт плюс три бу былаана ити көрөргө курдук холобура саха матыыптарын уонна арааһына хрестоматийнай ньымалары туох эрчиллии курдук киллэрэбин. Мин биир хайаан эһиги эмиэ оннук үлэлиир буолуохтааххыт. Холобура, биһиэхэ инструмеҥҥа игра упражнений диэн. Ол иһин буоллаҕына бу хомуска эмиэ оннук туһанаммын саха матыыптарын основной матыыптары барытын туохха эрчиллии быһыытынан киллэрэбин. Ону холобура ити оһуоха сахалыы матыып өйдөөн көрдөххө стрелка ити бастакы көрүҥэр стрелкалар тураллар дии. Холобура оһуо оһуо оһуокай Эһиэ, эһиэ, эһиэкэй, оһуокайдыыр оһуохай, эһиэкэйдиир эһиэкэй. Ити буоллаҕына нечетнай охсуу. Холобура, музыкаҕа биһиэхэ хайаан даҕаны четнай охсуу буолуохтаах. Ол эбэтэр квадрат охсуу диэн ааттыыбыт. Ону ити иккис көрүҥэр бу куруллан турар көрүҥэр бу аллараа өттүгэр буоллаҕына туох сүһүөҕүн эбэн биэрэбин оһуо оһуо оһуокаһай эһиэ эһиэ эһиэкэһэй оһуокайдыыр оһуокаһай эһиэкэйдиир эһиэкэһэй ити наар охсуунан барар ону итинник холобура оонньоттоххо оҕолор уже ыллыылларыгар туох хомуска тардалларыгар сүһүөхтээн оонньоотохторуна бастакы варианыгар холобура тохтуу тохтуу оонньууллар маннык оһуо-оһуо-оһуокай эһиэ-эһиэ-эһиэкэй оһуокайдыыр оһуокай эһиэкэйдиир эһиэкэй диэн оонньууллар дии. Онтон иккис варианыгар оонньоттохпуна уже тохтоппоттор. Уонна бэйэлэрин үчүгэйдик истэллэр. Бу оһуо-оһуо-оһуокай-эйэ-эйэ-эйэ оһуокайды оһуокай эһиэкэйдиир эһиэкэй ити уже четнай охсуу буолан таххар. Итинник бастакы хардыылары холобура эрчиллии курдук химби киллэрэбин, итинник же эмиэ бу кымыс ырыата толору кымыстаах эмиэ сүһүөхтээн үөрэтэбин. Оонньото тыһаттарабын оччоҕуна эмиэ чуотнай охсуу буолар. Бу тоһоҕолору кыһымыс, чоһорону көһөтөҕ, дойдугут туһугар доҕотторум иһиэҕиҥ. Ити тохтобула оһох бара турар дии. Оччоҕуна оҕолор бэйэлэрэ эмиэ үчүгэй истэллэр. Аны бастаан үөрэтии саҕана бастакы холоон хардыыга Биллэн турар, тыыныыга улахан оруолу үлэлэһэбин. Ньыма холобура ону туох биһиэхэ саха тылыгар аҕыс аһаҕас дорҕоон баар дии. Ону буоллаҕына уос уонна айах дорҕооно диэн араарабын. Холобура, айах дорҕоонугар аһаҕас дорҕооннорум аа бу хаҥаралларыгар даже бу аа. Ээ, ии, ыы диэн дорхоон аһаҕас дорхооннору киллэрэбин, онтон уоска уже уоһунан үмүөрүтэн уу, о, ө, ү уонна диптоннар киирэллэр. Ол оннук үөрэтэххэ оҕолор туохтарын хомустарын тыаһын вибрациятын сөпкө истэннэр уже оонньуур туох тыас таһаара кэмнэригэр бэйэлэрин чөйдү истэллэр. Аны туран буоллаҕына бастаан ол дорҕоону таһаарар ити тыыныыга сорох оҕолор били хомустарын хам тутан турар буолаллар. Ону этэҕин оҕолорго туох тоҕо бу хомускун хам тутан тураан билигин миигин уһунбаата тохпуна суллан түһүөн диибит. Ол иһин буоллаҕына уже бэйэлэрин истэннэр, холобура бастаан оҕолор туохтуубун истэрбэр ол дорҕооннорун таһаара кэмнэригэр бу кэтэхтэригэр вибрация ыллыллар. Бастакы туох таһаарар оҕолор ити бастакы таһаарыыга холобура упражнение курдук киирии курдук үлэлэстэх. Ону холобура бу кэтэҕинэн вибрациялыыр буоллаҕына, ол аата кини хомуһун бу туоҕун дорҕоонун иннигэр ыллыы турар. Ону дьэ бу кэтэҕинэн туохтаама бу кулгаах кэннинэн үөһэ бу оройугар вибрациятын таһааттарабын. Дьэ уонна быһаарабын холобура бу оройгор таҕыстаҕына дьэ бу сардаҥа тыган эмискэ баайа били үөһэттэн дьэ сардаҥа түстэҕинэ эн дорҕоонун улаатар, оччоҕуна ыллаана тыаһа хомуһун тыаһа улаата тыаһа быдан кэҥиир диэн. Ол кэмҥэ холобура итинник гыннахха оҕолор били туохтарын куолайдарын арыйаллар. Отто холобура бу кэтэҕинэн вибрациялыыр оҕо хам туран турар буолар, туоҕу хомустулун. Онтон бу үөһэнэн аҕалан бу маны оҕо наһаа түргэнник өйдүүр, маны вибрациятын көрдөрдөххө, ону үөһэнэн вибрациялыыр оҕо уже дорҕоон таһаарыыта быдан күүстээх буолар. Ону оҕо үчүгэйдик истэр, Ол иһин буоллаҕына үксүгэр ити эппитим курдук холобура оҕолор тыыннарын хаайан туттахтарына хомустарын тыаһа быдан кыра буолар. Онон холобура биһиги уже музыкаҕа ритмичнэй охсуунан үөрэтии ол аата точный пульс, пульс ритмэ диэнинэн таһаарабын. Онно Иван Егорович Алексеев хомус уйбаан таһаарбыт припрининэн үлэлиибин холобура бу методическай үлэтигэр туһанан ону биһигитин холобура бу методическай туохха кинигэ холобура музыканнарга биһиэхэ туох диэн баар длительности нот диэн аны биһи терминнэрбит барыта нууччалыы кыайан переводтаммат инньэ ити туохтары терминнэри оҕолорго үөрэтэрбэр мин быһааран этэбин туох диэн Деление ударов диэн. Длительности нот, деление ударов. Ону ити билигин хомуһу музыканы кытта дьүөрэлээһин диэн туоҕу слайды таһаарым эрэ. Бу ити бу бу турар холобура. Дьэ бу длительности нот диэмэ бу таблица холобура бу маннык суруйарга наһаа эмиэ ыарахан баҕайы. Ону длительности нот диэн ол деление Ударов, холобура, көҥкөлөйдүү туох хомус охсуу ньымаларыгар киллэрэбин. Холобура, четвертной диэн биһиэхэ биир ааҕыыга раз, два диэки. Онно көҥкөлөйдөтүүнү киллэрэбин. Ону биһигитин холобура ньымалары үөрэтэрбитигэр Рима Романовна үчүгэй баайда дорҕоонунан таһааттары үөрэппитэ. Инньэ гынан хас биирдии ньымаларбыт барыта туоҕунан, дорҕоонунан барар. Ону көҥкөлөйдөтүүгэ аҥ, оҥ, өҥ, эҥ диэн ың букванан таҥаттаран, куолайдарын манна хам туттаран, куолакал тыаһын курдук түөрт точканы оҥотторорго оҕолор ити четвертной нотаны үчүгэй баайдык таһаараллар бу аҥ, уҥ, өҥ, таҥ диэн. Уонна итинник же длительность нот деление нотабар хаастатыы диэни ньыманы эмиэ киллэрэбин. Онтуойан буоллаҕына ити үөһэ түөрдүгүнэн вибрация курдук маннык уһуруллуу буолуохтаата, ону оҥорооччу мөлдөөбөтөх быһыылаах. Үчүгэй баайда бирибириҥҥэ көстөр, ким киэниэр, Уйбаан киэниэр, Хомус Уйбаан киэниэр. Онтон бу манна буолла көстүбэт. Но иһин биир ити же длительность ноппун Холобура, эмиэ дорҕоонунан таһааттарабыт. Ону дорҕоонунан таһааттарарбар, холобура, Түөрт точка баар диибит сөп. Түөрт точка оннук үөрэппиттэрэ биһиги. Онон түөрт точка бастакы точка тиис кэннигэр лэлэлэлэл диэн онньотторобун, онтон тиис үрдүгэр диибин иккис точкабын лэлэлэлэл, онтон үһүс точка арыы таҥалайга бэйэтигэр лөлөлөлөл уонна төрдүс точканы олох иһирдьэ таҥалайга лөлөлөлөл диэн. Оҕолор ити тыл көмөтүнэн хапсатан оонньооһуну уже дорҕоонунан үчүгэйдик таһаараллар. Ити биирдии, ити холобура ньымалар импровизация оҥорорбутугар наһаа туһалаах. Аны өссө баар биһиэхэ половинные ноты диэн бу буола уһун биир ахсааҥҥа икки гына тутан турабыт. Раз, два, три, четыре диэн. Онно дьэ күөрэгэйдэтии ньыматын киллэрэбин уонна онно эмиэ дорҕоонунан ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой дии-дии туруоттарабын холобура. Аны баар биһиэхэ целая нота диэн эмиэ длительность отделение ударов онтуойбут буоллаҕына инструмеҥҥа наһаа үчүгэйдик иһиллэр. Биирдэ баттаан бараҥҥын холобура тыаһыы турар. Оттон хомуска оннук ылыллыбат хомуска тыыҥҥын ыллын быстан хаалар дии. Ол иһин бу аныгылыы туоҕу ньыманы киллэрэммин дьүрүһүтүү ньыманы олор туохтуур кэмнэрэ бу дьүрүһүтэ-дьүрүһүтэ ити уһун нуотаҕа тутан тураллар. Онтон өссө баар биһиэхэ эмиэ итинник деление ударов восьмые нотки тэтимнээх охсуу эбэтэр сүрүн охсуу диэн аттыбыт. Ити холобура дьэ саха норуот матыыптарыгар ити туох делениебыт барыта киирэр бу холобур Тоҕолору кыһымыста бу уже тэтимнээх охсуулар. Уонна биһиэхэ киирэр 16-ый длительный синод диэн бу буоллаҕына киэргэтии хомуска киэргэтии курдук киллэриэхпин сөп хардары таары охсон эбэтэр икки охсуу на раз сиэҥҥэ икки охсуу раз два три четыре ити көрдүбүт ити итинник ити буоллаҕына бу улубара музыканы кытта дьүөрэлээһин барыта эппитим курдук терминнэрби барыта нууччалыы иннэнэн оҕолорго үөрэттэххэ оҕолор холобура ити билигин көргөчээн диэни көрдөрүн эрэ баҕаласта тыл слайдынан Ити ити быһаарыыбар бу дьэ туоҕунан көрдөрөбүн. Холобура бу импровизация оҥорон иһэр. Ону бу Көлүкэчээн диэн норуот матыыбыгар холобура бу партия туохха анаан инструмеҥҥа анаан партия хоруйабын. Хомус холобура ыйыталлар хомус туох нуотаттан турар нуоталаах диэҥҥэ. Хомус нуотата суох. Хомуска только точный пульс ритма диэн. Ол иһин көрүнэр ити биир строчкаҕа ити биһиги буоллаҕына ритмические рисунки диибит или буоллаҕына длительности нот итинник суруллар. Нота буолбатах. Бу буоллаҕына точный пульс ритма оһоллон турар. Эбэтэр биһиги этиибинэн ритмический рисунок каждого мелодического произведения диэн. Ону холобура хомус партиятыгар оҕолорго инструмеҥҥа суруйарбар бу маннык примерно ити бэйэм көрүүбүнэн оҥотторбутум. Онтон былаана Наар охсуу диэн ити билиин эттим дьэ бу холобур Көлүкэчээн диэҥҥэ бу сыыпыралар тураллар. Ити сыыпыралар биһиэнэ эмиэ термин быһыытынан туох таактарынан туох удар охсуутун оруобуна киллэриэхтээхпит. Уонна ыллаана манна өссө баар ити пауза диэн остановка музыки тохтобул иккис сыыпыраҕа көрсөр диэн Ити сыыппараларынан тоҕо суруйабын инструмены кытта оонньоторго партия хомуһу кытта тэбис-тэҥҥэ барсыахтаах. Ол иһин холобура ити половинные ноты диэн мааран ити кэпсээбитим. Ол туоҕум нотам ити турар, ол кэнниттэн пауза ол аата тохтобул. Ол кэмҥэ оҕолор оонньооботтор. Онтон эмиэ оонньуур, онтон эмиэ тохтуур. Итиирдик туоҕунан терминнэринэн бара турабыт. Уонна биһиэхэ холобура маннык суруйууга өссө баар араас туох терминнэр знак повторения, хатылааһын, реприза диэн баар. Ону ити көрөргө үһүс сыыпыра кылгас гына оҥоруллан турар. Ону Хатыла били хуруйарга элбэҕи эппиллаа. Дьол иһин биһи бу музыкальнай бэйэбит киитэрэйдээн туохтуур уосанан итинник теоретически баар. Ону кылгас гына хуруйан баран итиирдик знак туруордахпытына, хатылааһын знак туруордахха оҕолор ровно итиччэ же доляны хатылаан оонньууллар. Оччону ыспаттар. Ан туран итиннэ бэһис бу сыыппараҕа баар дьүрүһүтүү диэн, итиннэ лига диэн буолуохтаах, дьиэни манна эмиэ көтүтүллэ хаалбыт, слитно оонньооһун диэн, ол былаана фразаны көрдөрөөһүн, биһиэхэ матыып уонна фраза диэн эмиэ билигин быһааран этэн боруобалаан көрүөм. Ону фраза диэн законченная мысль. Холобура, ити кэмҥэ бэһис сыыппараҕа инструменнар оонньуу олоро буоллахтарына, хомустар ити кэмҥэ дьүрүһүтэллэр. Холобура, өлүкэчэн ла-та-ла-ла-лам, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-лам диэн ити кэмҥэ ити фраза иһигэр ити ыллаабыт матыыбын иһигэр оҕолор тохтоппокко итиитик оонньуу туруохтаахтар. Дальше барыаххара. Аны билигин ити туох ити көлүкэчээн туоҕун иһитиннэриэххэ оҕолор хайдах оонньуулларын бастаан киириигэ вступление диэн таммахтыан иһитиннэриэхтэрэ. Аны истэн көрүөххэ табыллар да запиһи. Онно бу записка икки матыып барар. Махтал. Так, ити этиллибитин курдук, холобура, оҕолор оонньоон көрдөрдүлэр. Ити икки матыып. Аны үрүмэччи үөрэн курдук диэни көрүөх туоҕун импровизация курдук слайда баарын көрдөрүн эрэ баҕаста. Бу холобура үрүмэччи үөрүн курдук саха үҥкүүтэ пока тыһыппаппыт саха үҥкүүтүгэр холобура импровизация быһыытынан суруйан туруорабын мин холобура ону туох Бу бастакы варианнаах. Холобура, манна чэпчэкитик итиннэ холобура көлүкэчээҥҥэ нотаны оҥоруллуу буоллаҕына, манна уже туоҕунан суруйан туруорабын ырыа тылынан. Ырыа тылынан суруйдахха, холобура, бу чэпчэки биһиэхэ үлэбитигэр. Ону бу эмиэ сыыппараларынан арахсаллар. Холобура, бастакы сыыппара, бу бастакы сыыппара, онтон иккис сыыппара, үһүс сыыппара. Ити туохха үчүгэй баайытык дьиҥинэн көстөр. Ону холобура импровизация быһыытынан суруйдахха туоҕунан көстөн турар итиннэ туох быһыытынан. Бу туох ноталары бастаан буоллаҕына любой ырыаны ылабыт. Холобура любой ырыаны. Ол ылан бараммын холобура сүһүөхтэргэр араарабын ырыа тылын точный ритм буолар курдук, пульс ритмэ буолар курдук уонна бу холобура үтүө суруйабын ити үрүмэччи үөрүн куһурдук ары дьэҥкир халлаан куһурдук көнньөрүүлээх кымыс куһурдук көҥүл санаа кыымын куһурдук манна бу туохтар ритмическэй рисуноктар эмиэ наар охсуулар восьмойдар уонна шестнадцатай диэн бу куһурдук диэҥҥэ холобура иккилии удар киирэр ол иккилии удар бу киэргэл кэриэтэ киирэр аны холобура инструмены кытта сөпкө түбэһэрин наадатыгар оҕолору бу манна биһиэхэ туох диэн баар холобура Ырыа хаһан баар түөттүү туохтаах дии, строкалаах буолар основной. Ону иккилии строкатынан ылан үөрэттэхпит оҕолорго көрдөрөн оонньоттохпутуна матыып диэн буолар. Ол аата бу бастакы строката икки матыыптан турар диэн буолар. Холобура, ону бу Үүрүүнэччи үөрүн курдук, ары дьэҥкир халлаан курдук диэхэ дылы тыынылыман диэтэххэ, оҕолор итиниэхэ дылы тыынылбаттар. Ол кэнниттэн биһиги эмиэ терминнээхпит люфтпауза диэн, ол кэмҥэ холобура тыынылабыт. Ити былаана инструмены кытта оонньооҥҥо туоҕа сөпкө түбэһиэхтээх ритма. Онтон дьэ ол кэнниттэн дьэ бу холобура ырыатын итиитик до конца суруйан баран ити туохпар көстөр ээ дьиҥинэн бу тоҕо бу слайданы көрдөрөр саха үҥкүүтэ диэни көрдөрөн эрэ саха үҥкүүтэ диэн били слайданы онно сыбаата көстөн турар ээ ата көстөр да мин бэйэм эрэ манна компьютерыгар хайыы олоробун ата ону холобура Иккис варианыгар буола эмиэ ити же ырыатын, ити же матыыбын, ити же күпүлүөтү, холобура күпүлүөтүнэн арахсар дьэ. Ону бастакы күпүлүөт холобура наар охсуу киирэр, онно наар охсууга холобура дьэ ити били длительный синод үүрүүнэ киирэн курдук дии оонньооннорго оҕолор уже тыынынан оонньууллар. Манна кинилэр Ити биир сыыппара бүтүөр дылы тугу даҕаны киллэрбэттэр, киэркэттии уо аҥардас хомус тыаһын иһитэний. Онтон иккис күпүлүөтэ дьоллоох саха кыргыттара диэҥҥэ күөргэйдэтии киэргэл киллэттэрэбин, холобура ньыманы, оччоҕуна ол кэмҥэ холобура дьоллоох саха кыргыттара диэҥҥэ күөргэйдэтии киллэрдэххэ эмиэ матыыба үчүгэй баайытык киэргэйэн иһиллэр. Үһүс күпүлүөтүгэр буоллаҕына Илии арааһын киллэриэххэ сөп. Холобура, илии араастара икки точка, үс точка диэн баар. Ону киллэрэн биэрдэххэ, оҕолор эмиэ оруобуна матыып охсуутунан инструмены кытта тэбис-тэҥэ оонньууллар. Онно холобура оонньоотохторуна, оҕолор бу Аҕа слайдатыгар итиннэ били первый вариант, второй вариант диэн билинэн баар этэ ону. Ону туохта оҕолорго холобура ити этэллэр дьи аха бу турар холобура ити быһаарыыта баар тохтобула суох тыынан оонньооһун бу иккис вариаҥҥа ити көстөр холобура икки сыыппара күөрэгэйдэтии үһүс сыыппара илии арааһа аны ити бастаан этэрим курдук ааманнай ырыа тылын үөрэтэбит ырыа тылын сүһүөххэ араарабыт, ол кэнниттэн матыыбын ыллатабын. Дьэ, матыыбын ыллатан бу хас биирдии долятын охсон бараммыт биирдэ хомостотобун. Оччоҕуна хомуһу кытта инструмент тэбис тэҥҥэ барсар. Хомуһу кытта инструмент тэҥҥэ барсар буоллаҕына, хайалара даҕаны иннигэр-кэннигэр түспэт. Ол иһин буоллаҕына, холобура, биһиги дьон били ыйытааччылар эһиги музыкальнайдар хайдах туох программа суруйаргытыгар ыарахаппаккыт иһин да диэн. Ону импровизация быһыытынан ити күөрэгэй арааһынай ньымалары киллэрэн биэрдэххэ, матыыпка киллэрэн биэрдэххэ, туох улахан ыарахатааһын көстүбэт дьиҥинэн. Любой матыыбы, любой мелодияны ыллын даҕаны, нот итиитик бу чэпчэки туоҕунан бу туох стрелканан оҥоруу бу бэйэбит үлэбитин чэпчэтии диэн, а так нотанан ити көлүкэчээн курдук суруйдахха үлэтэ элбэх. Ону оҕолорго быһааран этэн биэрдэххэ, оҕолор наһаа үчүгэйдик истэллэр. Холобура, бу туох саха үҥкүүтэ бу туохха фонограммаҕа оҥоһуллубут туох импровизация, онно оҕолор эмиэ үчүгэй баайдык истэннэр инструмены кытта тэҥҥэ оонньууллар. Онтон холобура уже ити кэнниттэн барда биһиэхэ холобура саха матыыптара диэн слабы кэнниттэн кэлэр слайды ыытын эрэ. Аха, бу саха матыыптара бу нота хуруллан турар. Көрдөххүтүнэ нота хуруллубут дии диэххит дии. Ити этэрим курдук хомуска нота суох, хомуска точно пульс ритма. Бу буоллаҕына инструмеҥҥа хуруллубут попури, саха матыыптара, оһуохай, тыа, дайа, Даайа уонна ким диэн ырыа Аламай бу саха норуот матыыптарын холбоон бу инструмеҥҥа холобур оҥоруллубут туоха таҥсырга домраҕа ону былаана биһиги бу ритмыгар сөп түбэһиннэриммин ити туоҕу хомуска оонньотобун диэти бу манна бааллар диэти наар охсуулар иин көстөллөр ол быыһыгар ити туох четвертной ноталар тураллар, восьмой ноталар. Ону оҕолор уже билэллэр. Ол иһин буоллаҕына ыллылар даҕаны патритм бу матыыбынан оонньоон киирэн бараллар. Ону оннук оонньуурга холобура туох киэргэтиилэр эмиэ киирэллэр. Особенно инструмены кытта хомуһу холбоотоххо биллэн турар туох буолар дии туох Тэҥҥэ синхронно оонньуохтаах инструмены кытта хомус. Ол иһин буоллаҕына оҕолор холобура аҥардас музыкальнайга сылдьар оҕолор ити термини бу теоретическай өттүн сольфеджио диэн уруогу барытын бараллар. Инньэ бу терминнэри барытын билэллэр. Онон үлэлииргэ бүөтүнэ музыкальнай школа үөрэнэр оҕо быдан табыгастаах. Хомуһу буоллаҕына ити туохтааммыт кылаас быһыытынан үөрэтэн холобура кылаас диэн туох уруотулаай диye инструмент музыкальнай инструмент курдук киллэрэр этиммин хомуһу билиэн буоллаҕына хомуспут предмет буолла ону хомуһу инструмент курдук киллэрэргэ холобура биһи любой музыкальный инструмеммыт аккомпанеменнаах ол аата доҕуһуоллатабыт ол доҕуһуоллатарбар холобура Манна хомуска эмиэ доҕуотуоҕу, фортепианоны, байааны кытта доҕуһуоллатан оонньотооччубун. Уонна ити дьэ ол доҕуһуолбутугар киирсэ биһиэхэ оркестрбыт, ансамблбыт. Инньэ бу туох саха матыыптарын оонньооһунун билигин эмиэ оҕолор синхронно оонньоон көрдөрүүлэрин эмиэ запись быһыытынан көрдөрөн аһарыахха эрэ баҕаласта холбоон эрэ. Сыанаҕа туран оонньууллар, онтуойдара ону доҕуһуола фортепиано. Ити бу аламаайы оонньоотулар, оҕолор аны ити доҕуһуоллатааһынын инструмены кытта үчүгэйдик истэллэр. Холобура, өссө биһи оҕолору хомус, хомуһу ити эппитим курдук музыканы кытта холбоон оркестрга инструментальнай ансамблларга доҕуһуоллатан ритмичнэй охсуунан ырыа матыыбын темпатын сөп түбэһиннэрин доҕуһуоллатабыт диибин дии. Уонна саха композитордарын музыкатыгар программа оҥоробут, оркестрга уонна ансамблга Ол иһин буллаана бу холобура оркестрга оонньооһуҥҥа оҕолор эмиэ партия быһыытынан маарын ити хомуһу музыканы кытта дьүөрэлэһэн курдук партиянан суруйан оҕолорго суруйан биэрдэххэ оҕолор олох ыспаттар били этэрим курдук хомуска үөрэнэр оҕолор аҥардас хомуска эрэ сылдьыбаттар биһиэ музыкальнай школа мин оҕолорум холобура араас инструменнары барытын баһылыыллар ол курдук байааҥҥа даҕаны фортепианоҕа домраҕа балалайкаҕа оонньуохтарын сөп ону холобура ити дьүөгэбинээн коллегабынаан Семенова Анна Титовна биһи Сандал диэн ансаамбыллаахпыт оскуолабытыгар түөртүнчэ оҕо оонньуур онно хомуһу холбообуппут инньэнэн оҕолор наһаа сөбүлүүллэр оркестр диэн туоҕу предмети оҕолорго туох быдан интириэстээх төһөтүн да иһин оҕолор төһөнөн оонньоон дьарыктанан бараллар даҕаны оччонон оҕолор туохтара кэҥиир. Итиннинээҕи 16 нүөмэритэ оркестрга олорорбут. Аһа, бу 16 бу холобура бу оркестр уонна Үрүөчээн ансаамбыл холобура оркестрга оҕолор оонньуу хомустууллар уонна ити Үрүөчээн диэн домралаах хомуһу холбообуппут. Оттон хомуһум туоҕа ансаамбылын аата Ситим диэн. Биллэн туран, Ситим диэн музыканы кытта ситимнээһин, оҕо оҕоттон ситимнэһэн үөрэнии, инструмены араас инструменнары, матыыптары кытта ситимнээн итинник ситим диэн аат ылыммыппыт. Онтон билигин буоллаҕына хомуска ити оркестр киэнин иһитиннэрэн аһарыам, онно оркестрга аҥата сахалыы эрэ матыып буолбатах. Оркестрга монгольскай произведениеҕа хомуһу кытта холбооммут араас куонкурстарга кытта сылдьыбыппыт. Ону ити үһүс видеоны көрдөрүөххэ эрэ, онно холобура оҕолор хомуһу эмиэ үчүгэй баайытык инструменнары кытта холбоон оонньуу туралларын көрүөх. Монгол. Махтал. Уонна была ити уже саха ырыата тойуга хомуһу кытта ыкса сибээстээх этэ. Бүтүн курдук саха композитордарын музыкатыгар программа оҥоробут, оркестрга, ансамбльга анаан саха киһитэ имэҥнээх иэйиитин, ис эйгэтин, туругун ырыанан-тойугунан этэр тиэрдэр кыахтаах. Онон саха хомуһа саха норуотун олоҕун-дьаһалын, сиэрин-туомун, культуратын кытта быстыспат аналлаах. Дьэ уонна бу ити слайд быһыытынан биллэн турар араас эмиэ хас туох коллективтаах киһи барыта эмиэ элбэх конкурстарга оҕолор кэлиилэрэ барыылара буолунай. Ол курдук ити үгэстэргэ холобур ыалдьыттары көрсүү бу Венгрияттан кэлээдьибит туох ыалдьыттар, кэлээдьиттэр көлүөнэттэн көлүөнэҕэ туох саастаах бэйэбит дэриэбинэбит иһигэр нэһилиэкпитигэр эмиэ итинник араас көрүүлэр буолаллар. Уонна биллэн турар ити кэлиигэ барыыга барытыгар төрөппүттэрбит улахан өҥөлөөхтөр, кинилэр туох этиилэри били көмөлөһүүлэринэн оҕолор көстүүмнэрин, кэлиини-барыыны уонна бу конкурстарга эн кытыннахпытына ити бриллиантовые нотки диэн фирма нөҥүө оҕолору элбэхтэ поощрительнай туохтарга дьарыктабыт араас туох архаа дойдуларга онно барытыгар туох чэпчэки оҕус путевканан оҕолорбутун туппутунан биллэн турар көстүүмнээх, инструменнээх аҥардас мээнэ күүлэйдиир барааһын буолбатах конкурстарынан, фестивалларынан оҕолору илдьэн эмиэ четырех стенах оҕо олох хайдыбат, итинник кэлэр барар буоллаҕына оҕо хайдар. Уонна бу 19 сыллаахха кимнээҕи барааннайдар хомус музейдарын кытта Эркин Павлович, Евдокия Павловна биһигин эмиэ ити конкурспут түмүктэринэн эмиэ наһаа үчүгэйдик кыйыга Тааттаҕа бараммыт туох лааҕырга сынньанан кэлбиппит, онон наһаа махтанабыт. Онно улахан биир нэдиэлэлээх туох лааҕыр буолбута. Ол лааҕырга оҕолор туох мастер-класс курдук ким Эркин Павлович улахан эмиэ мастер-класс ыытан оҕолорго уруок-уруок курдук барбыта. Ким Евдокия Павловна буоллаҕына слайдаах улахан баайа эмиэ туох методическай үлэ ыыталаабыта инньэ туох улахан баайы эмиэ туох кыйы ити биһи аатырбыта музейдарын иин баран көрөн кэлбиппит полицейнайдар сыппыт ээ ханна сылдьыбыт сирдэрин араас манчаары туоҕар алааһыгар иин туох да көрөргө наһаа үчүгэй этэ, айылҕата ровно бириэмэтэ этэ. Инньэ оҕолорбутун итиирдик илдьэммит холобура поощрительнай иһин биэрдэхтэринэ манна эмиэ элбэх профилакторийдарга оҕолорбутун сынньатабыт, эмиэ барыта ити туох кыайыы туох түмүктэринэн, конкурстар түмүктэринэн. Уонна биллэн турар оттон үлэлиир киһи бу холобура маннык үлэлээһин музыканы кытта холбооһун наһаа ыарахан биир өттүнэн, биир өттүнэн буоллаҕына чэпчэки. Ону ыйытааччылар хомускут хомус тональностаах дуо диэн. Холобура хомус тональность иһин диэҥҥэ арахсыбат, хомус тон быһыытынан диэммин мин биһиги үөрэтэбит диэн үөрэтэбин мин холобура тоҕо диэтэххинэ тональный сиэн ити биһиэхэ произведениеларбытыгар эрэ баар ону ким Христофоров туоҕунна тираннай хомуһунан үлэлии сылдьыбытым бастакы кэмнэргэ ону туох үлэлиирбэр били туоҕунан маннык биирдии суруллубут хомуһун нуотатынан оонньотуом дии саныыр этим, ону оннук олох табыллыбат тоҕо диэтэххэ доля такта, доля дыхания туохха оонньооһуҥҥа произведениелары оонньооһуҥҥа олох сөп түбэспэт этэ. Ол иһин ол хомустары ылааны мин туохха туһанар этим. Любой произведениеларбы холобур биһиэхэ тональностька уһуруллаллар. Ол тональноһынан холобура ре мажорга буоллаҕына ре ноталаах хомуһуонньа төрөбүн, до мажор тональностька до ноталааҕы, холобура ми мажор итиитик биирдии. хомус туоҕун туона сөп түбэһэр гына тональность сөп түбэһэр гына произведениелары оонньотор этим. Онтон ол хомуспут биллэн турар кэнники тостон хаалбыттара, ону тостубутун кэннэ хаччыга суох диэн кэнники ылыллыбата. Онтон мин ыламмын били саҥардаммын иккис тылын абырахтатаммын ол хомустарым баарынан бааллар, только туохтара туоннара олох атыттар. О ититик үлэлээһиҥҥэ холобура хомус ити этэрим курдук туонунан арахсар, тональность иһин дэммэт. Онтон нота диэн суох, ити эппиттэн нота диэн буолбатах, эппитим курдук ритмич точный пульс ритма, ол аата ритмический рисунок. Аны туран буоллаҕына хомуһу итиитик туохха инструмеҥҥа холбуур буоллахпытына биһиги любой туоҕа мелодияны сахалыы мелодияны ыламмыт суруйан туоха нотаҕа буолбакка ритмическэй рисунаҕа таһаардахпытына любой произведениены үчүгэй баайытык программа оҥорон таһаарыахпытын сөп. Онно ити музыкальныйга үөрэнэр оҕолор наһаа үчүгэйдик истэллэр, хомуһу туохтуу били тэҥҥэ инструменын кытта тэбис тэҥҥэ бара сатыыллар. Онтон холобура Үлэлээн баран истэххэ, биллэн турар, туох эмиэ арааһынай педагогическай репертуардары, туох эмиэ оркестрга анааммыт, холобура, бу туохтары сборниктары таһаартаабыппыт, ону бу иһигэр манна үчүгэй эмиэ хомус киириитэ бу оркестр партиялара бааллар, онно хомус иһин киириитэ бу маннык туохтарбыт олох уже оркестранан барыта тарҕанан бүппүттэрэ итиниэхэ биир эрэ кинигэ сылдьар уонна бу слайдга бу көстөн тураллар аҕайах туохтар ону туох түргэнник бүтэр. А так буоллаҕына эппитим курдук хомуһу туохха оҕолору дорҕоон таһаарыытынан үлэлээтэххэ оҕолор үчүгэйдик истэллэр даҕаны ити аһаҕас дорҕооннору дьэ били түүҥҥү пионер оонньотооһуҥҥа ити дьиҥинэн бастакытыгар көрсөннүллүө кыһын кыратык туохтуу сатаатым дьону итинник дорҕоонунан таһаара үөрэннэхтэринэ оҕолор хомуһу баһыйа туталлар. Уонна биллэн турар ити үөрэтэ сылдьар кэммэр оҕолору ансаамбылтан арыый да туох талааннаах диэби курдук дуу эбэтэр арыый да иннин диэки барыах кыахтаах оҕолор солирующай инструмент быһыытынан киллэрэммин эмиэ оонньотобун. Ол оннук гынан оҕолор холобура бэйэлэрэ эмиэ үчүгэй баайы программа оҥорон таһаараммыт оонньотобун. Ону Итиннэ билигин биир запиһи истиэхпит, ол кыыс буоллаҕына саха норуот эрэ матыыба, дьиҥинэн онно туохтааны атын туохтар киирбэттэр, ону музыканы кытта эмиэ холбоон оонньуурун истэн ылыаххайын эрэ. Бу уже бүтэрбит оҕом биһиги холобура фонограмманы кытта эмиэ хомуһу итиити холбооччуппут. Инньэнэн наһаа элбэх туоҕунан үлэлиир буолан туох Хомус наһаа изнашивайсыҥ инструмент буоллаа дии. Инньээнэн наһаа уларытабыт хомуспутун. Инньээнэн хомустар уустарбыт үллээн эмиэ элбэҕи эрийэр. Истиэххэйин эрэ. Махтал. Дьэ уонна итинэн бүттүм. Ким туох холобура ити оҕолор инструмеҥҥа оонньуур буоланнар музыканы үчүгэйдик истэллэр. Үчүгэй өйдөннө дуу? Музыкальнай үөрэхтээх дьон өйдөөтөхтөрө дии. Үчүгэй баҕайы аныгылыы. Биһиги билиэмэбит ааһан эрэр быһыылаах самодеятельностар. Из уст в уста былыргы былыргылыы үһү биэн ол. Зинаида Николаевна уонна ити эмиэ итинник грамоталаах учууталлар элбэхтэр буола билиҥҥи билиҥҥи үйэҕэ. Курс специально курс тэрийэбиккит эдэр туохтарга хомусчут хомус салайааччыларыгар наһаа наада эбит. Наһаа тупсаҕайдык иһиллэр ити оҕолор оонньууллара туох даҕаны грамотнай бөҕө, үчүгэй бөҕө. Конечно, ити биир чаастаах үлэ буолбатах, итиннэ өр баайы үлэ бөҕө буолла дии. Оннук бөҕө Онотон улахан уопуттаах киһи буоллаҕыҥ дии, үлэлэспит киһи уопуккун дьэ мантан дьэ тарҕатыаххын наада эбит диэн аата. Салайааччы Оннук үлэтин тархатыан наада этэ методикатын. Уонна ити оҕолорго кэпсиирэ буолар үчүгэй буолуо этэ эдэрдэргэ. Хайдах үлэлиирин технологиятын. Ааһа. Потому что барыта биир буолуо буолла кэм атыттар эмиэ ылан иһиэтилэр буолла уоппуккутта. Эн үлэҕин уоппуккутутта. Уопутун тарханыан наада. Биһиги туруохпут да, оһуохайдыыр оһуохай дии-диибит. Махтала кытта. Билигин була биһи хомуспут предмет быһыытынан үөрэтэ сылдьабыт, кылаас тиэмэтин сабан кэбиспиттэрэ. Инньэ хомус олох туоҕа оруола олох мөлтөөтө. Билигин предмет быһыытынан нэдиэлэ сүүрбэлиир мүнүүтэ үөрэтэбит. Урут холобура кылаас быһыытынан 4 чаас уонна өссө биир своднай диэн баар этэ. Билигин буллаҕына нэдиэлэ биирдэ 120 мүнүүтэ диэн наһаа кыра. Миэнэ хомус олох туоҕа оруолуйдаах. Ити ФГТ диэн хаҥа Авторитет үрдээн турар. Ээ, уох. Музыкальный оскуолаларга барыларыгар сокращайдаабыттара доҕор. Биһиэннэрин барыта сокращайдаабыттара. Да. Ото тоҕо Мин нэдиэлэ биирдэ үөрэтэбин оҕолорбун. Хомуска биирдэ үөрэтэбин. Биир уроктаах. Ото холобура нууччалар лашкарилара инструмент быһыытынан киирэр дьиҥинэн. Ама биһиэнэ туох инструмент быһыытынан хайдах киирбэт буолуоҕай, ону ити биир предмети киһи итини кыайбат, ол иһин бу туох музейнайдар общество, хомус обществолара эн бары өйөөн ыннахха эмиэ. Поддержка буолуо тыллааччы. Чааһын аһаа быһаллара, дьаххай быһаллар Кыргыттар, чааспыты бэйэм тоҕо тоҕо быстылар аҕай. быстылар да туох диэн быһааралларый ону? Предмет быһыытынан киллэрбиттэрэ фольклор кылааһыгар. Инньэ холобура фольклор кылааһа бэйэлэрэ атын туохтара наһаа элбэх, онно ол туох предмет ити туохтар иэн колледжтар иэн бары Миэхэ вообще хомус уруога диэн суох. Биир чаас фольклор уруоктаахпын. Ол онно барыта симэбин. Ырыабын, тойукпун, олоҥхобун, оһуокайбын, эрэ событиялар буолаары тураллар дии. Миэхэ кыылла биэр. Ити проблеманы биһи в курсе сылдьабыт. Оннооҕор зам предправительства Владимир Местников эмиэ в курсе сылдьар. Онно кини устный сорудааҕынан биһиги быйыл ити боппуруоһу быһаарарга диэн сыал туруоран сылдьабыт. Ол иһин ааспыка эппитим дии, бу март ыйыгар уон ахсыһыгар төгүрүк остуол буолуохтаах. Как раз таки ити проблемаҕа аналлаах төгүрүк остуол буолуоҕа. Онно заранее эһигини барыгытын ыҥырабын. Онно холобур маннык маннык проблема диэн баар диэн именно учууталлар эһиги педагогтар сообщение быһыытынан выступайдыаххытын наада ити төгүрүк остуолга. Сыала-соруга буоллаҕына биһиги ити төгүрүк остуол түмүгүнэн рабочай команда тэриниэхтээхпит диэн. Ол рабочай команда буоллаҕына именно биир единый программаны оҥорорго үлэлиэҕэ. Ол программаны биһиги быйылгы сылга атаннаҕына ситэриэхпитин баҕарабыт. Ол кэнниттэн уже Министерство образования через ол программаны олоххо киллэрэргэ диэн да предпрофессиональная программа образования диэн быһыытынан бастатан туран бастакы сыалбыт именно как раз таки дышииларга диэн Онтон ити опыты ыламмыт уже общеобразовательный оскуолага тарҕатарга диэн сыаллаах-соруктаах сылдьабыт. Уонна онон эрэ түмүктээбэккэ мантан күһүн октябрь ыйга научно-практическая конференция буолуохтаах. Эмиэ ити уже проблемаҕа аналлаах буолуоҕа. Ол иһин эрдэттэн билин, истиҥ уонна бэлэмнэниҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Холобур, Зинаида Николаевна уонна атын да ДШИ да педагогтара оскуолаҕа да үлэлиир кружоктары биэрэр учууталлар эмиэ сообщениены бэлэмниэххит этэ диэн. Аныгыс неделяттан информационный суругу мин тарҕатыам. Ити биһиги курспут группатынан тахсымаҥ, онно мин барытын биллэрэ туруоҕум. Уонна аныгыс неделяттан ити сертификаттар вопростарынан эмиэ үлэлэһиэх. Миэхэ баар. Зинаида Николаевна, оччоҕуна эниэхэ кылаас диэн суох. Хас саастаах оҕо кэлэр оччоҕуна эниэхэ хаамай кыра оҕоҥ сааһа? Хаһыс кылаас оҕото? Хаамай кыра оҕом сэттэлээх буолар. Онтон кыра Первый класс дии? Оскуолаҕа. Кыргытынан сэттэ саастаах диэн буолааччы Динар. Он ити требованиянан даҕаны уонна вообще арыый да тиистэрин уже кытааппыт оҕолор кыралары ылбаппын. Онтон улахан оҕолор төһө хааһынан бүтэллэр энигиттэн? Тохсус, онус, уон биирис кылаастар. Бааллар. Холобура, кылаас эрдэҕинэ биэстии сыл үөрэнэллэр этэ. Билигин предмет быһыытынан оттон эмиэ биэс сыл гынан баран быйыл бүтэһик оҕолор нэһиилэ инээнэн предмет быһыытынан олох Оччоҕуна сааһыҥ наһаа элбэх эбит дии сэттэ аастаахтан уон сэттэ аҕыс сааһыгар дылы. Все возраст эбит. Уустук соҕус эти хомус чэбиһиэнэ кырдьык нуотата суох эҥин буолан көҥүл дьүһүйүүгэ эҥин эрэ туттуллар дии инструмеммыт курдук. Онон буоллаҕына холобур дар мин туох диэн музыкальнай дьоннортон бэйэм личный интереспин курдук айымньы характердаах буоллаҕына айымньы буолар бу тыас уус даҕаны музыка. Оччоҕуна мин иэйиибин доҕоттор иэйиибин Иэйиибин туохха көрдөрөбүнүй? Олох көҥүл эрэ тардыыга буолар буоллабат да? Импровизация. Профессиональный Көҥүл импровизация. буолар. Ноталаах, араастаах. Көҥүл импровизация Онно мин санаабар атын да инструменнарга уже бэлэм айымньыны толорор буоллахтара дии музыканнар пианистар буолуннар, скрипачтар буолуннар, холобур Бетховен, Бах айымньыларын толороллор буоллахтара дии. Онон баран хас биирдии толорооччу иһин бир атын атыннык биэрэр. Холобур, конечно, манна рамката кыра буолар, но чем диэтэххэ Туох диэн? Уопсай атмосфера. Динамика звука дорҕоон улаатыыта эҥинэ биһиэхэ хомус хака хомуһугар аһара баар дии доҕоттор дьэһээп. Биһиги ити өттүнэн арааһа тугу эрэ эмиэ толкуйдаан ду хайдах ду. Айымньылар кэнники оҕолор геннэ үрдээх динамичнайдар дии. Биһиги курдук барбахтыы бырхатаахтаабаттар биһиэттэн билигин сааһыраҥ аалбыт дьоннор быар хэниэтэ да быһыннан туох баайтык аһара күүстээхтик хатаан оонньообот курдук буолаҕын хааскынан иҥин Дии, Ким Михайловна инньэ гынан ити толкуй наһаа элбэх бу туохха. Зинаида Николаевнаттан оҕолоро олох улахан грамотнай оҕолор мин наар көрөбүн ити кинилэри ото наар да буолбатар улахан түһүлгэлэргэ эҥин таҕыстахтарына ону ити биир киһи сыһыана эҥин көстөр буолан хаалыан ону толкуйа диэн бу Зинаида Николаевна курдук таһымнаахтык любой кэлбит специалист ханнык баҕарар музыкальнай школаҕаны бу идэтийэн үлэлиэ дуо диэн боппуруос турар ээ. Ол иһин баллаана мин көрдөхпүнэ Зинаида Николаевна уопсайынан ото биһи туох кистэлэй бары да хааһырыы баар олоххо куона буоллаа дии. Били үлэттэн хамнастан уурайыах эҥин иннинэ бу Зинаида Николаевнаны хомус головной института эһиги хайдары гынан туох эрэ тугунаҥҥыт олох үөрэхтэриттэрэҥҥитэҥин бу кини тус бэйэтин интириэһинэн дьиҥинэн сылдьар киһи талаан талаанынан таххар балай улахан нуучалыы эттэххэ озабоченнаһынан хэптөну оннук дьоннору поддержка наада уонна оттон киниэхэ бэйэтэрэн аллаҕа авторскай олох туохтар наадалар площадкалар наадалар Диэн мин этэбин, ону итинник өйөбүл улаханнык наада. Аҥардас бэйэҥ үлэҥ иһинэн арамкалаах хамнас ылар иһинэн сылдьар киһи бохсуллар. Мин олох билэбин итини бэйэм. Онон тэрилтэ иһинэн эрэ буолбакка, үлэлиир тэрилтэтин таһынан эйэн тахсыан наада буолуоҕа дии саныыбын мин этэ. Вот да кыргыттар. Оннук. Атын үөрэхтээх дьоннор эмиэ Зоя Никитичналаах эҥин эмиэ кыттыһан. Итиннэ кинилэргэ туора да, Эркин Павлович толкуйдаан эрэ биһиги итини хайда эрэ гынан кинилэр түһүлгэлэрин бу маннык дьоннор түһүлгэлэрин эҥин тэрийбит киһи баар ини. Ити мин маастар-кылаас диэн тыл олохчо тоҕоро олох ылыммаппын, сөбүлээбэппин. Фестиваль диэн тыл эмиэ өрүү чой буолла курдук. Туох эрэ дьикти соҕус ааттаан игиннээн тэрээһиннэри эн наадалара буолуо. Ото биһиги сааһырдахпыт эҥин дьону биһиги биһиги курдук дьоннор үлэлээн кэбиспит үлэбит умнуллубата буоллар, уолбут ииспит туһабыт туһабыт ыччакка оҕоҥун хаалара буоллар оттон куһаҕаны үчүгэй куһаҕаны үчүгэйи ду ааппыт ааттанара то куһаҕан буолуой доҕоттор онон биһиги бу били уурайыахпыт тэгин иннинэ дьигинэн кыратык атаахтата түһэргитээн үчүгэй буолуо этэ буоллаат Оннук дии Оннук оннук. Онон түһүлгэлэр наадалар, ону толкуйдаан, үлэ былааныгар киллэрэн, биһиги барахсаттар, оттон били мин маамам, мин ийэм 97 сааһыгар өлбүтэ, хойукка диэри мин дьүөгэлэрим эйин кэлэллэр, биһи бары творческай соҕуспут дьону биһигини истэн олорон, муҥнанан, түүннэри олорон маан биирдэ ньилбэҥин охсунан баран эппитэ, хаары дьахталлар диэхтиир буоллаҕа. Онон бу биһиги хаарын дьахталлар эҥини дьэ Уурайыахпыт иннинэ оҕолор эдэрдэр поддержкалааҥ эрэ. Бу бэйэккэрдигэр кэпсэттэххэ да бары да биир интэриэстээх олорор буоллах. Бүгүн наһаа үчүгэй доҕоттор бу маннык түмсэр уопсайынан хайа да өттүбүтүгэр үчүгэй бу үлэлии сылдьар да дьоҥҥо уоннаттан бу өр сылларга үлэлээбит дьоннор үлэлэрэ кинилэр санаалара-оноолоро уоннаттан итиспит итиһиилэрэ даҕаны көстүөхтээх буоллаҕа дии оннук курдук. Эркин Павлович толкуйдуур итини кини сүрдээх толкуйдааҥын оҕобу биһиги оттон кыратыттан уже билигин эмиэ кини идэтийдэҕэ дии уон эҥин сыл үлэлээбит киһи инньэ гынан толкуйа кэлэн иһиэ буоллаҕа дии. Маннык куурустар үрдээх наадалар. Онон итинник бүгүҥҥү бүгүҥҥү туһунан. Манан биһиги курстарбытын түмүктүөххэйин. Зинаида Николаевна ыксыыр этэ быһыылаах дии. Аны ким кимиэхэ да эбии ыйытыы суох буоллаҕына Зинаида Николаевна махтанан тураммыт эйигин босхоллубут, ыытабыт, махталы кытта. Уоннааҕыларыттан этиигит вопроску дын суох буоллаҕына эмиэ түмүктүүргүн көҥүллэн. Отон кыратык этиммэппит таҕайах тылы Этен этен. Пожалуйста. Биэхэ өссө хас мүнүүтэ, уонча мүнүүтэ хаалла, тоҕо диэтэр бу зуммут бэйэбит киэнэ буолбатах. Лидия Михайловна. Миэнэ аҕыйах тыл туох семинар тэрээһинигэр ити хомус тыаһа иһиллэр гына туора албаһа булан ити холобура биһиэнэ ити видео оҥорбуппут иһин курдук оҥорбут киһи оччоҕуна көдьүүстээх буолуо этэ дии саныыбын уонна бу семинар ыытыллар бириэмэтэ үлэлии, үөрэнэ сылдьар дьоҥҥо табыгаһа суох. Холобура, бу Хаандыгатааҕы музыкальнай школа икки фольклориһа кыттыахтаахтар этэ. Ону ити икки ыйы быһа олорон бараннар хаҥа үөрэнэ таҕыстылар, инньэ гынаннар үлэлии сылдьар буоланнар кыайан кыттыбатылар. Ону ити бириэмэтин иҥин көрөн, былааннаан, сөбүлэһэн оҕуруохха наада буолуо дии саныыбын холобура үлэ кэнниттэн дуу, сынньалаҥ күнүгэр дуу диэн. Диэн. Онуттан ити Туох уонна ити мааҕын эппиттим курдук аныгыскылыга бу дышыыларга курс буолсу буотун наадалаах уонна буоллаҕына ити олимпиада олимпиаданы наһаа сөбүлээтим мин ити хомус мааҕын Эркин Павлович истибитиҥэр уһугар хомус тугар декадатыгар Бу маны күргүөмүнэн хомуска тардарбыт курдук оҕолорго эмиэ рекомендация биэрэн салайааччыларга бу маннык ыытыллар диэн хомус тугар декадатыгар ыыттахха наһаа табыгастаах буолуо эбит диэн аатын били наар тура-тура биир биир бииргэ тардыыны күргүөмнээх тардыыны ыыппакка хаҥардан дьэ ити курдук баҕана Туох диэригин умнан кээстим уже Э, хайда билиҥҥэттэн умнаҕын дуо? Олимпиада, Олимпиада өттүгэр ити этиим ити Антонина Константиновна идеятынан кини уже былырын этэ да Антонина Константиновна? Оруобуна пандемия иннинэ чуут-чаат. Пандемия иннинэ Сунтаар бэйэтин дойдутугар Сунтаар улууһугар ыыта сылдьыбыта. Ол опытыгар олоҕуруммут биһиги быйыл тугу кэҥэтэн бастаан бастаан бастакынан туох Бүлүү бөлөхтөргө ытаары гыммыппыт. Онтон дьэ онно өссө кэҥэтэн ити илин эҥэртэн Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун эбиэххэйин диэн быйыл ыыттыбыт ити күн биһэҕэ. Тэрээһинэ сүрдээҕин уустук, тоҕо диэтэр онлайн тугу баҕарар ыытарга тутуох техникаҕа үрдүк требованиялаах требованиялаах буолан тахсар. Биһиги хомойуох иһин техникабыт бэйэбитигэр даҕаны тем более улуустарга улаханнык эппиэттээбит ол да буоллар хайдах баарынан ыыттыбыт. Эрээри тэрээһиммит өттүнэн в принципе үрдүк таһымынан ааста диэн бэйэм тус бэйэм билэтиибин уонна обратная связь эмиэ үчүгэйдик ааста диэн этээччилэр бааллар. Хомус декадатыгар ыытыллар диэтэххэ, куруутун биһиэхэ хомус декадатыгар улахан баай нагрузкалаах буолабыт да. Туох баар республиканскай тэрээһиннэри биһи бу манна уонча киһи бэйэбит ыытабыт. Ол таһынан улуустарга эмиэ тахса сатыыбыт. Ханна хатарынан ол республиканскай ыытар буоллахпытына республиканскай таһымнаах олимпиаданы иһин централизованно бэйэбит онно ити улус улус Сунтаар улууһа быйыл улахан организатор выступайдаан биһиги ыттахпыт дии. Эркин Павлович, мин быһа түһүүм эрэ бырастыгын. Дар Олимпиаданы Олимпиада кэмигэр киллэттэр эрэ туруорса сатыахха хэптэ. Туохха туурунан бастакы туур улуустарга бээтиэр декабре Онтон үчүгэйдэри бэттэх аҕалыахпыппа улуустартан талыллыбыттары. Онон ити образование өттүгэр киллэри сатыахха наада. Эрдэ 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 ыытыахха сөп буолуо уонна оттон түмүгүн таһаарыахха сөп буолуо декада кэмигэр. Уонна ити туох туһунан курс форматын туһунан иһиттим аһа. Билэбин тоҕо диэтэр элбэх киһи атан баҕалаах киһи атан үөрэммэккэ сылдьар. Бу сырыыга даҕаны бу иннинэ буолбут курстарга даҕаны түгэннэр бааллар этэ. Уопсайынан форматы, конечно, мин санаабар онлайн эрэ буолбакка видео курстан курстарынан ытыахха наада быһыылаах диэн саныыбын. Тоҕо диэтэр именно ити техническэй өттүн да сатаан кыайбакка сылдьабыт. Бүгүҥҥү күн холобур көрдөрдө. Уонна видео онлайн совмещенный. Сорох сорох лекциялары видеонан көрөллөр, да бэйэлэрэ удобный кэмнэригэр онтон хайа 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 эрэ бириэмэтигэр маннык уопсай вебинар курдук буолуохтааҕын. Тоҕо диэтэр атын курстар онлайн курстары көрдөххө ханнык баҕарар туохтарга да хайысхаҕа оннук курдук форматтаах буолааччы бар. Үс бүтүнүү онлайн күнү быһа буолар курстар билигин почти суохтар. Ол иһин, скорее всего, хатаатахпытына, оннук формакка көһүөхпүт диэн саныыбын. Хаччы төлүүбүт, паш гынан баттыыбыт, киирэн көрөбүт. Оннук курдук. Чэ, Сөп, мин өссө этиилэр аҕыйах бааллар. тылы этиэхпин баҕарабын, Эркин Павлович. Ити бу курска хайдара эрэ уһун баайты буолбут курдук буолла, тоҕо диэтэххитинэ биэт иннигэр буолла, эбиэттэн киэһэ биэс аһыгар аһыта диэри буолла. Ону хата бу биһиги түбэһэммит биһиги дистанционно олоробут. Бу Уус Алданнар карантин буолан, ол иһин биһи толору иһиттибит. Онтон үөрэтэ сылдьан арыычча үөрэтэ сылдьыбыппыт эбитэ буолар кыайан үөрэммэт эбиппит. Эбиэккэ диэри бу дистанционно олороммут истэ-истэбит үөрэхпитин иҥин ити дьаһайабыт. Онтон эбиэттэн инники өттүгэр оҥорор буоллаха эбиэттэн киэһэ оҥоруохха сөп. Ону киһи холобура былааннанан киириэн сөп буоллаа дии. Ону ити өттүн эмиэ толкуйдуоххутун наада. Уонна туохха ыарырҕаттыгыт диэтэххэ, ити Олимпиаданы кытта тэҥинэн буолбута эмиэ эрэ туох эмиэ онно эмиэ ыктардыбыт. Элбэх Дегенен баайы мин ону этибит. утарсар этим, параллельно ыытарбытын. Онон баран руководство ону кин баһарбыта, ол иһин параллельно ыыттыбыт быйыл. Ол иһин Эрдэттэн буоллаҕына билэр сыллар этибит, элбэх баай халайааччы Олимпиадаҕа болҕомтону ууруоҕа, оҕону кытыннарыаҕа, ол иһин атахты сылдьыаҕа диэн Холобура, биһиги оскуолаттан сэттэ оҕо кытынна, ону буолла ол сэттэ оҕону дьаһайсы эмиэ үлэ. Онон буоллаҕына оттон ол да буоллар наһаа интэриэһинэй курска сылдьан биһиги астынныбыт салайааччылар. Уонна буоллаҕына элбэҕи биллибит практическай чаастара үчүгэй баайтык бардылар. Уонна элбэҕи туһаннахпыт дии. Онон маннык курстар очно даҕаны үөрэннэхпитинэ, бу пандемия бүттэҕинэ маннык тэрээһиннэр, курстар ыытылла туралларыгар баҕарабыт. Сөп, то сылга биирдэ иккитэ бу курдук курстары биһи ыыта сатыыбыт. Ону таһынан өссө биирдилээн семинардар буолааччылар. Ким эмит киэнэ, холобур былырын Николай Николаевич Бурцев семинара оннук ааспыта. То кини бэйэтэ физик, металловед буолан именно уустарга аналлаах курстары ыыппыта. Ол иһин ити группаттан куорутун даҕаны тахсымаҥ диэн ыҥырабын. Тоҕо диэтэр оннук курстар, семинардар биллэриилэрин оннук группаларга мин тарҕатааччыбын. Сөп. Бэртээхэй. Ото расписание өттүнэн өйдөөтүбүт. Ол иһин эттим дии, ити видео курс буолар форматыгар көстөҕүнэ, холобур, истээччи бэйэтин именно удобный кэмигэр истиэн сөп. Онтон вебинары, вебинар кылгас временнэх буолар буоллаҕа дии. Ол иһин барыбыгар удобный Хаһан временигэр баҕарар киирэн көрөр туруоруохха сөп буолуоҕа. Көрөбүт, истэбит. Өссө этиилэр, вопростар бааллар да? Сөпчө мин эмиэ аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Бу кырдьык хомус музейдара наһаа үлэлэһэ сатыыллар. Хаамай өттө күүс-көмө буолар дьоммут биһиэхэ кинилэр балыбы учууталларга. Уонна баҕа санаам диэн практическай чааһа арыычча уһун эбитэ буолла. Ити холобур уустарга итин наһаа элбэх бириэмэ барда дии. Ити көрдөрөн хос-хос курдук бу күһүҥҥүгэ эмиэ оннук этэ. Онон бу бүгүн эрэ бу практическайбыт хайдара эрэ татым курдук дии санаатым мин. Атыттар туох дииллэр эбитэ буолла, бу үлүгэр бу ытык дьоннорбут кэлэн киирэн олороннор бу Антонита Константиновна да буоллун, Лидия Михайловна да буоллун, үчүгэй баҕайы итинник уһун соҕустук атын эмиэ биһи билбэппитинэн элбэхтэрэ буола уһуйааччылар. Оннук кэлэн киирэн иһэллэрэ буолла наһаа үчүгэй буолуо эбит. Бу Зинаида Николаевнаҕа эмиэ улахан махтал, наһаа интэриэһинэй үчүгэй баҕайы, то кини олох профессионал оркестрга гинти оҕолоро тэбис-тэҥҥэ сылдьар буоланнар ити наһаа өр сылдьаллар. Холобур, биһиэхэ буоллаҕына олох атын ФГТ ити наһаа оҕуста, тоҕо этэргин хааччахтаах сэттэ саастарыттан биһи бэһис кылааска уже бүтэрэбит. Саҥардыы дьэ хомуһу тутан эрэн дьэ дорҕооннорун таһааран техникаларын ылан иһэн бүтэн хаалаллар. Ол иһин предпрофессиональнай диэҥҥэ даже кыайан кыттыспат да кыттыһыа да суох курдукпут. Аҕыс сэттэ сылга буола наһаа уһун холобур. Онуттан кинилэргэ буола ити оркестрга халкыы сылдьар буоланнар наһаа заинтересованнайдар, үчүгэй баҕайылар улахан оҕолордоох. Биһиэхэ ити кружок курдук буолан хаалла. Кыра баҕайы оҕолор быт-бытаххайдар бэһис кылааһынан тэппитим курдук бүтэн хаалаллар. Онон куһаҕан. Ото ону барытын билэ сылдьабыт, өйдүүбүт. Гынан баран оттон биһи позициябыт онно кытаанах, туруорса сатыыбыт, онноҕо правительство иннигэр туруорсабыт. Тоҕо диэтэр именно хомуспут биир саха культуратын биир чаҕылхай тэриллэ буоллаҕа дии, культуратын явлениета. Атын национальнай республикалары көрдөххө, куруутун мин холобур тываабары холобур курдук ылабын. Тываабар били горовой пенияларын хайдахтаах курдук үрдүктүк сыаналаан тута сылдьалларын. Кинилэргэ оскуолаларга даҕаны, ДШИ-га даҕаны туспа онноҕо туспа үөрэх тэрилтэтэ горовой пение үөрэтэр. Институт горового пения диэн. Биһиэхэ холобур билиҥҥи туругунан оттон оннук таһымҥа тиийэр ыраах, онон баранатын туруорсан-туруорсан хаһан эбит оннук оннук таһымҥа тиэрдиэхпит диэн эрэллээхпит. Ол иһин оттон кыра-кыра баанда буоллар үлэлии сылдьабыт. Ити туруорсаргытын истэн наһаа олох үөрэҕэ сылдьабыт, олоххо киириэ диэн эрэнэбит. Биһиэнэ билигин предмет по выбору буолан хаалла. Ол иһин холобур баҕардахтарына үөрэнэллэр, баҕарбатахтарына үөрэммэттэр диэн боппуруос эмиэ туруох курдук кутталлаах. Оннук. Обязательно бу хомуска үөрэниэхтээххит диэн буолбатах диэбит курдук буолан хаалла. Группала кылаас кылааһынан хомус кылааһа диэн баар эбит буоллаҕына үчүгэй баҕайы этэ. Хомуска эрэ конкретно үөрэнэллэр уонна сольфеджио, музыкальная грамотаҕа. Онно үчүгэй этэ, ону тихотан кэбистэхтэрэ дии. Оччоҕуна набордаабыт оҕолоргут выбирают диэн дии. Оннук. Атын предмети талабыт диэтэхтэринэ бараллар, оннук фортепиано диэн баар. Как предмет. По выбору диэн. Курстарга теоретическай часть диэн хайаан даҕаны баар буолар уонна ол эмиэ наадалаах. Это баар буолар, конечно. Онтон практическая. Курска атомун холобур бу сырыыга бэйэм да билэтэн көрдүм, теориябыт наһаа элбээтэ. Практика Курс буоллаҕа дии, хөп дии. Для практики, ребята, есть обучающие. Уустарбытын эмиэ холобура биһиги оҕолорбутугар биллэриэхтээх буоллахпыт дьэ хомус историята, ити музейдары, музей Оннук оннук. материалларын, онон наһан ити ити үчүгэй баҕайы буоллахата. Сөп, офсайынан мин истин эрэ понедельникка группаҕа туох ыытыаҕым Google форманан эмиэ опрос Бу курс түмүгүнэн тугу билэтээтигит, тугу сөбүлээтигит, тугу сөбүлээбэтэххит онно барытын баһаалыста хоруйдаарын, туох этии, пожелание баарын барытын онно эмиэ хоруйаарын. Тоҕо диэтэр инники үлэлиирбитигэр биһиги ону учуоттуурга, конечно, үлэҕэ чэпчэки буолуоҕа. Рефлексия хайан да баар буолуохтаах был. Рефлексия. Все, уонна ити этии суох буоллаҕына түмүктүөхпүн, тоҕо диэтэр бириэмэбит бүттэ. Билигин миэхэ эрийэн хайыахтара, тохтот диэн. Рефлексия махтал. Санаа тастаһыыта. Чэ, группаҕа суруйсуохпут, связка баар буолуохпут. Түшөй баайдык Курска кэлэн истибиттэр барыгытыгар махтал. Коллегаларга махтал. Ыыппыт дьоннорго. Чэ, давай, чөй баатик. Көрсө туруоххайын, көрсүөххэ диэри. Ыалдьымаҥ, пандемия аһыар диэри тулуйуҥ эҥин диэххэ. Чэ, кытаатын, чөй баатик. Ыытар оҕолорго махтал, эркиннээххэ. Так.